Ia o elo mātou tamai wa mātou au lia mai le rei tai au fau I lau alofa ma lau anga le lei lau whanau. Ua tuana I atu I le po ana po sa whianga ilo wa turu ma whainga malo longa a wasa sa ili ngā malosi I le toi wha wa wina leo mātou ngā luenga o tiuta ma whaiva lo filima o le neia so fau e wha popo I lo mātou ola. Whaafitai fo I na mawala wanoa e anga I antuai o malu tāpua I le whai unga o le vaiaso ai meise lau aso sa pa ia I le aso ana nafi. Whaafitai mo le malosi e le nganta I lea o le anga waa wa e tuwina iau au auna sa whapea lea o na lātou fola ina lau upu fola I le whai unga o le vaiaso. O lea ua malu tau e ai le mātou whainga malanga I le nei fo I vai so fau e whaapopo I soifua maola o le mātou o tunu. Whaafitai na maua lea wanoa e mātou te manolo ai mai ngā luenga o le nawa yaso o tuana iantu. A o le nei watoe ala usu ala whai lo wantino o I le tahi au fau. E le mawhai o na mātou la loa e se o mātou vi iantu ma o mātou whaafitai ala o fio. Awa ana le se noa la ua fio ma lau whaatasi mai a te I mātou. Se mea manu ua whanau I mātou lau whanau anga sala. O ani o mātou se mani o mātou a leo iau luma lo mātou tamai. Mātou te o le atu. Ina I e alofa mawha mangalo ia I mātou taito tasi. Awa e tofu I mātou ma le ingoa e tofu foi I mātou ma le anga sala iau luma lo mātou tamai. A mata mai lava I se au pito matua e o I le whana witi. E leo toi umisa teimi o na toi fo I atu leo le whanau I a onga o le nei fo I tausanga lo mātou tamai. A whaia iai nisi o alo ma whanau o le mātou o tunu o lo whenga iai mamai o le tino. Ia lo whala ua fio ma wha mano lo ia te I lantou. A whaia o mātou valavalai manisi o mātou tau ainga o na o whainga mano longa matu wanga o a onga le whanau. Ia sau se taimi sau se aso whanau lau ala I le toi tali mai o whainga malanga ia tunu o loo au mawai. O le nei aso, ma le nei vai aso ma mātou fuafuanga lo mātou tamai. E le mawhai o na whātou no wina pe a le tusai ma lau whirangat. O le mātou te tu ina tuai ma o mātou manaonga, I la ua fio lo mātou tamai o e ana mea uma. O e te pule I le langi ma le lalo langi. Ina ia e alofa ma taitai ia te I mātou. Fua I mai ni mawhauwhonga le lei. E mawhai ai e I mātou o ta māmata o mātua. O na taitai ia o mātou ainga. I se awala e pito I sili o na le lei. Ina ia mawhai ai o na mātou whaasanga e o mātou manta I lau a fio. Ma tui o mātou whata mo mātou whaapeane. O I mātou lava o ni tangata wa tumu I le angasala wa tumu I le sase. Ai ua mātou salamo moni o luma lo mātou tamai. O ani o mātou manaonga ua le mawhai o na tā ua I le nei vaenga o le tai au lo mātou tamai. Alofa la ua fio, o na o la ua fio lava e ati lau si la whanga I o mātou loto, ato ai mo mātou wanganga. Ia e alofa mawhantou nuina, pe atu sa ai malo whirangalo. Ali ai, o le a mātou ono sa I lava, se ia whautau nuina I se aso mua. Ia e lofa mawhamanuia I au auna pa ia le tua. Ta mama tina mātutua o lo mātou utaro o le malosi o le nuu o le whanau a onga. Ma so se tasi o lo o ia mo mia lau so soani I le so ma le nei aso a toa lo mātou tamai. O a umani fuafuanga lo mātou utaro. Ia mua au muli au lau fio manuia I mea uma mātou te whai. Pa iane laua au wha ma whanawhana, I loto I lantou o wha mamoi nisi o mātou tau ainga wā whea le malanga le maliu ma le oti, I le neiva I tau o le tausanga lo mātou tamai. Mana tua I foi I lantou alo whai I lantou mo I mātou mo lantou fili. Pa mangalo atu ia te I lantou. O la mātou te talo lea ala antu ia Jesu Kiriso lo mātou ali ma lo mātou whaola. E te wala antu I le tinapa ia o Maria.
le fautu o talo i lo tātou o li ma lo tātou whaola. Amene. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you
In this update, there have still been no sightings of a man who went missing in the Waikato River over the weekend. Police received a report of a struggling swimmer being swept downstream near Graham Island at about 3:30 Saturday afternoon. Search teams continued to look for him yesterday. He wasn't the only one who got into trouble over the weekend. There were 6 separate water-related events across the country, resulting in 2 deaths and 5 hospitalisations. Work begins today for a new ministerial advisory group seeking to drive long-term reform in the aged care system. Former Health Minister David Cunliffe is chairing the group, which will draw up recommendations for improving funding, supply, contracting and regulation. Aged Care Association Chief Executive Tracy Martin says the system needs to be streamlined with better flow between in-home and aged residential care. She also wants to see a clear timeline. It would be really fantastic if all political parties going into the next election were able to make a commitment to the recommendations that they agreed with. The blistering highs much of the country has seen over the past few days are set to come down from today. Yesterday, Napier and Hastings both reached 36 degrees. Christchurch climbed to 31, while Tauranga fell just shy of the 30 mark. Tobias McIntosh reports. As a northwesterly front from Australia moves across the country, lower temperatures are expected to follow. Napier and Hastings are forecast for showers across the morning with a high of 29. Christchurch will see winds shift to southerlies and a high of just 19 with possible heavy showers. Several helicopters will return this morning to the site of an uncontained forest fire in the rural town of Te Haroto, north of Hastings. It broke out about 5:40 yesterday evening on Waitara Road, quickly covering about 25 hectares of mature pine and native vegetation. That's news. In sport, Elina Svitolina has added to her tennis finals record with a maiden ASB Classic women's singles title in Auckland. The top seed saw off Wan Xin Yu 6-3, 7-6, sealing victory in a second set tiebreak. Svitolina has converted 23 finals into 19 tournament wins. India have won the opening one-day cricket international of the 3-match series by 4 wickets against New Zealand in Vadodara. The hosts have chased 301 with an over to spare. The Breakers have beaten the Hawks 101-96 in basketball's ANBL, and Wellington Phoenix men's football manager Giancarlo Italiano is ruining a slow start to their 2-2 home draw against Adelaide United. The visitors scored 2 first-half goals. That's sport. I'm Jodie Gill. Radio Samoa. Taslima Ivatomi. Lewa tolo mala fa video tum chene le July ono le divang o le tai au nei o le sunga fua so se fulu mala lua o le ma sino ya de wan rilwa fel wono e pio de tanto wo le manu ye mai i le lo fa mlanga le o le tua vi ya lo na lo fa malo na le ya to o ma ya ma tanto umo o tanto wo ye mai le divang o le tai au fo ya o lo o pongi sa pe fa o le fa mai le tala le official le vai tau Ola va pele ono so ne le lai le sfulton minute e te ai lono i le tai au nei ai malai fu mai e fangunga le lei o le tai au fo le tai au sing le ringo le so fu e va popo ya so lo to so i fu malo mantu nei yola ya uma vai atu le so na file aso sapa i o le li molil fa maloi le sunga la wa o le fionga ya tento molana to tua e be o le sa wa i le fiafi au li la vale ta o le se fu le dua i le po ana po e lewa tanto ala fai mai fangunga le leo le tai fo ya a fai o a fiensi o a inga ya pe o nisi fo i tau ya i te mas ya i le au pongisa ona o le malanga le mali mo le onti fa mi se antu le ngangol le tua ya ona o le ala sango le olanga tanto te o malava yai ya i le vai tau i le fo i vai tau o le tau ona fonga mua tau vina tanto fa salama si i le fo i le tulai se fulu i le tai o nei ona o lo fa o wina finga mano longa le sunga la wa ia to vi meni se ia i se so o mua ya fa mano atu mo fa tano fa tu le vai ngol tai o fa tailo o we mai
ile tātou whainga lotu ile tai au na leila. E mua lawana moli mei ma tātou sa, e mua lawana tōle ni ulu tua oi, wa ia le tātou vātapuia ma le tapa au ile langi. Ia una pūrea lea oe ia pūrea. Ia uia si kai le whaile rei aso atoa. Oka i se ke leo le aso. Ai misi na whaise tātou whautai le tua. Ia lorawi, waka kore ango iei le ana mea ume tātou te ai heng. Ia le leit whaantalo whaantoi le rewainga o le tai au ia nia wā ma tāutu. O le whaatasi mai le tātou porlame a le ai a Sam. Lumanga. Ia o le mafuta mai nai me le pone. Le rifo i vaenga o le tai au. Ma lo waka sifia ia keo. Salona wa te ale whaare wa veau. Maruia tele lau singa. Mga luenga o le awhianga i mautou le ria so fau. Si upapa sa vili mali. O le whaatasi mai wiri manukau nei. Whape foi a puao tupola. Mautou malavole wa malifo mai whangunga lei. O le nei tai au. Fau ma lo le soi fu maruia. Ma le langi e mamai le ria tai au. Ona wa tapena se malu o le tai au. Po le da foi te tali po i mo e tu i lunga e wha ola le mori. Ia ma wha punga re ki poki le kai au ngei. Whatalo whantua i le paia ma le manu awi tā vale na wanga i antu fo i mō ngā luenga i le neia sunga fua. Io e wasiaki e li le sua o lau tā vale. Wasiaki po i eise vai o lau tā vale. Wasiaki po i eise pengi singi o lau ka vale. Wasiaki po lau ka vale ngai ke kango ia. Au i ke kango fuar ka vale le koi inga mariro makua. Io e o le mea ngai kupu e pisa. Lelei i lungo le Southern Motorway langa i antu mai manukau nei mō le City. Whaasolo tuai lunga i oi Albany. Tuele titi ya tolu minute le tua yai tolu se fulu minute pe afa itu la. Ya ai ona o ni ngā ruenga whatino i le rifo i vaenga o le tai au. O le saula mai Albany mo manukau nei le vaenga o le tai au. Lua se fulu ma le fitu minute makua maa ngai au ngā koi ngā au. Eo, ele a se ki ngā inga kele. Aruantu mai manukau nei mo te ara tui au ki lani si sifo i lunga o le South Western. E lus ful malafami lute whapefo i le sau mai te ara tu. Mo manukau nei o le dala vai solonga le leia fe malanga inga. Le nei vaenga o le tai au. A whai o le te malanga mai. Ia i nai Bombay. Anga i antu i le City limas ful malavalu minute. Ia o le City anga i Bombay na o le tolu se ful malima minute. So le kafi o nai. E mautino lava o ngā luenga whaatino lunga o tātou wala te tele. E o le kausi lo. I le nei vaenga o le tai au. E maratua. E te o ti le sao le mu i lau whaautonta. Vai ane fuspa o lau pasese. E mi se lava i le whanau pa atou malanga. E whaini whaatonga i le so. Le vaingaringi le tātou tala o le tau mo le somala so a tau mo au ki lani ma Samoa e pe ora ura mai lea. E le ofisa o le va ai tau wala vai a lo si le fia. E ma whaima i fuafanga o le rifo i a sunga fua. A so se fulu rua ne le masino Januari. Lua filuono. Pa me o le soe a wawa nisi o no whanga mai o no yeina i uanga e o no tolu va solo. Pe tusa leo le a wawli o le so. Fa solo tule ina langi le lei. Ea i le anga i antu le fiafiana nei. Sa vili angi mai le tu i mantu i sisifo fa solo i nangi mai. I le tu i saute i sisifo i teimi o le tai au nei. Ea o le mawhanawhana mo au kilani le soe lua se fulu ma le ono tikeri. Fa fe tai o leo kau sau lano le vevela o le po. Se fulu ma le lima tikeri. Ea leo le aiele manu o le ea mo i tantoni au kilani. I le po ana nei mai ngoto le lai le toi se fulu ono midute. I le tula eiva i le poana nei. O le vengo la so a tai au fa o sane le la i le sfulu whamiru te ai le ono i le tai au e langi le lei le tau sa vili mai li tu i saute whiolono langi mai nisi o taimi o le tai au a tai au. A tala whantua i loa le lo tātou turu i Samoa le venga nei le tātou tala o le tau
Ya mo on tau pe ona o mai le official va ai tau wa lava o fuanga o le dit fo ia so nga fu mo le dei va yaso. A winga o le tau aus su civilio na vai to lau civilio mai man tu I sai o lo ufi ti ai pe Samoa mai o mai ma timo ya fi ai le tro inisio taimi e tai o le fitoia ingo civilio mo timunga o lo ta onto I soute I si fo le tro. Ja, ma o lea la, ua whaamalosia mai ei nei. Ia whautuanga mo timunga mamafa, o whaamalosia nei mo lau whanua uma o Samoa. O la wenga mo la sofa mai a wawa I nisio taimi, ma timo tōru wā wāsalai, e ma mafa I nisio taimi, nisio vāenga, whapea nei wila ma whain titili. O la wenga mo la soa ante a eo mo Samoa le a to ulu, wā wāsalai ia nei timo. O le tūlanga nai pe o le iei winga o le tāwele nganta mo le show. Ewa befo I la soa tau mo I tātou ni au kilani. Ewa befo I alo tātou wha sinamanga I Samoa. Lui tau mō le aso. E le lei ona vivi'i atu I le ali'i. It is good to praise God. Lau tusi o le salamo e iwa se fulu ma le lua, o le fuai upu mua mua, ma le fuai upu e lua. E le lei ona vivi'i atu I le ali'i. Ma fai pesenga I lona suafa le siri ese. Ia ta'u atu I le tae ao lou alofa. Ia ta'u atu fo'i I le pō lou whaamaoni. Ele lei, ona vivi'i atu I le ali'i. It is good to praise God. O le anganga atoa o le nei pese pei ona fatuina e le faisalam. O se mea e matua le lei, matua le leitele, o na ola vivi'i, ma wha manuina le suafa o le atua siri ese. A wafoi, o lona alofa, e le mawai, o lona wha maoni, e le suia. Fai mai le fe au o le nei pese. Awa lava nei tuuna e le tangata ngasala. Lona vivi'i ma wha manu I le suafa o le atua. O se mea, ua matua le leitele mō le tangata. Awa e iai le teimi e wha masino ina ai e le atua I tātou uma. A o loo le lei, lau vivi'i ma wha manu I lona suafa siri ese. Fai mai le fai salamu. Ia fai pe senga. Ma ta'u le suafa o le ali. Ia ta'u atu lona alofa I le tae au. Ia ta'u atu fo'i lona alofa I le pō. O lona winga. O se mea e matua le leitele. Le ola vivi'i, le ola whaamanu I le atua siri ese. Samo ai. Ele lei ona e vivi'i ma whaamanu I le atua. I to tonu o lau whai ngā mālo. I to tonu o lau e kālesia. I to tonu o lau nuu, ma lou lava a inga. Awa o le alofa o le atua. E tū mau, e le suia, e o lava I le whaavavau. O se mea ua matua le leitele mō Samoa. Ia ola vivi'i ma whaamanu I le atua.
Awa o lona alofa ma lona whaamaon. E le suia, e le mawai. Samoa ai. O se mea ua matuale leitele. Lo wola vivii, i le whaamaoni o le atua. Lo wola vivii, i le alofa o le atua. Awa o lona alofa ma lona whaamaoni. E le suia, e le mawai, e o lava i le whaavavau. E le leitele Samoa, lo wola vivii ma whaamanu i le atua. Tātou te tālu. Le atua ma mānai. Whawhetai o se mea e au pito i siliona lelei. Lo mātou wola vivii ma whaamanu i lo suafa. E avatu le vi inga o lo suafa mamalu. Tātou malau o fio ia mātou fe au mga aluenga o lene iaso. E tonu malelei ai mea uma. Lo lava suafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Le si whakamani o lau whepesa le pisapo mai Samoa whamai e le lei i a Iova e whaavavaulo na alo whau tātou. E alo whania le tai au ai tai whula fitu wa uma le alofa. Te alo whafui le tau le valu ai tā te fulu wa koe uma fui le alofa. E alo mela le e le e whaavavaulo na alofa. E tele ngese lo na toa sa ia e muti vale le alofa. Le mela nei te wa tātou sasi ei, whai mai.
Awani o tanto fa pele o mailon to sa e ar ke mio o mai ya tonu e tofo yai o tofo fu ya yai yo e ki nga fu lele e ki nga ke e ki nga ya nga o kai ya e le lo mai se silo ko ki nga lai Mola ngang fa Taylor sunga fa finga ya reverend in so nga fa mola tanto polo kana mena o lu tau mola so ya wala va ya tanto wa savelinga o le fo ya sunga fu mola malo sutino wa be fo ila nga to mola no fa poponga ele taimi ba sani la so a tayao o lo se antia lus football tasi video te te ele to la e ono programa o le malu o le tayao la wala leo radio samo tasi lima iva tolu a moto fa talvanto le riva ngola so ba fa yo le foto a e ma futo mai pi sila tala le misi pati mai nai me le ponde fa talvanto riva ngola tayao o tahu saini Jennifer Tupo o Jan malainga o le ma futo mai e le rivaing o le tayao le mana ya fantasy mai nai le Farmers Trading Company East Tamaki maru te le na singa o whenga iai Simeona Suena e maru i whunga wengo le ringa so nita solo male a inga befo i Samoa leonta i lai o le mafuto mai Samoa o ameli tau i nai a tau ya talo si o nai langi le tau a taringa ia se manu Dr. Zio Manu Mikael Teofilo man fuala au manuia le ria so miu a mosa va before Rachel Sifa male ainga dai Glen Innes va tal fantu le riva ngo leso Nicole Ware ya le manuia ta fongo le ria so fuala to ole tau e pe ona yele fa un ole ven so de se va vai today ole na tu langa mo muai nei PM Hastings tolu se fulu male ono tike rile vela le sa yai ya anto aila momenta o savili to fa ta o lena mafuai na mafuli ni siola e o lo te vai into lan to le la la una tu e ta fola wala pa il savili pa fe lunga va la e la canta ile fa mai e fe lolo ana i mu na tu la mai ile fo i tu la to ul fa un ol veaso na se i ma vai to nei ya mai o le mafuanga ya o no le sa o le vela le sa mai Australia so se mea kupu euskari e fa inga kwa maka ko iniso ya o le vela la le no fenga i Australia le vea son sim vantune e o tu longa le tai fast full mon tupu tikeri ai de ke mo se sile vela o i Perth e mi se ya no fonga o lo elia ia le afo le koali ya mi se lato e lato e fenga wenga i lunga o tracks o train ye a wina tu le koali mai le tu o Perth anga i o le wafu o le makua vela fa mai o antu le lima se fuluti keri ia le vela o ano fanga ia fa ia inga wenga tu fa leo na tracks fa mai le fio ia landi train fo ia tanga tele na o train na company le ina ko ia umololo al wotsa wale ukanga sa yo le va ia ona va al want to lo le na va ile antu o saina ia po fe la vole antu o fa tango ia Australia ia la to wa minerale ma la ko ia makiri ang kiri kupe Australia. Ya, le o le sia tanto tala le te feita o tuai. O le fapia. Na ia se teniti. Le se fapia le ona la vea se ta vale ona o se pati. Sful mol fanto sanga le matuo se teniti. Sa so a se ka vale. O fa ia se pati dai ta ranga i le po na po. Ma o le sanga i tu iman o le malo male o so sani momua ai sa fa fito ai le ona na o tamo fa ia tu nai nei tanga ta fenga wenga so sani momua e lave ina le soifua o le tamitich tu lai mai le fa fita uli po le fa lave pe tu sa le o le afro sumal tasirva il pola stonai na sei ma vai tu nei ya ma o le sam fa yona tu ya le tintil filmai ya ma o lo fa ye tonga fitinga e le o tinga ina tele yona mruanga o le sia ta totala o le tala le mai sa mo o le tala e fa pe o le ua au mai nei le malelenga le mamano le malo sa mo e fa sa ai ona to e faia ni ngā luenga pe koe pa o ngi sa mala o ngi masingi po o le lava i le aso sa i sa mo o le nei sa po le nei tapu e pe ona malele i le au mamano le malo sa mo na amatalia mai le i le aso na dafi
Ruatu wai lava lea ma le neiva yaso. Ia se ia se teimi o muli mai. O le whirangalo po le malelenga lea o mamalu o le malo na whaaleuina lea. E le fionga i le ofisa sili. O le mtanga alwenga lea le pa le mia. Le sunga ya angafili Shem leo e pi ona whaalauloina lea. E le whai unga o le vaiaso. Ia mai e le ngatala i lea. Ua matua sa tapu de ona toi whaia. Ia ni ngā luenga. Misi lewa ngā luenga fo i e whauwhale. E pi o ka maa ngā le pa o mai ele ili lea sa. Pa o mai e marasa mana. Ia pa o mai e marea mea. Ia ana whukoa o maanga e haru le loku a fia maa singa ke le loku. Ia e vavian toi sa welti apo. E le ngantala i le sa lea. O lea ua wha i loa mai e fo. O lea o le a whaia. Ia ma ana pongi ma mo meo te talo. A ma tanga luenga ese ale malo. Ia so lulu te tasi. Ia ma o le a amatalia lea i le vai e so nei. Ia mai o le wha mamafa le wha mamafa mai e i. O le awani toi whaiese ngā luenga i le aso sa. Ia tono na wei si le fiamo tanto i lo umalava. O le mafuanga, wa leina malele le manu o le malo ona o se fautuanga. E pe ona tu i dantu le sionga i le lipa le mia. O lo tantu malo le sunga la auli le mali toa. Polanta i vau fosi Schmidt. Ina ia wha ti ai le pisa o. Ia ma le whaia o nei ngā luenga. Ia a o tātou wha maluina le sa. I tutonu o le tātou toro i sa mo. O ni sina vaenga mo lo silfia i le rei teimi o le tai au le wa se atia lusfulu ma le fitu miru te utai ni le itula e ono. Bad Spencer ia maruia luenga o le ia so ma whaamta ia mosamala ingaina i Melbourne, Australia. Find your thing at Unitech. We'll give you all the support you need to succeed so you can find a career. Find a job with connections to industry. Build your skills in architecture, engineering, or social work. Get creative, learn a trade, teach our kids, or break into the business world. Choose from over 100 courses, whatever you're looking for, even if you don't know yet. Find your focus, find your future. Enroll now and find your thing at Unitech. Visit unitech.ac.nz. Tato te mana na o umalava ia sa o le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa tau whaonga. O le nā wai o lima, sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. E te mana e maua se luma na e manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nai ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toile ai ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai I le universite. Polo university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Ua fia ai lome, ua fia ai lome. Lome, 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 lome. He ulupo lome, he ulupo lome. Lome, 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 lome. He fusu foi lome, he fusu foi lome. Lome, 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 lome. He sawa sawa lome, sawa sawa lome. Lome, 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 lome. Tafa mai ata leva ve au. Olome ua alue tafa ova ai se tagata ua vela o se ti. E inua I sana I puti. Aole matai ua tilo tilo mai. Fea e aluia I le taule ale afa alogo mai. Lea se mea na e sauai. Lauto fa se fa amole mole. O italene I olome. Sina fa lawa se italiane ai. Lo tamanava ua mole. Sole sole lome se ua auga tete. Foliga peio se panikeke. E sa umua muave o ua fuvae. Toi ave mau se vae. E masta la lome ua masta la lome. Lome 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 lome. E lo tu foi lome lo
tele mo e tolo o lo melene e ulupo e ai le silome e no foi uta o lo metonu la valena le atali la uva ai o le ana e sauai tagi fa lululuga o le mago a o faila utatalo le ai toina fa atalia ua e sasia awa te vave au fika gae fai te ai po le si ai tata ula vana iloa lo me mai au te alo e ai le lo me samoa o lo otagi peisemo ua mawa nei lo me ua mawa nei lo me lo me lo me lo me lo me e ulupo lo me e ulupo lo me lo me lo me lo me lo me e fusu foi lo me e fusu foi lo me lo me lo me lo me lo me e sawa sawa lo me sawa sawa lo me lo me lo me lo me lo me hey ha shake chino tele ana tongi se el tangata lo me ko inga me fa pe e ke yer ka kingo zole lo me le urpo ya wa foi la ile ngalo vai va velena Julie Faola yo va talvan Julie di vai ngol taya ele ga tele tapu tapu o ya marge tele ya la singa o finga yang ngri fo ya songa fua Pero ta wa mai ya ta tu tala o le ding ta ya o le ngana peritani. To tele la tu na fano la tu soifua o nga Samio New Zealand. Ya po o matafanga I New Zealand. Ya ona o ni fa la vlave pe ona tu lai mai. Ya mai o to mai fo I malapata inga le matanga wengo leo e fa pe. Ile mamalo le tu ina ia tanto mantala. Se mantala ma ue talo tofo ia mole sam. E fa ia se ke leo sam ia oi. Ia po wa upo I tofo. Ia e malus pupu fa mele tala le stoina. To lua tangata na maliliu. To lua na fa manualia. Masatasi o lo o tau sa ilia pea. Ini fa lo lave tau sami. Na tula I maile ila stona ina se ima vai today. E to tasi na whapele o na lawe ina mai I le sami. E le o yeise tūlanga fo I lele na whapele o na tau te ima iai. Pe tusa leo le kuanta te ahi le tasi le a wauli o la stona ina se ima vai atu nei na I Akaroa Harbour. Ya, o le tangatalo na lua sa whapele o na maua mai loa kai mai I le Bay of Plenty. Pe tusa leo le tūlai tolu I le a wauli. Ya mai o I la uaia o le ua tu I la atu nei o la ua tino maliu. Ele fo mai o maliu. To tasi le tangata sa whapelea o na toso ina mai I le sami. Ma sa whapelea o na... E le tangata sa whapelea o na lipotia le leiloa mai ai. O alu I sana a unga ina I le Waitafe leo le Waikato River. Tusa leo le afo le tolu I la woli la leo le so to nai. To tasi le tanganta sa whapelea o na manu ati ngā ina. I le mai ai leo na toso ina mai ina I le sami. I le Tasman District, be tusa leo le tois furuminu te li tulai wha. I le fiafio le stona I le valea te atu nei. Ia, Malaysia to tasi lena awinantu ina I le whale mai wai takere. I ni maruanga whiololo. Pe o na fiailo na soifua. I le tūle I saute o le matawhanga voi lelo piha. Pe tusa leo le afo le vanu I le pola stona. I mara tuwala matawhanga leo piha. Te le ana whanau I soifua o tangata. O na eti ngālawa nailo. E makuaka kawhia. Ia le matawhanga pole o ngā sambiria. Ia ai o lava tofu tofu. Ia vai. O le sami. Ia male vai. E whaia si malosi. Ia le mea lau tuwaftai ein tātou. Ese markou skai. Ese markou lelei. E markou wala lofa ia I lantou. E whai ngā ruenga. E ngā ruenga I e fsosani mua male au la via. E tau whai titia mai e le pisio I lantou I whai unga vai asu. Ia misia ia le nei vai tau wala tau bāwhana whana. Ia wai le si ngā ruenga whai ngofi. Le tau mawhai fwoi le. E toi wha te I malutanga ta ua makuale I loa masemea. Ia mule toi le wha malo ma le wha tai.
Ma le tātou tala muli muli. E le whalawalawa ni tūlai mai le tausanga e lua whelua tolu. E o le lana tūtūla i eilu mo le wha msidonga wha i tū malo. Ia se au sau tō lua. O le matau tia o le matau puliring. O na whamai o le mo moe ia ni ali i talavu. I tutonu o le lātou whali. O le lātou flat. Ai o atu le au so le tō lua. O le isi e lua sifuru tausanga. O le isi e sifuru ma le iwa tausanga. Nau atu manaisi matu i wha i se tulo o le awaenga i e ana le whali. Ia matatui solo i le uolo le whali. Ia ele ngantailea. Ka kiki tatui. Ia le awali ia sa iai tutonu. Ia ma whaafefe o le awha o le oti ia te i la ua. Whamei o i la tau ia na a fia le whala velawelea. E tei tutusa tausanga mai le auso le to lua. Le ana la wha atupuina le rei whala velawe. Ia ma o mea sa la tau aveina. Pesa avele ausolea o iPhone, ia o computers, MacBooks, o AirPods, o Xbox, ia ma controllers, ia o wati o ki o ka vale, o ato tupe, o lava. Ia e o lava i vaino mai le lanto pusaisa. E le mai ai la o lea whanawala tūlai mai la sosfulu se te malua whilu tonu. O lena tūlai iai la ui e lumo le whamsidonga whai tu maloi hamala toni. I le masino te sema o le tausanga na seimi vai today. E tali i la mōlianga, 5 mōlianga o le ngaoi, ia po le ngaoi fo i lele whaiwha malosi. O le tasi, ia tasi mo i la tau umai e to 5 iana a fiei. Ia ma le meka o le aggravated burglary. Ia mo le merko i ngā ngaoi fo i lele e makwai whaiwha malosi le whainga. Ea mai sa wha fonga i le wha msidonga ia i la uoi. Whai mai. Ia sa le lei o la o langa tupu wai. Ea ma sa wha pele o na mai a la onga. Ila masenga sifuru ma le tolu. Ia wha mai o le o la uala vai ia ma le fia i mei o fuala au wha saina. Ia ma le fia i mei le o ava malusi. Lea sa wha pehai. Ia o na wha peha o la o langa. O koi ngā o langa fwilele wali isa ngā luenga. A ua whaasololo ina ngā oi maka whasikangaka. O le tuu ina antu o naifi sei tu lau i wha i. Ia ma tau whaafefe i ana whai. Ia o lea sa whaapelea o nā fwoi. Lapata i ai e le whaamsino i la ua ia. E aua lavani toi o atu se si o la ua le whaamsinonga. Ia i se mata upu whaapea. O lea la o lo o whaapea mai ai i ale whai unga o le tātou whaamsinonga lea. Se i whaakati. Ia masa amata mai i ale whaasalanga i le fitu ma le awha tausanga. Mo ala ngā ioinga i a pitai. Ia o le sa whai e discounts fo i e mo le vave o na ioina o le la mōrianga. Ia ele nganta i leo le talavou o la o langa. Ia o le sala mō. Ia ma le toi anga ia toi whaia ia mo meo a o onga fo e toi wha le leia i o la o langa. Lono winga la, fitu ma la tausanga tau ese leono sfulpasene. Ia lea ua afu. O lea ua loka ina nai nei i la ua. Ia mo le tolu tausanga. O le makoamaka o kia o iko inga me wha peso le ai whaafitai. Ia e leo ta ua mai i fo i sisi. O nei tātou alomani a tātou whanau le rivai ngā le tai au. Ia ai toi ave a yesinga upo. Ai le iaro e selo wantali i polo wa whine marwhale le ni tai au. Io e ngā o lau wha manga kua iei tole. Sunga, mangkuale la unga ngafi. Manga kuar kala re wha kuso o ia oi. Soso ese marwhale velave. Ma whaiko koa mwha malama o whale o isi a ingi. Ika ile pese, wha apaleni ai lau wa alele. Awane ia fatali le talofa ban o le tali va ele fe ela le tami o ane itipu ai o se fala la velave e va mai o e awale popole se tu malo ale fe e amole lue o se mo i se o vae se lue tu ai lue lo ile fe tu e lue mai tene mai ile pese tu lue ale via de ole fe
moi fe sa utala le anga etele I mawaina la umai le sa nganga ngai naina ono saila ya lo loto ta eva veva lo ile fale olo mai su e mai yo se tala fae va sa mai lunga lue lue le yo se moi se ova se lue lue tu va lue lo ile fe tu lue lue ma etene tene mai ile pese tu lue lue me te dia me le fe e fa solo se le mai la ala hanele ala tele se u alo olengi malenga wale lo pe ai se ai kamai lo male longo fe e pala pala le u poco poco fa amaku mai lo o se kongu be fa su alo se li longa lolo lue lue le ai se moi se ova se lue lue tu a lue lo ai le fe tu lue lue ma etene tene mai le pese tu lue lue u pe dia ve le fe put your back into it put your back into it Watala ulu tanu vasa Lue lue le ayo se moi se ova se lue lue tu vai lue le fe se lue lue ma etene mai le pese se lue lue wale dia le fe lue lue Oltala uluma le whawhiwhianga Eva whawhi io Eva Matapoto ai awai te Eva whatamana o le li pochi lunga o le tele li vang o le tau toi whatala whantu i le malu awa tawa le wanga I antu mō ngā ruenga e oi siaki mua le vai o lau tawa le sua u le pengi singi ia masiaki po I ele ki kongora ka avali Wai vele o atamiti rui e ta aloi au tafola tawa le nei au po I lunga o le Southern Moruailanga Yantu I le City Whasolo Tuainai Albany tolu se fulu minute I le umi e te lunga o le motorway le divaing o le tau e taunuu o le Samway Albany mo manu kaunei luas fulu male fitu minute o le aluantu mai manu kaunei o so antu I tua le State Highway 20 mo te ada tu luas fulu male 5 minute tusa lei I alo walu malone joy 4 I mai o le Samway Bombay anga I le City lima valu minute City I le Bombay I lunga le State Highway 1 e tolu se fulu male lima I a tātou minute. Ranga iantu le malewa lele I manu kaunei o solonga lele pēa I a tātou whemalanga inga. O le rivaenga o le tai au maratua I te oti le sawa e te saunga le mu I lau whau tauta maratua ane fuspa o lau pasese ia e mise lava I le whanau pe a whaito te malanga I se bea I le rifo I tai au ole a sunga fua. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. O te whawhiloa I tātua tunu I le neifo I aso I le lofo le tua ma lo lama le soifua manuia I te oe ia olo o whapeo na mai moa ma whaafonga I tātua pulkalame o le a reto le ola I le neifo I aso o le tusi le amata I osful tasi whai upu e luas fulu walo se tasi o fwai tau e masani lava o na kou te tangata ia mawhai e ia latou whamalosi I whapea o le tala Yesu I outou o mai te au o outou uma o e tinga ina ma mafatia I avenga. O au foi e malo lo ai outou. A le upu mo o e le aso le nei, sa ili le malo longa I a Yesu. Find rest in Jesus. A whai o e se tangata foi lea ngā lue ngā ioi tele. Wei loa e ai lava le taimi o le aso e te mo mia I lava fai sina malolonga.
pe chalu foi lo potu kai pe foi wa o fie kele fai mea foi ngale a fai akule mea fai tule mea ai pole alu ka malo se fai mea e ia le taimi te langona inai lo ka fia alu se mapula kikia fai sina malo longa e il tala masani foi le tato pisi a fa ia se falo angel kuwa no winga se fai ane sina malo longa ina fa pe na foi la le winga o le vala au fa le nganga le tua mo oe le tangata le awa foi la o le tangata foi le I fafo kai pe tangata I fafo e mo mia le malo lo e fa pe na foi lo nganga lo so o le tangata moni I te tonu e mo mia le tangata I te tonu o na malo lo e isi kai me ke fiu ke malo lo I lo kingo e ke fa longo ku e le o mapu kom e mo mia la te tonu e le o le moe ai mo mia le malo lo mongi te tonu tangata I te tonu me foi le ne foi tau sanga o ke loa o le fatua a mata tau sanga te loa tele ia ni avenga mamafa o fea ngai ma oe ua le mapu ai le tangata le tonu a komo ke fiu ke moe fiu e malo lo le tino a ke whaalonga kua ke moe ile upu o ke moe o ke le mamoe ke fiu ke fia malo e whaalonga te ekaf mai so ke kiki ao anga po ke le moe e mafua mai o le tangata nei te tonu o ngai fia mapu ele o fafo o to tonu o lo o fia malolo a tonu nei tau sanga ia ele o mapu tanga te tonu a kongu o iai se anga sala ilo ke lo mele anga sala e ke le moile le iai e anga sala o lo tonu ia te oe ia se me foi le fai pe ke lo e ke le o mapu ai ke la ngona I la vo le me kaunku au le me fai na tu o le mau ai so file mu ia le si foi me ke le mapu le mele o le la ngona no futo tasi loneliness e ke fa longa ko api wa ku uanga o pe o le ai so to lua le ai so boyfriend o fa longa ina le lonely to tonu ia te oe o le mawai se malo longa I te tonu ia te oe po ni la ngona fo ia po le popole po le atu vale le matanga o le tau sanga o le fefe o le masalo salo o le mea whapena ua whaina ai to tonu o lo olanga ma ua le maua ai sau mapusanga ke rola ki o le fofo whai mai Yesu o mai ia te o e tinga ina ma mawhatia ia venga ai eila malesi mea maa whai mai e ke sau ia Yesu e whai mai lai I autou amo ina la uamo o le fesiri o le ale amo o le amo a Yesu o lana fionga o le whatonunga Yesu whai aku ki oi e ke sau ia Yesu ai o le malo longa e ke maua pe a whai e ke usita ia lana upu o le fionga le tua a e usika ia le fionga le tua o le unga e ke mapu pe a whai e ke usita I le upu a le tua o le kila mo o le matanga o le nei tausanga o lo malo longa e le maua I lo nga o lo sau ia Yesu pe so walu ia Yesu a e laku ia Yesu ai ke le uska ia Yesu o le malo longa e ke sau ia Yesu ma e usita ia le me fai aku a Yesu tele tangat e fia o mai ia Yesu ai le uska ia Yesu o le yoke po o le amo Yesu ia o lo usita ia lea o lona finangalo o le upula mo o le tau sangal nei a e manga o mia le malo longa moni o lo wanganga ele o lo kingo lo wanganga o le ki o lo sau ia Yesu ma nga lala e ke ustai I lona finangalo o nga vakule ia le malo longa moni I lo wolanga le tua fa fitai lava ia wo fionga wo matu tofo ina moni ma fa mauni o so se taimi matu te ngā lala I lau upu ma muli ia wa fionga e whaamalia ina o matu wolanga. Wau te talo so se tasile o mauso na malolonga ia maua ia le ngā lala e usita ia I lau fionga a wa olo ia I le malolonga I lau upu. Whawhita Yesu. Amen. Daddy
Now, Le First Mournful Gospel Pentecostal Church I Weymouth. Malabese wa fai waina leli I wa o sau. E tōru ngā tuai ala pola kalamida ala eri tōleo la mo. Oi maa uli li vainga o le tae nei. Ala sa ko fuasa sfulmalua nei o le masino yard wari. Lua afe lua ono. Afe o le vutua maa vutua mai talo fa malo so I fumu wia male langi ma. Hani unasa va talo vatu Tony Tangalo. Like for ever lau fau malo I o so se ala fanga. Ia pole ala fanga o le au Java. Eva talo vatu I Samoa le di tai au le Pepe Howard Schwager. Eva before ia Ricky Likisone aso vale Taua I tua o le mau tumai nai Fileu Manono. Eva talo vatu I tama I tio le ainga le tai Terini Bam va before ia 40 simi. E mauto umala mo le mafuta mai le rivaengo le tai au. Pepe mangele mafuta mai le montele I sala fai. Ia manole fa malosia. O ha mai le tai au le asonga fua. O fa tungo fiepo kau fa kukunga kare kai au. E ke le ama fua anga fa kukunga kai au. O le ai se malu o le tai au. O le fa aku I saunga meo se fa alvelam. Ia po le umalele iar ko nga ianga ngafi. Ua le au mai ele pake ki ngi kai au. Ia po ngi ka ka foi nga wafe ko ilo fale nga we aki ngu we ngi kai au. Oh
In this update, several helicopters will return this morning to the site of an uncontained forest fire in the rural town of Te Haroto, north of Hastings. It broke out about 5:40 yesterday evening on Waitara Road, quickly covering about 25 hectares of mature pine and native vegetation. 2 nearby homes had to be evacuated. Meanwhile, a number of houses have been evacuated overnight due to a forest fire in rural Wairarapa near Blair Logie. The wind has died down and the fire is contained, with residents on Adams Peak Road being gradually allowed to return. Many duty lawyers won't be available this week as they demand better pay. Their industrial action follows 3 years of pressure on the government to up the hourly pay rate. Barrister Dennis Ansley says difficult conditions are driving a shortage of duty lawyers who provide legal support for the most vulnerable going through the court system. He says other legal aid counsel receive regular pay rises through the government's budget. We haven't had an official increase from the government since 1996, so we're coming up to almost 30 years. And quite frankly, any other group of workers would not accept that because of inflation. Cooler weather is in store for much of the North Island today, following scorching heat and stronger wind. Yesterday, Napier and Hastings both reached 36 degrees. Christchurch climbed to 31, while Tauranga fell just shy of the 30 mark. Met Service says it'll still be a warm start to today before temperatures are set to ease into the afternoon. Movie award season kicks up another notch today as the Golden Globes take place this afternoon in Beverly Hills. Several big names are up for acting awards. Julia Roberts and Jennifer Lawrence are among those nominated for Best Actress in a Drama, but Irish actor Jessie Buckley is favourite for her role as William Shakespeare's wife in Hamnet. George Clooney and Leonardo DiCaprio are also up for Best Actor in a musical or comedy, but it's rising star Timothée Chalamet who's favourite for table tennis comedy drama Marty Supreme. That's news. In sport, a cheeky taunt from the men's reigning champion Gael Monfils to wife Alina Svitolina has rung true after her maiden ASP Classic Women's Singles title. She thrived in straight sets over Wan Xin Yu in the final. The 31-year-old says her husband challenged her to claim the silverware. He told me before the tournament it would be really nice and I think it never happened that husband and wife won the same tournament. No pressure. Svitolina has converted 23 finals into 19 tournament wins. India have won the opening one-day cricket international of the 3-match series by 4 wickets against New Zealand in Vadodara. The hosts have chased 301 with an over to spare. That's sport. I'm Jodie Gill. Taili Jody Moore Tato Tala e vai whala ngana Peritania o le rivang o le te amatala e ta alonga o le watolo wala whabiru tu te nele July fitu toi wha talafan tui le rivang o le te au e lau mafuta mai le tautua wha o le radio Samoa tasili mai watolo a mo o le angai mele siti mo au ki lani saute nei amatamilunga dai Albany solo mai ele o mai manu kau nei tolu se fulu mala tolo minute e au fe malanga inga e fa pe foi langa yantu mai i manu kau nei angi yantu le city fa solo antu i lunga ina i Albany o manu kau fa solo antu i lunga o le State Highway 20 mo te ara tu le divang o le te o lus ful mal fa minute Soundway te ara tu fa solo mai ina le State Highway 20 Waterview Tunnel mo manu kau nei a fai tu la male tasi le minute. A violente anga i mai Bombay anga i manu kau nei fa solo antoi le city fa se fulu mana valu minute. Langa i male city mo Bombay ile nei vainga o le tau e tolu se fulu mana fitu minute langa yantu ile malaiva lele. O le la visek wili paling i mai tanto wa yo i Samway Albany o so mai le State Highway 20 fa ono minute. Ja, fa pe foi le angi yantu le male malava le mo Albany tu ala va le lus fulu e fa se fulu male tasi minute. Mara tu ai teo ti le sao ngale mui le fa ututa a fe re malanga fa tasi male fa nau mara tu a neola tu fusi pa u fa mole tanto ave tavali. Toi fa talva tu ila mai momala fa fuganga le rivang o le tai au fa talva tu ia fa fia tonga to fai ono o le mau to mai malainga na Sydney Australia le pepe pilion ne malainga I o Tara si pani keke boski ke pua ar kaiau Peter in Nico mai Ranui Western Park Village
e nai Saint Malachi sioi mana tuau fuala au siuka ma fo fesolai penina minoi o le mafuta mai fale lau niwi Samoa Nehemia Yeremia e o bevoia Pepe Mangeli Ala vengani le tātou tala o le tau mo le somala soa tau mo au ki lani au da mai le ofiso le vai tau e o mahala volo no fo si le fia o le sofa mai e a waoa nisi o no fuanga mai ono to ulu vavasolo i wanga mai taimi o le a wauni e o leo le avasolo atu ina langi le le tau e le tai au nei so vili e ye le fama moe angi mai le tu i ma tu i sifo vasolo ina angi mai le ai tu i saute sifo e se taimi o le tai au nei o le mafarafana mo au ki lani le soe lua se fulu ma le ono tikeri o lona malo i le poana ni se fulu ma le lima tikeri fa fekai so le mele ye umkwane le se moe le vevele o le po ngoto le la i le poana nei le toi se fulu ono midute i le intu la e iva i le poana nei o le vengi mo le asoa tai au e soane le la i le se fulu fa midute te ai le ono i le tai au fa mai langi le leile tau sa vili mai le tui saute e fiolono langi mai nisi o taimi o le tai au a tai au tala wha antu ai leo tātou o turu o i Samoa a inga woma e ma sandi ma lo le usu e ma lo fo i le soifu maua ma le langi ma i le nei tai au fau o winga o le tau mo Samoa o su sa vili o le waito e lau sa vili wei ma tu i sa sai o lo o fiti ai per Samoa mai au mai au ma dai timu e haa fiai le turu o inisi o taimi pitai. O le vitai inga o sa vili mati munga o lo ta onto i saute i si sifo o lo tātou o turu o i Samoa. O lea la ua au mai eima fautuanga mo ti munga mamafa lea ua wha malo sia nei mo lau whanau au mo Samoa. Fautuanga o ti munga mamafa lea ua wha malo sia nei mo lau whanau au mo Samoa. O le vainga mo le somo Samoa a ua oa inisio taimi ma timo tōru vāvāsalai e ma mawha inisio taimi inisio vaenga whapia nei wila ma whaiti tili o le a iai. O le vainga mo le soa tai ao o le e whamai o le a to olu vāvāsalai ia nei timo. Tūlanga nei peona iai winga o le tau i le so ia toi fwoi ma le aso a tai ao peona una mai le lo fiso le vai tau ia wala vāu fuafuanga o le de ia songa fua e malari foi vai esse fo. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. M-A-M-B-O Mambo. M-A-M-B-O Mambo. M-A-M-B-O Mambo. M-A-M-B-O Mambo. Go. M-A-M-B-O Mambo. M-A-M-B-O Mambo. M-A-M-B-O Mambo.
Sui ole kia toi toi ama whai O loli mai le foi uli Ua le lua aina o le tasi Ai le vea noa o le pasi Tau whaao na oi i le whale mai O nisi foi o ave pasi O le mei mea pei o se wha mai Lofo no si tamai tai Sui ole kia toi toi ama whai O loli mai le foi uli Ua le lua aina o le tasi Ai le vea noa o le pasi Tau whaao na oi i le whale mai Ladies and gentlemen, that is our Mambo Samoan hand jive. Come on. How low can you go? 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 Mambo, M-A-M-B-O, Mambo, how low can you go? I said M-A-M-B-O, Mambo, how low can you go? Words can either make or break the reputations and careers of people. So one of the greatest keys to success is learning how to use our words well and say the right thing at the right time in the right way. Yet sometimes silence is the best statement we can make. Plus it's a hard argument to beat. Those who have the most to say usually say it with the fewest words. A smart, successful person can say more by talking less. Remember, you'll never hurt yourself by what you don't say. Sometimes you have to be quiet to be heard. It's when the opens his mouth that he gets caught. So a good rule to follow is don't speak unless you can improve on the silence. You know, you can tell more about a person by what he says about others than by what others say about him. It's because we have faults of our own that we enjoy talking about the faults of others to bring them down to our level. You see what you want to see and say what you want to say. It's out of our heart that our words come. Remember, a good word is as easy to say as a bad one. If we're smart, we'll keep our words soft and sweet, because you may have to eat them. Gentle words may fall lightly, but they carry great weight. So the sooner we learn to use our words well, to build others up instead of tearing them down, the sooner we'll find success and start enjoying happier relationships. But first, we need to change our heart, since that's where our words come from. Just ask the one who can change your heart to take full charge of your attitudes and words every day. Then ask Jesus Christ to give you the willpower and wisdom you need to win with your words. Just think a minute.
Lewa se atu le taimi ala radio Samoa le rivaenga o le tau ias fuluvanu minutu tēne ia le tulae fitu o le nasa e whafunga i se whapopokana o tātou polokalame o le Think a Minute. Ia po le toi mawhau isi na minu te se tasi e tele whaia se whai unga. Ia wae te le alo na fianga mo e maa umi tātou uma pe a se le whai unga e whai. Ai whiwhia i le rivaenga o le tau o le ua maua fua le tātou whilo inga. E ma le fianga i le alo li i anga le malamana au tanga vaia tepi au tanga vaia. Sui o le tātou wala leo mai Samoa. Ia o le la vai tāpena mai a tātou telefon mea lo tupu mea le an tupu. I le aso ma le aso mai le aso ngafua. Se ia lia le aso. Ile whaatala vantu lo fianga ngal malamana. Ma lo le whai o le whaiwai. Ma lo whai se mai le nei a tai a fomole ri vai aso fu. Ia ma lo fo le usu whangamua. Se i fua manuia le nei fo ia se foma le nei tai au tātou. Pero i ko i le lofa maleanga le nei o le tātou tapa au siri di langi. A lo lava le usu. Ia, tātou te tau whaiwha ma lo lava i le rivaenga o le tai au. Ia, o le fuia mai tau atu wama tana pisi mai mantou i nei manu kam nei. Ia, o le asau mai tau langa i anto le mano le antono uanga i pia. Ia, o le so le to ia, umai ngā ruenga le malo. Ia, wala e le ia ea o. Le na ngā ruenga ia, wa whanongolongo kuru mo le awale le pisi o ta vale le kai au po. Madi. Le vaenga wa mao po ie, kaunga wawe usu mai nge ke ua wa tuai le ngā ruenga. Ia malisi vaenga po elele umakua whainga ka whonga mua ngā usu. Ia. Ma ngai o le ala i fultai au. Kau kokoa ia whakankari nei ki vevela. Ia. Ia ma wawa ai po whema wai se la mo le aso. Ia o le ala wo o le aso wa tauna toi usu ngā ruanga. Mo whainga ka la. Ia e whapea o winga i o soi fuanga. Iyo. Au ngā oso le pai e o mana ia ne malolo. Ia whapea ngā ko. Ia o kua pakakua la kamanga. O le lua koe omi ia le ATM. Ia. Ia penga se kāla iwa la koe kongol pe. Ia po le uma mai ei. O le uma mai o li isiki fo ia masingi ala o omia. Ia ngā uma omi le bank statement sau. Ia. Kama i mini statement ho ele ia uma omi ngā sau. Omi a kure si me sau waba kwa ngumela kasida koe. Ia wawe ta wale toi fo ia tuai o ngā wenga malo le riva ia so. Ia lena tātala noa i le vea so se vai today. Wa uma na au mai tutongi fo ia o aso malo lo. Lena ia ma le vea so lena malo lo i nei le malo le vea so se vai today. O lena la whainga le wenga le vea so ngai. Ia wako amba wal kongi le vea so. O sa o ngā lea ngal malma. O la ukau baba ia tui ai. E uma le vea so nei ma le vea so ne wako amba wat. Wa le umana o mai le tongi mua o le masina le nei. Ia, wa le ngā mai le kokongi whae o te sema. Ia. Au mai e ma le tongi mua i anuari rua o rua. Ia, on koe reo tongi e tasi wa kai rua vai aso ma kongi le malo. Lono winga la o le vai. Lono winga la, e lua vai aso ia le la kuri fonga mua. E lua vai aso. Lono winga la. Lono tongi. Lono winga wo le fango e sa no lono winga le fale tupe tu wai le vai aso nei mo sen no ngan tupe ai masingi ai fale voile le fai ai kama small loan le vesfo. Ia awa o tulanga na pe o loan like ia pe o nga ia wa le loan la po ia fai si le process. Ia. Au kama ia small loan e va vea pa wa me lo pe si dipi ia. Me masangi ko ka penga ku ia a fa pela su e msau karentoa ka fa maungi ia nga le su e ia o process masangi nga masangi tanga te finga ranga nei a me sela i mo fale loan like e va vea kama nga lo uso ko ngi ka mau pepa ia vidi mai o le ofisa ka su kasi wa ko sa ma me lo karentoa ia wa process masangi nga ia la ko ia langa ia le mo e mo se fiku se la ia ma ia le fiku se la nga kosko ko ilva yaso ia o lo vaso fo wa kulo ia du le sifa de lo wa uma foi de lo vaso ngi le sifa de lo vaso fo so ele sifa de lo der ia
Ia. O nai fa maoni ala le malolo tantu tunu uile le tongi tantu nono ngā tupe ye le o ki ngai ngai mea ngau guarantee za. Io fa maoni ala si vaenga. O sola ai ki ngai ngai guarantee a po tanga tele fa maoni ala lo. O jonga pong. O jonga la be ai fo vaenga ngai le si vai kai. O jonga ponga ngau mea kako. E kere mele mo isa ka kupe ka ikale guarantee inga le no. Ai koe sola ai le umaga kongi le no. Ne o te ba ai le si process le wo ai. Ia. Ai current to ai le long. Ia. E uma longa sengi wala wa mo. E mo se o me ale pe ba kusinga o se la ka la pe fe lo si me la mo. Mana. Ia ngai fi le wo mo lo se la ka la wa o na sai ni fa mo ni ngolo. A ko pa kwara pe a solar kanga ke anga lo. Makua ma inge ya pa ko ngolo. Ia, tanto ono sa ia le nga lena tanto fia ia so fia. E wa lenga ke lele advance lena va tu foi lele le tong. Ia sa puku mai lo mga ifa na vela ve mga iau pa ki mga iau fai nga me lo fai an fai. Ia nga sa oile le kana foi lele wa uma kwa le $1 million man foi lele le so tas. Ia lela la ko fai ka ko yo nu pi fa male no. O ta wol nu pi fa nga don ma di chele o tau I te pele o tau tang I vo sina manu lele le tai au. Pele o no matala mai fai to o nu pi fa pele o no mos fa mi ang o le tau sang. Ia, o te roa ia family anga amatol te sanga. O te roa masalo pe ke ua kai roa mai lava ia se pasene fo I o le dividend fo ngere le amau wa me se ala te mine o le ua te pena ia to ia o nga masani ia langa mau ai. Ia ngai family na fe lolo mai le nupi fa. Ia. Awa ke le ro o ko ngai nga sa nupi fa po o mga kala ko la nupi fa. Nga maka vai ama le nupi fa le so ngo sa. Awa fanga nga ko me la nupi fa nge. Ia o le mana ia. Ia le mo se fa mo ni ia sa o. Ia va fe kun ta penga le wa ku New Zealand ko kala o nupi fa. Ia e ko ngisile ia e fai ko ngisi me fe lolonga le le ngal mana ia sutadi ia le dan tu lang ai o le mai tawat o le wa fa mo tu mai e tawala mai le fionga le par mi o tanto no ia ma sa no fo I le tu stala o le fa tu le tanto ufficio sa mo Isara e Luisa so po se masina o le fo I tu sanga le sa ta o le ofisa ia malona nga mo tanga te sa mo e mi se tono le tu Israel. Ia, moni, o le sa iele fono talo le sa fai o le mafutanga ku nei le au talo mo Isara edu le ku ea o fi ai ni se o tatu o siru mafutanga le le sa uno ai fo ile te o le malo le la no fa mau tu ai loa o le tau sana kua na sa uno ai la wa be ia le tatu ofisa I Israelu le ayo Yerusalema. Ia, tanga sia ia la ngono bo le kifu ia le tatu winga fa tanga tai ele o tanga ta uma lango pe yo se fofuanga. Madi. Ia fu fa sala se o la tu lo ngona ia se tatu mate tu wa pe o te mo le ai tatu ofisa isi atu mama isi atu amatato e misi au Israelu wa tatu te tolu le lotu kirisiano pe o le tele o na talafa solo pito e mai nai le nupa ia wa ka o nupa ia mani yo ia o le tatu mate tu au ke roa ia uia o le wa ta pena le malo o tu nei le foi ia le foi fufa ia le yang se me le frie de email le tu mai Mele ia tulanga e tatu te mata tu ia fu ini tulanga le alia di mai ia ai tatu tadia lupe o ma upe ole na upol tatu tunu ile fu fonga bu te pena nei wale official tatu malo I salai le lik malo fa tai ele fam tulanga le mo sa fa mai fulu afe le sala tupe matafi ese malenu upe a fa ma ni soli tu la fono
o le a afia, ia po le a afia I fuala au whaasain, e tasi pe fieni no umani a fio angangal malmana le wafia le tula. O te role fianga le mota ai ai le whasalangal na, ma le whai ungal na mo I lato e whaamaunia ni mo rianga sori tula foro de whaamsinonga le tango fio fuala au whasaina. Sfuru afe le salatupe, ia ma le whaatula ia se malnu. Ia o le sa mau e pēr tatal no fu lava ias, o le mawhiro inga ma le matai fu o le fio anga o le o lo se e tofi fu pule o vai maunga le mo. Lena ia whaelo ai tūlanga le whingalo mo le whaiunga le ale no. Ia sa matal no ba nisi le o mai o lato suafa ma ta uele mo le fio anga. Nisi e lalai I pui whanua ho ia umi sa loto. Mari. E le ni whanua whaale anga no. Ia o le tala mai a le matai po le sui whai puna ho. Ia o ina fo ina e li o iei a wae. La hu e si la fia matai o le fio anga. Ia le e se ngau. O bala o tu la fono imta. Pui e whanua ho le whaale anga no. Uma whanua umi sa loto. Ia e pe o la tau whaiunga e la bea e pe e mawha ia I la tau o le I te tonu ni mi o le whainga nu o le fio anga. Ai o te loa, o te loa fo ia inisi o nu mawhio anga o le tātu o tenu o la wei e la tau whaiunga fo ia I la tau ea fie mene o whala o whasai. Le sain mato whiro inga fo ima le sui komisino le stora in tēnei. So le ngaru Dios whainga o isawa I le swa I le tēnei whangamu. E whai asiko ke le whola, ko ianga lau kongia mai e iari nahali Io, se furu lua lena loka mai e o fie fu matamai tai beto toru Ai sorry. O mai fu ile eisa isa vai. O mai eisa isa vai ma mo meu marwana sa o mo meu fanga o ile sa le tauna o mai tatu tino. Ele fa mai ya ka como que le será foi fu ile menel fu la ufa saina. Ai pero tu langa na ile I fa unga no a fa ila le o fa fu ni si o fio anga I fa unga. Eu te lo la tu lango le I le tau mwhinga fu ele malo e. E tafi ese nei me ufuala ufa sai. Ia wa ka ko kamai o maruanga. Ia le mautino a la uku ko solo inge. Ia. A wa le aisa pe o le aisa le o ngau sia inei. A le pe o le e whaunu whale mai I le tino. Mari. E te tau ko ela na matua mata I tūre le wa uke loa fonga mua ma le whafonga le tino. E ia ke me rulava I ua nga o si sa mo le isa. Ia o le stu langa ko silin whainta. Al te mine le mate tu tātou tua oi. Le sao mai e mesia le ufa o ngata tau tau ine yo tau mawha pe o pusa mo e mai tutuila. Ia. Ia le wau mai kongu makamai e ngā mai e. Ia ai tāpsia ia le when ngā ruanga le fuser tute ma leo leo e. E leo ino tātou tua oi au ne tue sao mai e vaina. O e whelau tala ngalmalamana. I le tele o tupe I e maua mai usfa I ngā ia leo. Anga wha mai whio ngai kaulela, wad wha soa I nai lo tātou uturu. Wow. Mele e loa I le tele o le tupe a fia I mene o whala o whasaina. Wa o longo wingo kupeni o le whataunga o le whala o whasaina. E mesera le eisa wae. E na o sinira I leo I le stonai. E kama I sip mga o le pepa ila I titi ala sais. Ia. E whakuira o leo pe o kamanga le wakere ngai. Wafo ila nga ua maua le pepa tanga pepa la po a fo ele. Pe pengo fiena maua. Ia. A lesi la kua inga tanga pepa le wanga o si fo e kanga kai e whaere wala o whasai. Si kama I pepa e kau le roa. Ia. A wha mele tala leo leo. Kousa lau le kau le o le mena ele. Te ira isa I kou. Sean. Ai fuala ia I le tau o fuala o whasaina leo le isa. E tere tupe mo wai. O le kupe e ira kasi le nga mo uma me uswa. Inga ina whai mai le aso lufu whao. Te sema whaasolo mai le aso no januari. Ia. O le tupe le nga whairoa ane le mātou whiroa inga masu komisina le stona. I siri ane li mawhe. Mahari ero. Tupe ai le cash. A o tu atu le si mātou whiroa inga. E siri e oba le se furu li mawhe le cash. O tupela I ele mo mai, ele tupela I ti tupe e mo mai in whangai o whala o whasaina. O fufu ila leo le, o leo tangata e whai. O le fu ima ua mai ngā leo. Tangata ni a fia I whaingo o whala o whasaina. Ele ini ngā ruanga.
A ta vale le fe wa mo kwa ka vale me le ya. Fale fu le no foi. Fale le ya. Ya ai fu la te le finga ruanga e mo wala ka vale ka ma lo fale ka la te no fo no winga. E ta si ale tali o tu pe uma mai le fo la fa sa ina le fa onga. Te lo fu na le stu langa na le mata di ai le te le sa idi le po fe no fo nga la e fa nga yo ima fa idi le fo la fa sa. Wa maka kia so le le me wo ye le tantu tru ya o aunga uma ia le na tupu tono le tono fiti matonga ia le la walia e mai anta tu ia teilo i sa we mai tau anga man ai o tele o mai lopo we ini si wa aiani ya fianga fu i wa makang sa vali le workele ia fianga o tamara e ia tanga te wo fa longo ia fa mai wo ia wo fa le tono ma fo fa ia e mafua mai le fola ufa saina o le fo isa fa ilo le te ilo malo le pan bi stasi o filo ingom tusta le lato sanga utona e le li potina mai le mtanga lo fa msino ngola fa ilo to tele tanga te pe afe montu ai o tanga te nei wa afia mafufa e mafua mai o tanga fio fola ufa saina ai shot no winga o afia ngai o fola ufa saina le wa afia no winga te un tato e te un tua fa te mi sia ma tua I fa na mari e tu langa ho le o ngai ke mi wa wo ka me ke ka fa wa la ko e mel na le o lo tato po la e ko ama mi ke ko ma se aisa o le tu langa e ta wa I nga lu e fa ta si o ina ne ta wa nga lu e fa ta si te un pingal malo nga lu e kalesia o pule nga malo le foi pule nga lu e fa ta si ma malo e o nga ne ma tanga lu no le e te un foi ina ia mo se fo le o tu langa le fo la o sai malo fa tan ye tan si o na wa mo wa a o tu la ta fu na mo mai se ta fi se ai le ni fa fi tau e wa le sina facilitele o ai le la fa ia le toi tau fa le leia o langa mafofongo ni tanga ia kali whaingo fia ia toi alu umai lungo le tātou malo ia mau atu ai manase le ni nei tewe toi fisau no e le toi fo ia tō ngā lua ngā malo le rive ia soe misele lumara iai ia o aso e toi fo ia tui le whanau le au ngā ngal malma o te lo le tau pa ungal masina nei te pena le ia mata le ia unga po I le masina pou ia fe puari e toi ia unga tasina ta pena ngatele le toi nei ia o toi o nei whanau le unga ia wanga siri fia funga mu ai matel vanga vipo koa e o fua onga o atoa onga i o mea ia aveda onga kama hui ngā le usua kua pese koe sa kama hui le pinkala e aso ma le pinkala ma le pese vai ma le pese vai ia o le si kapena ngatene na lo fe ngai matua me se ainga ia o te pena ino nei whanau walto e onga ia e ngatala mea onga ia ofua onga fo Hawaii e le misia ho nei e tauna le nei lava le whanau e mo la tau la onga ia o tasi nā tā pena ngatele o te loa e whitau I le leia ma se ponesi po se pasene o le a whaeroa mai le nupi whae se te mil nei masina le rei ia velo leo whātau wha mo le toile ngai whāti tele mo le tātou li poti le rei vaengo le tai au ia mo pela malo si o le tino whape fo I la le nganga wale tau tuina o le po ia malo le tātou o turu ai te antu le tualu soi fua le solulu ia antono o tie o toi mo fo inisi en tātou tala le lei ia e leo ni tala wha le lei mai tono le tātou o turu o wala vale rungu pui ali pa ia malo sa mo le nganta ia o te roa whape fo I lalangi a toa mai so whirangalo tau runga ai le tātou filo inga le so ngal manwa ia whaftai punga mua lei te roa hui o le a tāwhero I le solulu o mo nei ia te no hui nisi o mta upu whalau te le wale lo si le fia hui o le tātou o tunu e me se lavo le taulongolongo ni ngā luenga I taulongolongo lavo le tātou o tunu tāru si o hui le a le amtanga le vai aso I lau pitelenga ina ia whape ngāonga wabela usu tai au ma ia ngāo le uwala ia wabena e hui ngā luenga ia mtautua le tātou o tunu ai se ia uria ia lo ngā tonu le vai aso to mo ni stala wa alfa fonga sa mo e manuel nei so fo
Ia whapena i on whaile whionga i angal malamana au tanga vaia tipi au tanga vaia sui o le tātu wala leo e pe o nangalu e puna wai mai tonu Samoa ia wale au ina mai leo tātu telefon mai le asunga fua se i au lia ia le aso whareile ia se i tātu o antulai le aso lulu o le dingve aso o na toi mau leo se isi whapoponga o le tātu whasoa ma le whionga i angal malamana au tanga vaia tipi au tanga vaia o lewa to lusfullo mirute ona ta leo ling tula e valu sa ni mai fa yanga wa sui fu ma so fana All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima iwa kolu amo. o le naua tala atu le tātou leina mo au whaamrianga o aso whanau. Ia po aso soi fuafua o le nei vahenga o le taia o le nei o le aso ngafua. O le aso se fuluma le lua le nei o le masina o Januari. Lua afe lua se fuluma le ono. Ape o le votoa i toe mafuta mai le tātou pola kalame ia. Pāwetai. Ma lole langi e mamamba le soi fua maua. Ia te o emasi au aing. Ioi. Tony Tangaloa, alofa anga mo le aso whanau. Ia wha amriantu le aso whanau o mulianga tele sita wha vai. Ia manu ia tele la wasa soifua i le sofa aptai i le tua. Mori aso i tele tonu Samoa sau keke wha amratu ai le wasa soifua. Alofa anga mo e mai a Tony Moana Tangaloa ma le whanau i au kilani New Zealand. Wa ia se la le Western Union la talatantu o le dawala fotuai ia le mea lofa o lo waso whanau ma ia maua peni si aso stele wha penei ia tātou te mafutai o le daima whiana ma ia whanau e-maili o le on air at radiosamoa.co.nz ia polunga fo o le tātou Facebook ma le YouTube pa le Radio Samoa na lo wa fiona lava e anga ia tu iai ia ma e fa pia mai oi o le so le fa mara tuailo wa so fa na e wa tala van tuailo di vanga le tau e roni soti mal le pasi tolu ono o le hanga e anga i mai manuka le anga to muli Caroline Tuala mangili sai e le fionga sao li Tuala Pantea e lo ve po fele mele va be usuya Julie Faola ia li ai fa di ukupe mai la McDonald's ko mai mai America Samoari ya mo to malo fa mara tuina le so to waso soifua mo to waso fa now manu ia tele ia le fa mara tuina po le auli ai alo wonos futala oi olo waso fa now le so ia mo peni si aso se tele ja to te ma futa ia lo vanga ma fa mrianga mai le fenga luenga le Radio Samoa inga wo me masani tono New Zealand man tonu e mamao le benta ulia o le mau le ola mau masinga e lengi ai ma fau le pi supo e popo ai lo waso fa now Eleni, fa
masaka. Tau mama faina leo mama fa. We are tata we see ya tiapa. Eleni, afalai falele shile manoni. Eleni, fakale shile manoni. Talofa Samoa. E mawhairu so ni atu Dr. Chen ni ngā singa se ole mai soka, toto maulunga, ti ngā le tino, whapa ui no pauna, mai sela, mangyesa ma le kānesa. Maua ti e wha mamai lo puta ma le paste mo nifo ti ngā ma le wha manongi no lo fufonga. Wha bare product po o loha e so ni e wha ala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali ua mawala to pepe o nar so ni a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pe a fiuane i le lua ono, Great South Road i Otahuhu. E te manae maua se luma na Manuia o la wata li i polo wa fafine. Ua se fulu nei tau sanga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea au Onanga. Na faavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E faonga inai ngana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o ngā toele ai ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga i le whai numera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai i le universite, po le university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le ovart se lau valu o fitu lua fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu. Ole ua tui se fulu lima minuto le tale o le tula e vanu le divainga o le tai au i le manatu o le nau tonu foi le totele ngā luenga ia ma pisinisi ma company o lo ngā luenga i le divainga o le tai au a fai ia wa e moe umi talu wailo nau le ulpua ai le aso nafi ia wala ia na ole mwhine tu i lunga e pe o Pauli John Tungia Talafanti a Marietta Malai ngā whamaile o fiso leo Olo so long le leipea tātou whemalanga inga i le rivanga o le teo le sulu mātako fia mai o le la I au ki lani nei. E langa i atu mai manu kauanga i le city, ia o le wan tau miumile titi le taimi a. Alo antu i le city whaasolo antu ai Albany fast full maraiva minute, sa mai Albany manu kau nei tolu se fulu tolu minute. Alanga i atu mai manu kauanga I nai au ki lani sifo i le State Highway, Lua se fulu e lua se fulu maleono minute e tada tumo manu kaunei tolu se fulu maravanu minute faisi pisi e ole o somai nā le Waterview Tunnel. Sangway Bombay yanga I le city I lunga o le State Highway 1 lima ono minute city I Bombay e nā le tolu se fulu maleono minute. Alanga i antu I le malai waalele o le nao lo so longa le leia tātou whemalanga inga I le rivaenga o le taiao mana tuai te nioi. Fale tonu le so na sawa a fio ne malanga malafana wia vai aneo lanto fuspau amlo bole tanto a veta vale Sul John minuto lo John tale o le July valu te pena mai anta to tala mai sa mo e pe o ta pena le fionga yang al balbana au tanga vai au tipi au tanga vai a ve o le to mai pe po u to mino yo e mana tu au fuala au e tele yanga yantu ile me o lo e ngalue ai mai ta fa o ile de ya so ngafua
If you're going to go on the tail, my live it to ever band. Well, my to Mulole Pasiva, Yoli, Banana, or the Tassina, way long on the app. Hey, my Lord, Joel is Mulani of Pasia, Ronnie Sotti. The Moto Molavale Malanga, Ima, Ilabano, the Tato, True, Lungo Kako Pasi. Pasi is Uyakako trains. Vai da Macapule Pulenga. Christina Tanuva Samalang and Milipone Van Jalvan to the Daytime for Vivian to the Mapuchinga band. More. Samoa o sau se o tatala tala Le leona motu o le pawa e mala malama Pungai olo uingo a fa apea lo na mafua anga Atonu e fai malu I o se tasi I le nei o langa Tasiva malu lima e te upea I lo uanganga Amatanga o le pisingisimo se la asanga Male fale aeta o fie matai Manatu ile malosi langona ile vai vai Mapu maiti na ole olanga Samoa utele fatufua o setala Longa e tau mawhaie a tina e Nau nau I a maua selu manai A tali I le anga leonga Lea I se ono sai O mai tau sanga fea ngai pea mawhainga tā Nono fo I malono uta Wa pei I tau se pango tā Talafe avea I solo molia I le tula fono Fai mai e tafi e se ita o fanue umi o sa o loto Pena paana tinati inga uta ole puiai E langona ole fefe a o Yesu na ia tai tai Tasiva malui va mapui maota o tau pau Ai amata le tanu finau ina ia mautu Maiti na ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau nau I a maua selu manai A tali I leanga leanga Lea I se ono sai
se tala Polonga e tau mawhai e atina e Nau nau ia maua selu manai Ai tali i le anga leaunga Le ai se onu sai Mapu mai tinga o le olanga Samoa utele fatupua o se tala Polonga e tau mawhai e atina e Nau nau ia maua selu manai Ai tali i le anga leanga Le ai se onu sai O mawhai una awina tu talafou mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. A matanga le nei vai o sa fau, whaatalo fo ero tātu o tino o, tala taulongo longo o si mai alau whafonga. O whasiri sila alo ia nei e le fionga i le ao mamalu o le tātu malo. Le fionga tui me le li whano wa le toa sualau vi le lua. Le amatali ai o le vai aso ana pongi lo tātu o tinu atoa. Le ua whaasiri sila ai ma le aloa ia o le tapu po le sā. Ona toe whai ai o nisi ngā ruenga i le so sā. Se ia vanga nā ngā ruenga masani. Mo au nanga e mana o mia e tangata lau tele. O le fwoi waloa ia i le whaasiri silanga mai le ao le malo. Po le proclamation. Le amata o ana pongi le malo ia so lulu o vai aso te tasi. Mo le tausanga atoa e whaatino lea mta ngā ruenga. Ma fa alapu betonga le malo. Talua ia ona tau tino ma tali tunuina i taitai. Ma tangata anu uma o Samoa. Le lofa tu noe le mawai. Ma le taitai ngā le tua mamana i a Samoa. Ma ona tangata. I le taimi o le toa mali e. Atoa i ma taimi o le loulawa. Ona o le tiu teo taitai ma tangata anu o Samoa. E ifo ma to ele i luma o le tua. Ma le loto wha maula lo moni. Ma le langona lo loto lo lantu whatau wa. Ma whailo atu i ante i a tātu o ngasala. Ma soli ngātu la fono. Ina ia ma wa aile sala momoni. Ma le whatu atua i a Yesu Keriso. Ma lo tātou whaola ina ato atua. Ona ola mtawha i o i fo i taitai ma tangata anu uma o Samoa. E whatonga ma whamau lalo i luma o le atua siri ese. I so se taimi. Mo ana whamonianga. Ma le pui puinga mo si o tātu atunu. Ona ola lau ele o le vau matua manu felelei ma manu feo ai. Fa pele vasa lo loa ma ia o le sami o feo ai ai. O me alofa ia le atua molo tatu tofi. Ma le sio manga. Wa afia ona o whama alolos. O mafuie. O ngarulolo. Ma fesuia inga o ngaonga o le tau. Wa afa ina i le tuno. O le melea. O au tui ma le li whano vale to sua lau vi le lua. Ao ma malu o le malo tu to tasi o Samoa. Wa o fasi de sila lo ia tu nei e fapea. Ole a fam maluina le vai taimi a matamai le so. A su sas fultasi o Januari lua fe lua ono. Se yo atu ilas fareile se furu ono Januari. E a vea ma vai aso o tala sanga ma ana pongi ile tuno. Ole a fapea foi ona faa wau. Tala sanga ma ana pongi aso lulu o vai aso teitasi. E matanga aluenga fala ptunga umale malo. E a mata ile ana pongi ile tai au. Ai whai u i tāna sanga ile fiafi. Ile maota te talo le nei o le malo. Ile maunga o vaia. Ma ai wha au ile tau sanga atoa. O le alo ia i fo ile tau fia o nisi ngā luenga. E le te tau ona whati no ina ile asa. Se i vanga nā ngā luenga tu pito mo le so i fua le lei. Ma le pui puinga o le saunga le mu. O le atunu. Se vaenga le whaasi sila ngā lua ia mai le fionga i le ama malu le tātu malo. Sa fofonga ina le ofisa sili. O le mta ngā luenga le pāle mia ma le kāpeneta. Le tō whaanga fili tō mai mano sham leo. O le sauni ngā lotu le mauta te talo le maunga o vaia te talai le vai aso a tō le nei o tālu sanga ma ana pongi. E peo da maseni ai a amatanga o tau sanga fōu. Na whaasi le sila ai ia tūlanga uma. E peo na Samoa i wha iloa mua le te tai o le tātu malo. Le fionga i le pāle mia i le masina whai o le tausanga umawai atu nei. O iei nei se pule fōu o filifilia, mo ngā ruenga i le malai waalele whaawao malo i whale olo, a le company waalele o le tātu o tunu o le Samoa Airways,
le ua tofia iai le fio ngā fui maono Lidwina Nio, sanga lue mua le company vaalele, a o iloa ilo na ingoa o le Polynesia. O le ua toe fo iatu o ia tautua le company vaalele le tunuu, manisi to mai faa o popo le asanga si tiai, le au nanga le Samoa Airways le malai vaalele i fale ono. O se e atu fui maono e sui tūlanga i seisi tinao le tunuu, sa avea mapule o ngā ruenga le company vaalele mo le fase furu tausanga, le sunga papali i Alison Sefo, waulia tausanga e malo loli tai ai. Sa amatanga lue o ia le company vaalele, o se tasi e tautua ina pase se i malanga po o se flight attendant. Aina ia tu ua lea o aunanga i le ua filifilia, e avea mapule o ngā ruenga le malai vaalele wha wau malo i whaleolo, se ia o ai ina malo loli tai ai. O mamori ai le whaaftai mai le officer sile o le pulenga o le Samoa Airways, i le mawalunga o le tautua na whaatino e papali i Alison Sefo, mo le tātu mutunuu, e ala i le company vaalele. O le vai aso na te eneina wha mawai atua i le pulenga i a te ia, ma wha wheloa i eifo i le tasi o tamai tai, ua ave nei ma pule o ngā ruenga le company vaalele i whaleolo. Sa wha wheloa i eifo i ma se tasi o tangata whai ngā ruenga sinia, le ua se e atu nei ave ma pule, i le vaenga o aunanga lau tele po le Human Resources, le sunga ia fata le vave ia nesi wha sisila e nosa. O le umia i nei e whala aptonga le whaputunga tupe lumanai menui o tangata le nupi wha, o le puleo le whalitali malo le Samoa Beach Resort i Munifanua, o whailo ai ma le filifilinga o le pule fou, na te vai le whaangai o i o le aseta le malo Samoa. O le fionga ia to o le ava Mark Wendt, o ave nei o ia mapule ma o le tangata Samoa mua lea, ua ave ma wha aurulunga talu na suia le pulenga le whalitali malo, mai le tausanga na te nei. Sfuru lima tausanga o ngalue to le ava Mark Wendt, i le pisinisi o company vaalele, e peona sa tautua i le Polynesia ma le Virgin Australia, ai sa ngalue fo i le Virgin Blue, ina ua whaipaanga ma le Polynesia i tausanga mutonai. O na tomai a tina o pisinisi tautangata ta whao, ma le au nanga i company vaalele, o le ao ngā mata ua tele i lona filifilia, e tau ave le pulenga le whalitari malo, whaatasiai ma se pulenga fau. E toa se furu lua tangata na puaina i oso whai ngā leo leo i Savai, i lea sa whareine ua mawai na mawai whala au whaasai no le aisa, whapea maruana ma mawai a upenga o la au malosi. O le se furu lua lea ua mawai nei le au whainga e fitu se furu tasio i la tau ua tau fia, i le vai ngā leo leo ma ua molia, i le umia o whala au whaasai na talu mai te sema, o le tausanga na te nei. O le asa to na ina whilo i eile sui komisina o leo leo ma le vasenga o tu stala, ma whailo aina ngā luenga na whaatino i Savai, whapeni se onu le motua upolu, ina ua mai a le kirisimasi, ma le lumana iai o le tausanga fau. Ai, o le ngi kai au, ia e whapiko ai, le aso luas fulfao te sema. Tausanga le kia ngai lua whirua li, ma se ia o mai le aso angafi. Ia morsi le fia ngā sa update ka kui kua ko le aso luas fulfao. O ngi ia, o mea ia koksi sila mai lungo le laulau. Ia o sfa inga ia leo leo sa fa kingo le aso lua su fa te se malua pero lima ia se ia o mai le aso ngafi e leo malo loia ma ko ofisa il kam fai e kafi ese fa la fa sa inga ko le ku e a fi ai o polo sa vai e mamoko mo so ka ko so se vaenga skai mi o ku se fa kai fai ule lango ali fai pule ngu kai kas ai mai le so lua su fa te sema lua fe lua lima se ia o mai le so ongo o ia ngwali kausanga le e ivos fa inga sa fa kingo ngi pol o le ivos fa inga nga sa molia ai ila ko e luas fulua o ila ko e luas fulua e fangi kamaika a su valungi ali i os fa inga ia la so luas su fa te se malua fero lima se o mai la so ngo yang wan sa fa kingo ni upot o ngu sa fia ia os fa inga ia mangu o ngisi o ila ko sa molia ia fia ango le pea si umu ala fua
vai ke kai kula ele fasko uka mo foali sa pai kia fale akiu moka muli vai sa faka foalunga sa vai kau fusi pia malolo leia fia mal vai punga leonge le au va sainga I fale aka ia ma vai koloa ia o ia o le a fia ingi so I la kau sa molia I le luas fulua sa molia i os whainga ia iwa I kongu por ma kausanga lo a fia is full lima kausanga mai le var sul lima kausanga I le lima full ia o mea sa maua ia le koksisi le koi ngisi o vahenga o whalau whasainga ia o ngisi o paipa whaongainga ule le aisa ia mangisi o whangale whakangainga I le ngaluenga le sa whakingo sa vai ia sa whakingo I ngaluenga I sa vai I la swa ngafi I koruas whainga sa whakingo sa vai sa whakingo le whionga maoka le whionga sa le longa ia ma le whionga whaala I palau ia morsi le whier ka kua kungu e sfurua I la kou sa molia ia ngafi e kolu ia kamaika ia ivali kausanga whakulanga ingo I la kou sfurua ia mai le vā o sfurlima kausanga se o I lima sfuru whakakarangonga I la kou sfurua mamolia ia mamaua ingisi o la kou a whioanga lo ngofo I foi ngisi mai mai maoka e ingisi mai vai kereuka papa loi sale longa sa pulu vai usu vai moso o le tongo o nu ia ma faala palauli morsi fio me sa mo I sa vai I os fainga ia kol ia e la au ia ko sisira mai le foa ia la au mai ngamo mai sa vai ia ngamo ai ma se vai ngol aisa ia o pai pai o le aisa ia ma fanga I ko sisira mai ai ia morsi fier ka ko ngoe ele kiki le nga fa fkai e fia moli ngisio a fio anga sa va peonga lango nga luenga leo ia me se foi ia soka inga ngisio ngu ia mal malo ia ka wala mai ai nga luenga fa kingo ele kula fongo lo ia mako pa fkai le lango ile fa kingo ingor kula fongo kasi ale nganga leo inga ia uangi a fia ka ko a ingam ka ko fanga lu manga le nga ko a fia ngor fa lau fa sa inga ai wa kele iso kula fongo ngonga fanga u mai ai le sui komisina lo fa uru ia il mtanga luenga leo fa le pui ma le toi fu ta ina le sunga le a tau le sa Samuelu afam sanga o le fa ilo le fionga di pale mia talu nei o se fuanga e teu wai le tu la fono fa vai ia tunga lunga I le ofi mai o ni e kalesia I le kerisiano. O whaali ai le teitai o le vanga wha upu whai e pui ai a te tau tangata, o lo o ngai ale malo. E ao I le pāle mia o na si la fia, e le ise nu melo no fua o le pāle mene o umia le whainga malo, a le wha atua I le atua sa mo o matasi, e ma whai ai o na pāsia le pāle mene, ni suinga o le wha mai. I se whina ngalo tusi o le teitai o le itua ngai, le sunga atu le epa lupe sori aisa I le maria le ngoi. O lo ia wha amana tua tuai le pāle mia le sunga la aulia le mani atoa, le wa tea polata I banfosi. Wa mahe o na ia le wha vae le tali tonunga kerisiano, e wha vae ai le malo sa moa. Ai o lo ai ai fo I le vaenga se furutasi, ma le sa alo tonga o lotu ma tali tonunga, wha pea le sa alo tonga o tangata e whidi ai le na tapua, inga. O le whātu ino se ofisio le malo sa moa I te tonu le ayo Yerusalema, I le atunu o Israelu. O le ua whaelo e tu le epa o se atunu o e le kerisiano, ma le to tele o tangata Iutaia e le tali tonu ia Yesu Keriso. O le wha manatu o le teitai o le ituangai I le pāle mia ma le malo, ia wha mua le tu I titia o le maua fua la au ma vai la au, a wale tonga pitia o ngase, ma sa ili se fufo I le wha le tonu, o le ola ma pe le ele tise. O tala amatai o le nei vai o sa fau, soifua.
Mole tsalanga fa taile fionga yangal malmana au tanga vaya tipi au tanga vaya mo tu tala mai sa moe te tala ile tu maftanga le ding vaya solo na lua o la masina mo le ding tu sanga a fai mi si ola mfio dai tu fa ponga yin tala mai sa moe le tau le se fulu lua e so Ebo Jayon le tu venga I lungo tanto wala te tele I le vainga o le taiao I langa yantu le turu ngan wenga ha tute ma faiva lo filimba. Wa mantan tau silo mai le traffic langa yantu manukawanga I le city to te lele wo toi fo I ngan wenga o le nei fo I vai so fo. Langa yantu mai manukaw va solo antu le city anga yantu ai lunga I oi Albany fast full malaiva mirute le terminate. Al samai abri o samai le sikti mo au kilani so today manukau tolu se fulu malefa minute. Al watu mai manukau nei fa solo antui lunga le State Highway 20 mal State Highway 16 Luas fulu maleono minute tiara tu I manukau nei le wala lavale tasi e tolu se fulu maleono minute. Samai Bombay anga I antu le city limas fulu malefa minute e al city anga I Bombay e tolu se fulu malefitu minute. Wa mata foina tau silo. E alanga ia tulu mana valele le rivainga o le taiau. Fai ngā waa wha tali ngā pasese. E a whai mahali elo sa e misi lau whai ngā luenga e tōtele. O lo ngā luenga mara tuain te o ti le sao sawa saunga le mui lau wha utauta. A whai nai malanga wha tasi male whanau le ri taiau. Wai a neo la tō fuspa u wha mole tātou awe ta vali. Ja, tjoi fa jalva tjule ri vainga o le taiau le was fulono malafa minuto o te ni le tjulai valu. O le venga nei le tātou tala o le tau e peora o le maile ai le ofisa o le va ai tau wa lavalo nofo sigila fia. O mea le soe a wawa nisi o no whanga e a mai o no yeina I wanga e leo ngā tonga le mu o le rei yaso fa solon tu le inalangi le rei I le anga yantu I teimi o le fiafi. So vili angi mai le so mai le tu I mantu I sifo fa solo I nangi mai le tu I saute sifo I se teimi o le taiau nei. Ewi lea o le mawhanawhana mo au kilani le so e lus fuma leono tikeri o le mahalui il po ana nei leo le abrasi mai a se fulu lima tikeri e ngoto le lai le tu e fulu ono midu te le tula eiva I le po ana nei. O le venga mo le aso an taiau e so ane le lai le fulu whamidu te ai leono I le taiau. O wei langi le lengi le tau sa vili angi mai le tu I saute whiololo I langi mai le a inisi uteimi o le taiau a taiau. Tue fa talafan tue lea I le rikvahenga o le aso I ainga wo me masani Samoa. Malo le usu malo fui le fa malo si ngā luenga o le rei a sunga fua. O winga o le tau mo Samoa I le so o hau susua sa vili o le vain tue lau sa vili mai matu I sa sae. O lo o fiti ai pēr Samoa, mai au mai au marai timu e a fiai le atro, I nisi o taimi peitai. O le whetai inga o sa vili mati munga o lo ta auto I saute I sifo o le atro. O whautuanga mo timunga mamafa, ua wha malo sia nei mo laufano umo Samoa. Whautuanga o timunga mamafa, ua wha malo sia nei mo laufano umo Samoa. O le venga mo le soe a woa I nisi o taimi ma timu o tōru vava saloai. E mamafa inisi o taimi inisi o vaenga wha apenda I wila ma whaint tili. O le venga mo le aso hantea mo Samoa le ata ulu va solo ai ia nai timu. O le tulanga nai pia ni eiwinga o le tau I le so. Ya toi foi ma le aso hantea mo I tantou nei au kilani ato ai mo Samoa. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E asa sa vao le matua o whaiva e tausa ili ni la au le lei o le whilinga.
O le whaiva o whaatufunganga whauwhale, e le whaingofie. E le mawhai lava o na amataina se ngā luenga, vanga nā ua malie le tufunga ua lava maleleila au o le ngā luenga. O la aula ia e ta ua o la au o le feelinga. E matua ta avao le tufunga e saili la au nei. E fili ni la au ua matua, la au ua a o le lei ma la au u taia. E fua uma le feelinga o la au ina ia ngafatia e le fale aso a wha maaso timunga, ia po aso leanga foi. Manatua foi, o le malie o le tau fale mau i le ngā luenga e mauai ai o le matua o whaiva. Ia o tala ae lea i le matangi, matala ave e sili, o tala ia e sili o na maualunga i le wha moe moe o le tufunga. Awa o le upu moni, e tautala nei mō tae au. O le ala fo i lea e tele ai upu o le atunu i whaiva o whaatufunganga, ma ua whaalupe ai fo i lantou o ngai o tupu. E ave i ai e sa moa o lantou sa. O se tupu e le aise maota e le o se tupu. O upu e whaamatala i tangata ua iaini ta leni po ni mea lofa tauto mai, ma ua mai tauina lo lantou loto to anga ma le maa e ati a e ma whaalelei atiri. Ua mai tauina pea leo la songa o sia li ila na onga. Ti ngā lava o na maua lo na whailonga a o la lava ua toe sa ngai fo i sa ili le isi whailonga. Ia ai a manatu fo i le auto wa mai o tātou tangata mai sa moi New Zealand. I nā tau sanga ua tea. E o mai lava i so nei. Tau nu mai tau a mata nei a inga i nei ma le wha moe moe mawalunga. Ia maua ni a onga le lei mo le whanau a wao la tau luma nai. Ele i filia ni ngā luenga. O le ngā luenga lava na maua, na ngā lue ai lava ina ia maua se whalawa manai lava ia matutongi ai pili o nai tamaiti, ia manai taulanga mo le lotu. Ti ngā le malulu o le tae ao, po le usu ti ngā le malulu o le tae ao po, ia ai usu lava ona o mata o whanau ma ainga o lo whaamuri mai sa moa. O le winga ta vao le nao le matua o whaiva sa whaia. O lo whaia pea. Ma o le a whaau au pea o na ta vao matua. O na o le nau ia aua ne i whalo lo le whanau. Ia. Talo sia ia malama le whanau. O la tou o la au o le feelinga. E asa vao le matua o whaiva. E sa ili ni la au le lei mo le feelinga. Ia manuia lau whasonga le nei asu. Say
Pai whaka mai le kolisi le fifi sa moe le rivahenga o le taiao le la ua ngoto I sala whai. Te urunga tua I le tātou wa polokala mena o le afo. Alanga upu, ea mamuangana o le rivahenga o le taiao. Te pera mai le tātou li poti. Mai le matanga alwenga o leo leo au I matangi loto. Ma lo le usu le ring taiao mana tua ufuala Tato te mana nao umalawa ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tau whaonga. O le nā wai o lima. Sa Eliane I Auckland Council Recyclables. Tā maki tūriki o Together o. Beta Drive Doctors I le tau longa whaatau I maangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui le COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255-25-valu. Mo so wano e whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. E te manae maua se luma nae manuia o la wata li I polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga I nae ngana le Pasifika I le NCEA. Maua fua o fua o ngā toile ai ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga I le whainu mera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai I le universite. Polo university entrance I le tele o kolisi I au kilani. Ua uti awanoa mo le lua o ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Dalo whalawa o le siufonga le neo Samoa le Radio Samoa. Good morning, class. Good morning, Mr. Who on a track. Ia ole a whaiti tatatanga na aunga. T49. Well name. Who's on a track? Accent. Watia ia unga tine tama lea so. Jason. A veteran a, sabi a, ia. Vai, follow my. A, E, I, O, ufanga la monu pisa TV he karo. Ole bro, Rora piti. A, E, I, O, ufanga la monu pisa TV he karo. Ole bro, Rora piti. A, E, I, O, ufanga la monu pisa TV he karo. Ole bro, Rora piti. A, E, I, O, ufanga la monu pisa TV he karo. Ole bro, Rora piti. Jalo fatu le mamalo le basenga la mai e pupula ile ngita wa inga abise e ba e pengi wa amakale su inga ole base akosto le fa asa o mele pena kasi e kabili bile wasela uwa bebela kasi nuwa bubulu pu ba iba inga fa ka le fa akele ya luwa o vale sela ili sisa mo inga ile ngumelo apa o kasi ka uwa salamo fule malo longa la kapi ile posinga inga ba e mo ngole malo longa fa kapiki wasiki pipili ka e malo ole ato e fa fa waitalo e ole si ele leile a anno I ole ile o so ile ma alili o ole ufu se va ai telefon u what it all what all the time me fa fanga va yen fanga ita mighty la nga asa ole fa la ole longo ole tau longo la e I o ufanga la monu pisa TV he karo ole bro Rora piti a e I o ufanga la monu pisa TV he karo ole bro Rora piti Chala lelo chala la cappuccino asesino fue medio le fa akea ola le kuangimo tum saho pule lava oe te ama kamele o hey si I'm turning I'm to see us in a rock to the eva all me long mana and a papa and I sing a song 5-4 children and so sing along I sing a ra sing a ra sing a ra Ia o me ila longa se me anga momoa foa ole pinko fia tina sa ole fawa ti ole tole
on tu sila mena tu si taponi ra papi le mata malong tu ata tu ama malo ya tu fana fa malo ni asu si mo na fa mana tu basta ba lu spell su mai ta ya ama anu poco te so mai la ngase long notes le ya o ma te ya wana ina ta tu no ita ya ni la fiafi e fa vi venga o le divanga o le tai au I dau tolu minuta le te nei ia le afa le valu pe tolu sul fitu minuta ona tale o le tula eva ia o tai o o asunga fua te tasi e maua ele tanto filo inga ma le sunga le li santini le tau whaampo le vitalenga ia tu mara vau siki asu ia pena mai fo il fai ungo le vayaso ia la gantelea o la asanga umasa ia ile da vayaso ile matanga alwenga o leo ia pe san tanto usitai ia pe to telefoni nisio tanto o le san tu ilu mo kamta leo ile aso san nafi ia ile o tu tono le farsa ja, we willen gaan in de wang op de over dat je mij leeft te ja toen maar wou voor zo'n alleen satin ja van talen van toen maar wou maar lol hoe zo maar lol gaan lol de ja zij jou formule die wil je zo vol nga la a pede ya ti la telega se manu ye polo te ba formule ni zij jou a pe fo ko la ta tu do so la se ta fo ni tu man ni ke lo pe mo me ta to fa sala ngore ni zij jou ele tantunga sa bawal tato tunu use weekend fifia weekend man via mar sa ngole mu le lo fole tu e fakta fo mo malos ya wai fo isu rutino so le ngai ke au le ya marori de usu malo fo tantu on bita za le wa anu le lua va yaso o fa pe se le dia ye fa pe ke o ki se si de meor car fa la du man le ki o fo tavaya le ki o tavaya Bawaan kanga kamba ko imusu ay suwina si Fidel la ko mas salubia kamba ka wa le singa kwa ele sunga le wa o te fa tu sai nei le loia va tu ale pa ia ali ya itofinga ya maswa fo ya wa le fa puku le sunga le wa ia lela ele am si e mfinga fa ko e jau e finga alwen wala wala ave nga so malo lo pa nga o le me e lo po nga singa si ile o ilo a kuisis ya se umo so vale assim da o ni te marcar por calame o ko lo go kule pa yo la tu ya ai malo le fa yo le fa iva malo fo le tau anta ia tu mo nu vau e mai tu wan tu le tai ona leila so le sa ulunga tala lua tanga ta feoti lua ave le mai ia markele o isi mau fa la vlavin tu lai mai fa ngol ve so mi se la na ve so tu la yetu sa o le se manu le na ve ti tu am tai no nei tau sanga se manu ia mana ia tato mano longa le nei Christmas martau sang fo sa mo pa uma wala lo ia ila to no mau soi fu pe ta ia la ba ia tilo ia tato nga mani sio ba ngolo tupu ba ngamo mo fe su ngam tanga nga le ni sio fa la bella bi o le o mali li wa ni si ia a lo sa ili ni sio la to masal misa fa tupu ina fa la be ia ni sio fa la be no na lua faisi maulungo ila to mo soi fu ia tato o nga sami ma vaita ile to lo fa fonga le tunu ile nei tai au o lo ye masal mianga fo ntanga lo ngana lo ma fo lo faisu su ina o ni se la to le pule lo soi fu wa ni se la to ia na le lo mai yo la to ai io le mo ile sami to lo fa fonga le tunu po le vai fo wa ma mo la to soi fu ia lo faisu su ngana lo ngana le ia to telefone la to o mauti no tanga nga leo o sa wanga tonu ainga o paki te fitala no vanga ne a wano u fai tau fo le tato spepa manisi fo mo on tanga nga leo ia lo ia se fu fato sanga mai lo taranga le na la ve le fai ngol vai asu se paki tu fo stili lo ma fo fa so o le al me fu mal fa ko sanga le fai paki te ala fo fu tasi le po na diro se fa fangu I matua fa mo le te tauna ai fana o tau sanga le e ka nga ki tu lo fa fonga le tu se ia vanga na yo ni fifia ngai tonu ai ngala vai a fa tuanga foi tato fa tuanga masani a fa ia ke si la fia o la fa se pa ki I tu tonu o lo la po lo mota a vela fa mo sanga le mo fana na la lo ye se va nga le o lo ia ne ia lo tonu le o fa ma te minne fa ia ton fitinga ali imete fo ma ali si mera wa ma kan ko so dunga so man o la to vo le car surfing le te lungo fa le ka ko ka bali le lo ye se ma fine le fo lo to fa o la fa ma te minne
ona wa fai ka vale ma vai nga fu le pe yo fa se ala ruta vale le na wa lokaina se tasi o tala ko le na fa fo ina taba ai ona vai nga le vai ni tanga lunga le fa fa tu lo yer te minni Neli pole le o la voi le wa inta o le vai nga le tu mo va o le na ma tana su el fale ai muli ane o mo mai le vai mana tuolo le fa su nga tanga lunga le malu pumuni se manu lo me fa pe lo tupu me se la vela to lo ia fiango le mafu fa e pe e lo mo tino le taimin nei po le ale mafu anga na maliu ila to a masa lo salonga fu ia mana tu tele yo vai nga e masa salonga mtanga lo nga le fisu nga se tasina pule se ola na fa se kongi de vai tu lo fa fonga le tunu o se tasina lo ta ele ia o malemu vai nga umana tsa una kava i su nga mtanga lo nga le saulo malama fa mautino le vai nga le ai le fa no nga lo ye ai po ne ta o fo ier pu le sefu fa yes fa tu pula ia wale asale vai aso ila to lo pu le la to sefu ma se vai nga le fa ski o pole on tanga lu nga le ai le oni vai nga fo ie lu nga fa mtalanga e pu le sefu le vai nga le mo fa yo to e fa isi to fitinga tu lo le fa nga le tu tele la tole lo maliliu no le pulo sefu lo no bima le ka kala ta telefoni o si se mana mi po ye ni vai ngo ma mafai lo ma fo fau na o se tasi te tala no yai fai na ta tu tala no e fa fo ye fo ni se fa fita uli a fai o ke lo ya u ye le ma fai na no fo ye lo fa fita uli e ye ni se matanga lo ngale malo fa la tonga ta tu tu e ma fai ona ave ye ma refer ye o mo se so Mali e ile mta pulen tu mo va ile se mta fo sama san yun ta fa so ai lunga ole porque la me foi le o e mal tu la fondo e ile te male o so nei le tai o le tala o me o la fa pele ona la wina lo nei ungambo o lo na fa salanga ile tu langa foi ile le fai ainga fa malos ele ngata ile ole ave o bank card yo tu fola ele ngata le tomaita ai fa pe fo ilona tuangane la sfo tuanga le matanga le ngai le tu langa fa si mantanga ona fo ile ele le titito sanga le tamale ko ki a pension ai o te fa vetai o le wa mai lu mama o so ina ia ma o fa ilo mai fo fa me o le nga o so nga tu la fo no le tamale e fa tulanga fo ile fa tulanga na o tangata sa waina i tono ni sila e tulanga li mai sa wanga te male sa fa ele to po male le silfiola tunu mai ni na to sanga ele mama o tunu po le tolu fa to sanga le nei se ta se te mali i fo la tunu le lo fa fa tu ina le temini nei ile ko nga mio ale ta si po so nga tu la fo no le ta si mai le lo hasting tu po vai ngale e fa ai lo mai i se man mal fa fo ngale tunu e fa malu le tunu u se fa mtalanga la e to te mali la fa fo ele o kalies fo ko nga mai o fifi mari le ai ama se popole le tu la fo no ma fa yo o lo tu pur vanga le a se manu mal fa fo ngale tunu te le yo alo ma fa na o a vala mai le mtanga luenga le ona ele o le lei ona fa yo la fa fenga luenga ka fa su kula ai avenga lu su tala o le vai asu e fo linga mai ai e ele vai nga fo le fa polonga tu lo fa fo ngale tunu ele vai nga o sa wa ina ai tolu a fa yo la ko ngi lo o volo fa fefi ele vai nga fo so o no la ma vai nga ya le o i ya vinga matanga le fa tu langa ina te mini tanga luenga le lo on so nga tu la fo no ba wa yo wo on fa ye la to ya sa malama ya ona lo le polar fa salanga la ya ai ru pumonia a faio e fa fonga mai i tato por kalame au e faia vai ngale e sili le ku o lo busa o nga mal fa ngofi e ya le tem e mau wai oi mamu li ai oi le tu la fonu mai ono o ma di sile vai ya o te fa malu ru tu ai nga ila to lo afia e tu pulo vai nga fa pe e mau kingoa e saulo wata saulo swafa ma vai nga umba o i malo ainga i lungo tatu penga te whailangi i lalo tu la fono e wha mautino ai vaenga ia no whatapena i fo inisi i ono afia ia taile iai ona mana tua telo cases whapena i se manumar whafonga la tunu e iai iska ngaka langa afia au e musu e tala noa mtanga luenga le te mine ai koe munu mai ia lakoa
la kori poki fautuanga e faitionga fo i alona winga e te lele afianga yo no oi pe e nisi vainga fa peto e mun mai o lona winga o le e fai ai tangata le temi nei wale uta o fiera venta mai na mai leo whanau mai sa mo le ni waita ya o la vei fautuanga to tele tato tunu lo vala mai e ta fa mon mo le po fe fai e li poki fo i a ila to ale o leo ma le whaamisinoa o no le fia vai tama mai ala to whanau mo le sila fia le tato tunu a fai o i ai se tasi o fia ki o le mwhenga fai kau wha sel mena walo kumuni o le o ta ofi e le o toi ai se vai tau mo mwhai ona whai ala taimine le fona matu tala no e le lua vasi tala wai ma ila to lo o fia ngai sa matu fono wha tasi o winga le vaenga leo o le upu muni le o iai se vaenga a whai le iai si kua ako le whai mai le o le mwhai a lona winga o le wha ala tua e te le a fia ngai ono a fia i lona winga e le o mawhai ona whai ani li poti le taimile nei pe a whai le ke manga e vai kama mai sau kama mai Samoa ono lo ta ofi se ia umanisi o malienga ma vaenga lo whatatitia ia kama whale pui ia anu whana mai le vai tamainga mai le tono New Zealand ona mai le whainga i la tono na lua e pui ai fo i mātua o lo au mai ka mekingi ai o mai le wha maoni i le alo lo whaunga i mātua na au mai e New Zealand nei Mari e lawa ioi tula fono New Zealand ia ma tula fono vo le tele o tunu ua tumanwa o e pule le mele o tus fola uma me i o bank card ia e pule le tangata o lo iai lona ingoa i lunga o tus fola e pule le kangaka e unga le account lea po tus tupe lo tunga tupe lo tono le fatupe pe fia se lau lo kupe wau le fai le passport o se mbangu ai amanga a se mbangu longa passport e le mfesi ken taufi to tele tatu tunu ke no e pe savali se fulu mon tupu ele yo Christmas ia se siena bala mai ia ila to lo tau fietus fola ola fautuanga pe fai mai la no ia le ia ola e manino atu la fonoa ele mfena tau fia vaenga e ia le vaenga yo no loka nai o mtanga luenga le ile ngoi pe a fai le e tau fina sa ili se so soni mai lo ia ma fa mauti novo ia mawhainga kani mere no ia telefoni pa tanga luenga le lo emertus fola o la se la to fetu na inga o no le vaenga le lo o te fai fo male no fa se mari ni ma tua le ana ma mause le ni ono le alo lo fa ni so tamiti a me kambiking le fa mau amaru watu ile mawhai ana e tau fiola tutus fola mari e se pa fai fi yo kupe mai mau le skai a ave pe ye tus fola ne pui ai o e mai le tula fono penka ya ele se mela ka fi fu ave me sala ya ka sala pe le o penka ma vaenga ya o le sila o fotonga i matua a fai o le asa lo walo mai sa mo le sa fenga fai se to tu la fenga wenga e ko kongi la o se la u le vai solo no fo tatu fa le to sangia ka ko mai mapi vai la fenga la ka dia fai ka dia i o pa wale o vaenga le me pele ai le o le kapolka ma le bus fukala ave peno ta ur tai mo so ai ku malisi vaenga le i e yai vaenga o tu la fun e no la ve ai pe a fai se li pote la toni walo mong yananga o le ngoi mar fa me vaenga le vaenga la i ti vo le mo si le fia o le tu ona o fai si to tele o le tu la ve tu la fun ono le mal malamba lua o le fa longo se fa mtalanga ni si o fai ai ai le fai el meta o le fai langa la ve tu la fun ma lo fa tangi an tu mo va ni te we si vaenga ta o te fia sa no ye le vaenga o le tai o lo fa fungal ta tu tru ele tu ngai na ta tu filoi pa tai fai si bebello le tau do ye le temi nei ma tu fa mo le pe fai o fai se fa taunga o woni tu mina le fa na una o ila tu tono ta vali ona te le yo le vaenga yo no afia le la tu sa ngole mu ai mesi la vana ye tato fa na right fai o mo ka me ki kongor ka vali ele taulon fai se fa ta ko le ka me ki fa le fa malo lo mesi fo tamam tina mat tua ona o le vela le wo ye luas fu mon tu kolus fulu e fai asi asole la ai ono afa ina ai le ngata sangole mu ar se fu ya ave fo nei tu na ta ya we fa malo tu ile avoli lu sori mani ena fai finally o le vai aso ia le na fa minu ina ile la tu la lu sumri pa tau sanga
ia batu fa malu sunga le te malanga ia wei ne fa pe fo ila fa ga malanga lo ia ne avule li asa man ia ni sio ta lo ngolo finga ia sa mo ai so kai mi na ngolango alum fa na wor tato tunu e se fo ila fi anga lu so li I malu to anu lo fa malanga mai ia ta mi sanga for ni to sang ni ta yau tato numero masan tasi ba won tanga lu ngale lo sistemi va vela va pe fa fa bla fa fo se ro tu pu termine nei tasi o limor numero le mo won tanga lu ngale lo so la se taimi in fa fo in fa ngolo penga ta fa ilangi ai le o se fa bla fa fo se o lo tas o valu fa iva le mo ka di makala fa ka kapan ki pe ya le mo meska chemen bana mai fu ya tietia ale la fo ya le mo di tate tala no ai sa mo fa so I vai ngol tu la fo no tele mala mai fa so I la wa ya ta una ie mauti no o lo le leona fa tino ngal tanga leo Iam ka fai kala o seu manu ma por ni ta ya o mo le to yo fai valo Filip ba ni ta ya a pe fo ni vai so fo mo ni le tu tu mo se vai so sa ngale mu fia ya male maluia le lo fo le tu fa mangalo le tali ta tu fela le vai so fo mo so fo me mo so foi le sungoleni santini le to fai atu mo va sikia su o le matanga al wenga na leo ni sila e pe ona to tu ai ya wala va o ma o ta to ma molo ta to saunga le mo o le wa to is full taxi minuto on tale o le tula iva tale iva u da tu tala iva fanua e le ngana per intania mantala ita longa Tasilima iva tolu amo Radio Samoa. Siva maya ole tau sala ai ole ni tama e ole te ne tapa e ma se sei follow la nula Siva maya ole tau sala ai ole ni tama e ole te ne tapa e ma se sei follow la nula e mana ya telefo ile vai e se tama ita ya siva ai vai ai atu fa malo fa ale fo ai ole fo e mana ya telefo ile vai e se tama ita ya siva vai ai atu fa malo fa ale fo ai ole fo se tau salala matata ai ole uma tangata ai amata fa au papa ulu ai fo ile manu se tau salala matata ai ole uma tangata ai amata fa au Waka ulu ai fo ile manu Ye kanga mai le peni no tia fau le ringa le tai au da joy vanu midu cholo joy o da tale o leng chula e vai le ring tai au la sunga fua sulu man tango fia mai ave o le lai le ring fo I vai o le tai au I le la uso le tato tru fo I chiu tema fai va lo filima o le so
Ai, o lau whamara tumai le whionga i alu mana vai pole fitalanga i a tongi sia Pia Wilson i ala tau tōmala o nanga a le tātou whale tāwale nā o le Omega Cars e te maua. I le lua se lau Cavendish Drive i manukau, lua se lau Cavendish Drive i manukau e te maua i eile lātou tautua ma le lātou au nanga nā. Walau i le numero le telefoni o le Oiva lua fitu lima valu tasilua. Oiva lua fitu lima valu tasilua po le telefoni whiawea i nā le tau whai an tungisia. O le olua tasi whawhituono lima whantasi, olua tasi whawhituono lima whantasi. Te le mano anō i mautawale se senai whai mai eilau whai ngā whilwhilinga pia e a whiala tau tuamara udangana a le Omega Cars i le lua se lau Cavendish Drive i Manukau. Tātou toianga iantu lungo le tele le livaingo le tai awa le amatalia le tele o ngā ruenga e pe o raka ia tui le pa ia mala mano le tātou tru malo lava le foi malo sila malo le whātou toa i lungo tātou wala te tele le ding foi vaingo le tai awa ilanga iantu mai marukau ne ianga i le siti whaasolon tua i lunga i nai Albany ia le wato e like titi mai minute ia pe wato e sao le ting e ma fai o nei tau wantu lunga i oi Albany le ding vaingo le tai au fast fun male ono minute i lunga le State Highway 1 o le anga i mai Albany mo le siti whaasolo mai ai manukau nei tolu se funu maletasi minute makua manga ia ngā umiere umikeri ska mai umi winti ya mai manukau a whaasolo antu i tāra tu i lunga le State Highway 20 ma le State Highway 16 lus funu male ono minute tolu minute e se sai malanga i mai i tāra tu mo manukau nei e lea lava awala i le tai au nei Langa i mai Bombay whaasolo antu i le City lima se fulu male lua minute. City anga i Bombay e tolu se fulu male lima minute. Langa i antu mai aura umanga i le malewa lele o le nala volo solonga leia tātou whemalanga inga i le rivainga o le tai au. Maratu ein te onti le sawa le mu i lau whautauta a whai o nei malanga whaatasi male whanau i le rivainga o le tai au. Se vaiangi o la ko fusi pau. E mamana tuala fautuanga le nau mai e le sunga le ni Santini i o e whaisi vevela o le la i le rivai tau e le maka miana mo le ngā lor kamikiki kongor ka vale o le ki lau whaatau Moi votu. O te maratua i ele tausanga, o le tamaita i fōma, na ngā lola na pepe i tono o le tāpale. E le se fōma i fōu o le fōma i walewa i tono ni usila. E na o i le tūlanga fō i lele na matua i ngalo i lina, i ala na pepe i tono o le tāpale. Ngalo ia o le vaita. Ea ai o leo te manatua, o le vai kaulenga, o le makua a asa, o le vevela, o le la. Ia whapopotu e olon tofinga o le fōma. Ia tātou tele mai loa poa mo mai si mea lana pisi ele mawhawhau o siatina. Ua mawhawai o na ngano lana tama. E le nao le pauwhoi nao le whalapelawe whapea na tūlai mai tono New Zealand. Whapea fo i tātou i nei Australia. O le mea la lea. Ia ai fo i sau whangawhau. Ai sau tai whang. O ngai ave kongora ka avalea e whamoe moe whaakari kongora ka avale. Ia mauti no o na e vili lai titi lana whamalap. Ai le eise meo le e alwai fuma ave. Pea whai o ngai kia lua whaakau. O le makua ave vela. Eo e sirko i ngā vevela le wai i tātou. E ai mana ia whamango i tanga mea. Wai en koe kukupu le vau. Evelyn Fantoina Nansen a wanta lo Fantanuvasa Masi. Mana tuan tātou whala au le rintai au wha mole mole ea. Moli e lava ua tau leilo a mamau. Lo i mata e fale lolo le matu. O le amisia o e lau pele i lo fatu. Lo tino ua maniti le maua i se toa. Le maua se toa. Wana olo ata o te afisi o utotoga. Lo i mata i fale lolo le matu. Amisi alava o
In this update, the war of words between Iran and the US is escalating as more protesters die in the Middle Eastern nation. 2 hospitals report more than 100 bodies have been brought in over a 2-day period, and the nationwide toll is feared to be higher. The Trump administration is threatening to strike Iran over the killing of protesters. People take to the streets and dart out to fight the government crackdown. It says incredibly tense. Are unpredictable, and of course, as we know, President Trump is unpredictable, and he makes a virtue of it, saying, well, I always make up my mind at the last minute. The government's making moves to make it easier for consumers to get cheaper power plans. It's changing data sharing rules for the electricity sector, moving to open electricity like it's previously done with banking. It expects about 2 million households and 165,000 small business customers to benefit. An industry professional wants to see more honest conversations regarding the options for drilling for natural gas. Expressions of interest to help increase the availability of natural gas, aided by the $200 million security fund, opens today. The government says it's looking for proposals that accelerate the volume of gas to market as quickly as possible, including drilling off the coast of Taranaki. Energy Resources Chief Executive John Carnegie says it'll help New Zealand prosper in the future. Burning imported coal to keep the lights on and businesses closing seems like a far worse scenario than using the resources under our feet. Rising seafood and meat prices drove an annual increase in grocery costs, but the Christmas period saw little overall change. The latest Infometrics Foodstuffs Grocery Supplier Cost Index shows costs increased 2.4% in the year to December. That's news. In sport, Arsenal have beaten Portsmouth 4-1 in third round FA Cup football action. Manchester United have lost 2-1 to Brighton. Daniel Sanders has boosted his overall lead in the Dakar Rally after battling to fourth in the 459-kilometre Stage 7 over the Saudi Arabian dunes. The defending champion recovered from an early error to extend his advantage to 4 minutes and 25 seconds. In the NFL wildcard round, the Buffalo Bills lead the Jacksonville Jaguars 10-7 at half-time. Elina Svitolina has secured a 19th WTA tennis title with a maiden ASB Classic Women's Single title in Auckland. And the Breakers have beaten the Hawks 101-96 in basketball's ANBL. I'm Jodie Gill. Ole rau whangale anturu se o tonga nao tātou tala I tā alonga. Ia ma telefo le di tā o le ngara peri tā nia. E le tau tuala o le di ala wala leo Radio Samoa tasi lima. Iwa tolo wa mo I na wa whamiru tau te anili tula Iwa. A peo le watoe mau to mai talo whamano sui fua. E se te tanga moa male ainga wha talofantu I le di vainga o le tai au. E le ngantai leo sao pista bentito ami tua nai. E mauto malavolema futu mai le vainga o le tai au. O mele official vai tau le so e ono ina iwa e tau luane I se traimi o la wona fa solo tu le ina toi langi le lei winga o le tau. So viliangi mai le so mai le tu I mantu I sifo fa solo ina ngi mai I le tu I saute si sifo se traimi o le tai au nei. Pa mai mo le vela mawalunga o le so e lus fun maleono tikeri. E po le mawhana whana o le malu I le po ana ringo au kilani se fulu lima tikeri. E ngoto le la I le tois fulu ono minute le tu la eiva I le po ana nei. O le vengo la so antai au e usone le la I le fulu wha minute te ai le ono I le tai au. E langi le lei le tau se I vangarai. E so vili angi mai le tu I saute feololo langi mai taimi o le tai au. Toe whaatalafantu le rivaengo laso I ainga wome masani Samoa ma lo le galue e ma lo foi I ala wha ma lo losi. O winga ne o le tau mo le so o au savili o au susua savili o le vaito I lau. Savili mai mātui sa sae o lo ofiti ai pēr Samoa. Mai au mai au manai timu e awhi ai le antaro o inisi o taimi peitai. O le vtei inga o savili mo ti munga o lo ta oto I saute I si sifo o le antaro.
O whautuanga o timunga mamafa ua wha malo sia nei mo lauwhanua uma o Samoa. Whautuanga o timunga mamafa ua wha malo sia nei mo lauwhanua uma o Samoa. O winga o la tau I la soe a wawa I nisi o taimi ma timu e to ulu vavasalai. E mamafa I nisi o taimi nisi o vaenga wha pena I wila ma whai titili. O la venga mo la soa te amo Samoa o le a to ulu vavasalai ia nai timu. O le tūlanga nai pia o ni yei winga o le tau e le nganta I le soa e whapefoi e se vainga mo le aso an te au e le nganta mo I tātou ni au kilani e whapefoi I alo tātou wha sinubanga I Samoa. Tā lofa lava o le siu fofonga le nei o Samoa le Radio Samoa. Ua ono minuta ute nei le Julai iwa vai foi o tātou polokalame whanga solo inisi o whantunga e ma musika o whianga yele antro e mla ele whai mai whi au maga wenga o le reia sumafua sulu mātungo whia mai awe o le la o le aso lavo le whai o le tanga mea e a matau tau ai leo le whai o le tanga mea ma e toe moe e te ala mai e ilunga ua mamango lau tanga me tono le masini tāna walava e ai pi wa koe kau magongi yesterday e kama Sama ole atunu o lango mau mai tia sa Taimi osia mani ma peretania Loma e maesa ili malo o Samoa ia sa oloto tamasese ua malingi loto Tina o le mau ua aula uina I lau le tau loto te tele ele ai o se fefe e au sulu le pongi sa I le vao e sa ili o tama e momoli nai alato tau mafatanga Langona persio iguleo ele pule ni palangi o la Samoa ole mau a pule ole mau la malata ole mau Samoa mo Samoa Toe pule o e ni palangi tu mau pe mamatala nei fa bongi sa o mata se va ai le fa colone na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai inga fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa lauanga nuku o taule loa lauaki alangona persio iguleo ele pule ni papalangi o la Samoa Ole mau a pule, ole mau la maleata ua
o te whaapea nei ai ua suia le tae gai lau vai talu ona tau mai fia fia lo aiga ue tau le amana ia mai ta o pea o se pologa i le fatu aiga taia i le fa logo le faia vai ta e ui so alofa ua wau fili fili o le ato e foi le tama savai ato luta ua salatai so se se ia fama galoma tama savai a o taia i lo u aiga o te leifa a fiti le tausi aina o sale i tauina oi o se fa fine no fontane ua o la upele o la uma a taimane pe ai se aea ua fa a pe a mai ai po olo aiga le fa po gai e ui so alofa ua o fili fili o le ato e foi le tama savai ato luta ua salatai so se se ia fama galoma ole ave ma avega mama fa lo alu pe ua o aga le gaga ale ma fai ona o to aveina e fai ta teno no fo ilo aiga sei e fai mai ole aso manatu pe ete no fo pe aluma iso alofa ua o fili fili ole ato e foi le tama savai luta ua salatai so se se ia fama galoma so se se ia fama galoma e vaai aku la oi nale ua saʻasaʻa mai ga o ia e ua pule lava i e anga ia oi ea Saula ia Siva mai se yo ufa a fia Umai a Unga luenga Pa a tau pati Oso pelue lue mai Susau panga Tini petama Lava oe po ole toi ina Uma ila Ambi pila Wali kama Shaue lava Famole mole Iai fo ise lo matua Ufa asina Famisa misa Wali tini Shaue lava Famole mole Siva la ia ile musika Amole po E famanga ia ila weva Amole po Aule pusia la panga Amole po
malipo. Oi mafuko fo e au malipo. Oi a winga fo e au malipo. Boom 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 chicka boom papa o. 560 low key no. Kayla record yo. Son of the S-A-M-O. A way night and day. For my people, the Malo people, the Ausu-ie, Omari-ie, Fai, ya yo mai la ia, vika let's go. Siva la ia ile música. E whamanga ia i la wewa. Aule fusia la panga. E tupu ai foi o se misa. E fo i se fafa finge. Vai ma soa, fa sopa moa. Wali kama, saua lava. Fa mole mole, fa mole mole. Beia e fo i se fai lele. Fai sana sefe, fa lai pankeke. Wali sunga, saua lava. E fai lau kama. Siga la ia i la música. E fa manga ia i la wewa. Aule fusia la panga. E tupu ai foi o se misa. Música e whamanga ia i la wewa. Aule fusia la panga. E tupu ai foi o se misa. Se sabili angi mai ta umai. Oh no. If you went to no I etele la mona mai. Oh no. No fight tili me ane yengo ngolo mai. Oh no. Mai maunga me sao falongo ai. E a fua mai fo I maunga le pule la o ai. Ai a fua me oe le bele mena o momo o ai. E peo fisanga o le savili ma mea e tutupu ai. Au le alofa na o alofa nei. Awa ele ai na vasesu tu salilo la le nei. Le la au tu tasi peo le funga arasi. Wama e ule matalasi o yo ta ua wa tasi. O le wala fo ina lo manongi baby. Wa tau sueni manu fe ai. Fo le mili a wawango tolo la. O mai le pongi sa wa tau ufi e ma fo le lei ma fala. Na ofia tofu le matango fie masalo ai wangalo sunga le fai ngofia wa o wilo le e ai le pelu mama ai e tu fa mata la ole tu mai wala vai o pule o la o bele pete musu awa le fuete lulu e le to e fu mai le fuete lulu e vale ai lo ulu se sabini angi mai ta umai. Oh no. Se he de positeo Ngā o le kufisiri o le mawhauwhau Pi I amau ki a oe pou ke wha a kau O o mo o mia se fuala au O mai kalamanga se walu Se ko ai mangaku Whainga kawa e alu Ai ku mai o au O umi o le miki le mawhai o ngā whawhangu Ka I kawawa lea Fia maua o se ea Fia maua se suinga o lea Lofa wha a pea O lo au le le ua a lea mamika mikanga Pei o se mori ua susulu mai le ava Se wha whea o mai o oe le pele Pela pe masele Vai kikiri mahawa, kafi e se ai umaleanga E ku mangile lei, ka lela wasi sila I le kele o mase Lilo I le langi, mo se fe sosoangi E maua mai le kali pe ai afu ma e kangi Le ei se whai ngaka o ngā whamala mala ma Whai mai ti o alofa ngei, o alofa ngā Aia Se savini angi mai ta umai. Oh no.
whaawiwianga sui whiwhiloi o le ringvahenga o le tai au o whenga i le tunu mga luenga amata o le ria sunga fuela nganta hui leo ngā luenga o le neia vaiaso mai Mr. Tima Ben Bitana e le nganta i leo ki le Records Polly Jewel ma Reverend Fala Fachele Falafatu e nari o lewa luas fulua ma le afu minuti o te enele Julai vai le ringvahenga o le tai au ia talo si o le rawa amatalia ngā luenga Tuta ma whaivalo Filima, whaise malu le tai au, a stoi ina ma si lo matua, i o toi whaafanga, e pe toi whaamewela le leia, to enga mai le tona i anafi. Ma e ni so tātou e le kai kenga ko aramanga vare menga e ka o le toaster, i oi. E ma kua pasi a ma le ko a i o se manga. Ai a palasi e kulola le koe urupua a foi lele po le au vai a lalo, i a palasi e koe mazinga kalo, i a po singa faifo. E umalea le asonga i koe a ngā ori ki arme kaunga pai. E po sina whangu vai fui pia o vale vevela. E fa pena ale fua kako. E whaima fua lo suka. E fua koe maro koko mawalunga. Fua koe maro kou whangua. Fua koe maro make. O loo talia nei. Ia le a fo i le ngole mea. Ia le lawina o le unga. O le whamsidonga o se tasi leo tama Samoa. E ono sfurmal tau sanga o lona matua. E to alua i la ua sa wha pelea ona o la tau no nofo whaatasi o le ta ua mai ei i. I alona wha polonga ina leo se tamaitai. E le nganta e whainga luenga ave umai ia tupe ai sa whaia fo ia ni tu manianga matanga i lea tamaitai. E tō lua sa whapelea ona sosola i se mai ai le whale sa no foi malenita ma. Ma o lantou tā uai, ia ni tū manianga mātanga sa whatino ina e leta maa o lantou mafutai. Ia o lenita ma o se matai sa moa, ia ma sa whapelea ona ia whaia ni tū manianga mātanga. E le ngata o le tamaitai, ai whapea foi, ia lona tuangane leo sa lantou no nofo whatasi. Whātau sanga o whaia pēle tūlanga lea o le whainga aluenga. Ia nā o le se lau anga se lau limas futa alane me ave i eile vai asu. Ai pule antoa ia i le tele o tupe ia sa mo whainga aluenga a nei whanau. O le whamatalanga e pe o le tūsia mai i. O le whainga o se tanganta e pe o se mea tō tino. Lea sa whaatino ina e le ringta ba. E le nganta i lea o lona whaasaina lea o lea nga i antu i sisifo masasai. Ia o le ave se alawa lea o le sa o lo tonga o le tanganta soifua e pei ona whaatangaina i to tonu o so se tonu o le neia la lolang. Ia e tele ni vaenga sa whapele o no o iei whaamatalanga o le whaamsironga le ring. Whamai o le ali i talavou sa ieilon na moe mitinga e mai ana onga peitai. Sa whainga luenga o ia e le tamalea. I le vao le limas furuanga i le onos furu i tu la i le vaiaso. Ai sa whapelea o na tutongi sinei a li talavou. I le na o le se lauanga i se lau limas furu ta la i le vaiaso. A le lua ta la pe tolu ta la i le i tu la. I le tausanga i lua hafe luas furu. Sa whapelea o na sola i se ailoa i a le li i lea. E au fia i ma le taimi. Sa iei Australia. I le whātausanga a o iei pēno no whātasi ma lea tama malo lātu ainga. Ina ua whaai loa e le tamaitai polo no tua whine. Sa whapea na whaini tu marianga mātanga le reita mai a te ia. Sa whapelea o na maua antua i leo leo. Ia ma le tūlanga leo le whaapolonga ina. E le reita mā o nei whanau e to lua. Ia mai ele o mai le tempine ele o mawhai. O na wha ilo mai a sua fau nei whana. O le foto a mata o la uolanga i nei New Zealand. Peita. E o antu i le fitu se fulu ma le valu afi. Tala. Pe silia tu fo. O le sa maua e le nita ma. I to tonu o le taimi antoa. Mai nei whana. Na te ena e le nita ma mo lianga uma. Peitai. O lea sa ese le finangalo sa hanga i ai le jury. Ia po i lantou i o whaatonu o le whaamsinonga. Ia ma o lea sa whapelea o na mawai le i unga e whapea. E whaamaunia uma ono tua inga e se furu maleiva. E lua o le whaapolonga ina o le tangata. E le ngata i lea. Ea o le whaonga ina
mawhaia yeini tu manianga matanga ile tamaita ile pe o ta ua ile banta upule ding. Ia mai ua ile wha mui o le masina fau o le wha pea leo na tau lau lau inai ia le unga o le wha msinonga o le nei foi tama. Ia ai manatua ia o le foi eile stama o lo loka ile teimilini ile me foi wha pea leo sa tupu. O le au tusi folau tangata wha fefe pe a la talata ina ova pe ua ova foi aso i New Zealand. Ia ai pe ia o ngai o le sifi. O si onga ponga o le mele o le sifi. E o kireanga. Ia lea wo o ie le tūlanga. Ia wo o tuele tātou mta. Wo te whawhitai o le wa o le mta pule whamsinonga. Whai o ie sisi o whai le tātou tūlanga. I tu tonu o tātou ainga. Te wha mole mole. So ia kuke o la leanga wapenga. Tu ula sa o le tonga i whanau na vai tama mai Samoa. O tau whanau na vai tama mai Samoa. Su e manguia. A wara kaa. A wara whamai, ma wara keiminga e sawa i New Zealand. Olinga mai o lo tau sa ili sina tupe mo sana mea ai. Oi se talofa, isi nei alu alu toto. E ai ni o na uo, lei loa fo so na inga. Salu tua na matua mai lei o le whanau. Manui alena mo aso asau. Se ainga o la fia fia o le alofa uangia ngia. O le tofi mai le atua o le whanau. Ua o fasili atu fo fesa uai. E tu matau memu memu mai. To e fasili atu pelea onga. E sau o le tali le ai. E tu ia lo uloto pe afa pe afenei. Le nei tei nei titi. Ua le ai sona numanai. Sau tua na matua vai lei o le whanau. O le manui alena mo aso asau. Se ainga o la fia fia o le alofa uangia ngia. O le tofi mai le atua o le whanau. O se vaaiga matua e whai mawha manatu. O te tupe e mato e whawhangu. O lo o tupe a lava yasa whai so. E ofo ai pea o le loto. Vai lau whanau. Le o lo na mai le atua. Lolu mana i le na. Ini aso o lo o mua mua. Sau tua na matua mai le o le whanau. O le manui alena mo aso asau. Se ainga o la fia fia o le alofa uangia ngia. O le tofi mai le atua o le whanau. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services i Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tua linga Fusi and Sons malana au au nanga. O le a wha ma avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au i le telefoni lua fitu lima, tolu o fitu. E sili le poto i le malosi. E sili le tangata whaauta i le tangata ua tino malosi. O le nei au tau tupue, i au tau whaalongo ma i au tau langona. I aua i mai o tau talinga o tau e pule i le moto o tangata. Ma o tau o e mitamita i le vao nu ese. Awa ua fua ina mai a te o tau le pule le alii ma le malosi mai le silisili ese. O ia na te whaamasino ina o tau ngā luenga ma sue i o tau manatu. Awa o tau au auna alona malo. Ai tau te le i whaamasino tonu. O tau le tau sia le tu la fono le amio tonu. O tau le sa vavali e tusa ma le finangalo le tua. E matautia ma le whaafuasei o lona li mai i ante o tau.
A wā e matua whainga tā le whaamasinonga, e whaamasino i nai o e ua iai le pule. A wā e whaamangaloina o e iti, ona o le anga lofa. A o e malolosi, e whaima le malosi la lantou whaasalanga. A wā e le matau i le tua i luma o se toatasi. O le lepo poi fo ia i le mamalu o se toatasi. A wā o ia lava na ngaosia o le ititi a toa ma le ua mamalu. Ma ua tusa lana tausi alofa ia te i lantou uma. A o e ua sili o na malolosi. Ua mata e sili foi o na malosi le puapua ngā tia o i lantou. O le nei o tau tupue. E whaasangatu iai o au nei upu. E na ia o au e o tau le poto. E na nei pā u o tau. A wā e tau ami o tonu ina o i lantou e tausi ma le ami o tonu. I polo inga tonu. O ea o au ina foi iai. E mausali lava i lantou. O le nei, ia o tau nau ia upu. Ia o tau mananao iai. O na o tau mauai lea. O lea o onga. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whātasia o au nanga tāla whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whātasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga, to ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulwalu Canning Crescent i Mangele. Oh
i le whaawatai mai le Hallelujah Worship Team i le whainga o le tai au taulunga tuai. Ia le pola kalamida le upo le poto mo e maa mai tātou umai le ringa vainga o le aso i le tautua whaua o le Radio Samoa tasi lima i vatolu a mo pola kalame o le malu o le tai au taulunga i le tulai se fulu. Ja, na hele van mooi mai anga wenga fo yole fa le yole tanto po fa sa laulai o Henderson ni le vaya so le sei vai today e pizza yanela o le a fo I toe mo mai le tala le tauni o le mo toe fa wa nga wenga lo no winga na wa pe to ile la o le ta vale ya a toe fo malaula au fa longo fo le alu I ma e po le nai palaka e nai lo monta po lo lawa po le to fo le finga wenga a o le tala fia o nem fa yona e mai mo mai fa funga mai a le o le YouTube e o le Facebook ala wala le o le Radio Samoa ya o Samoa o le sa lo to le vanga nai lungo le tanto wa fa mo tasi ono tasi mala tasi fa mo I Samoa e mfione fa funga mai so o se pitono o le dai amo tiele tau tumala undanga lea le Radio Samoa la mai lea I le tato fa mona tasi ono tasi mala tasi ya fa talofanti ya Livingston le umu le mautumai le rita yau fa ala palauli le mautumai inga lu toto tupa I poasa ma yava Simone Talia
E o le mau tumai dai me le pone le vainga o le tai au Paul Marita tuia. Wa me o le mau manga I sale au mua le mafuta mai son. Ma loa le I le ngalu. Ma lo fui le usu le vainga o le tai. O le mana ye me o le afo. O le lafo ai fai. E o le susuru mukia foi le fingo fia le sasanga. O lo la inga ko inga kai mirangi. O e kasia lua kafa mai koma koi kiki. Kiki se koi kikia. E koi kiki folo e fa ia wa kansu lua. Wa ka wen ka kauringe ki o voli na ko ia ma ko I olo I o mara kiriki. Sen ma dia fu ye ko nga me va pe Evelyn fa toina Nansen awa. Ma no le soi fu ma le langie mama. Ja, joi. En wat? E tele ni feitjonga na avantu yo I le company le ale met linki Wellington ni. E le tausanga na sei mawai atu nei whaimai. Ia le feitjonga le tele o tangata. Ua fiu e kuku I mei o pastop. Ngā la kual pasi malu le ako. O le le whaimai ia le pūlenga le ale met linki le lau moe Wellington ni. E le o se hai a inga lo tau mawhai e whaatu le pas. Ia pe whala lalo lima e kua le pas. Ia ai o le sa wai kua malesi whamakalanga. E tatau. O nei loa le ianto e le pas. Ia po le ave pas. O ngai ke kua mai ngai le pas. Stop. Ioi. E le whapeala o le ke kua mai o pe limas furumikai mamao male mele I le me tu e le pas. Ia ai whailau whaitionga whamai ngā lua kuan pasi ku oi. Eoi, ia mana o hao nei te maa whalaalalo lima wile pio le whakulau pasi samu. E le se meo iei pāua o lea ki fua e so I lumala warke. Ngā whai ngai leo lo au. Ia whamalo antu I tātu awa pasi malawa I nei au kile e se le kōlele. E le ianka kori poki vui e o sau e. E ngai ko kere o pikia kako pasi. Ia eo si vai ngā leile lau mua o le la vafu ia pasi piki ia pasis. Ia ai mangwale me foi le ngale o so I lunga mo ko so I lano le kongi le pasis. Sfulu fa minute o tale o le sfulu lima minute o tale o le July se fulu. Beta Drive Doctors I le tau longa fa tau I mangele fa pea manrua. O le vainga o so singa se pe amana o mia. E fa tino e foi matupui pui o le whana witi. O tupui pui la ko witi sfulu riva mo I lato e sfulu on tau sanga malunga atu. Fa pea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Maruia tau sanga fok Samoa. E fia I toi whai loan tu o lewa toi amatalia le stala mo le tatu wā onga tu spaia le Auckland Pacific Bible College mo le dei tau sanga. Talia so se tasi se fuluwalu tau sanga nga ilunga so se ekalesia e ta tala le avanoa e ta pena ilo soifua a wale folaunga I le dei tau sanga. Toa tusi tolu 7th Avenue I Papa Toi Toi. Morisi whamtalanga wala au le olua tasi o lua lima tolu ono tolu lima vanu. Olua tasi o lua lima tolu ono tolu lima valu. Mo tupe whamomoni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O lo wha wau pēr le tātou whamitoa e nao le $5 le tongi pēr e whaungaina le Pacific Easy app. E whaatino ai au tupe whamomoni mai lau telefoni whewe ai. Lo fo i le tātou direct transfer e tiposi mai ai au tupe i le tātou account. Ma whamali eina fasili lunga le telefoni. Ma whaatino la fo ina lau tupe ai na whamitoa. Mo le tongi nao video le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa. Pe te tongi ni no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au nanga Samoa. O lo ma whaina whaatino uma i le tātou au nanga le Easy Pay. Manatua ua whaasapolia so se vahenga o New Zealand i o tātou lala. O lo no fo i o tātou visa i o Tara Mamangele. Pe whaunga le Pacific Easy app. Po le direct transfer. E whaasao inu teimi. Ai sido na whaasao ina i o tupe o taunga tāle benesini. Mo nise whamtalanga wala au le telefoni o Valselau o tasi onono po nu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu fa ma le lua fitu ono fitu iwa waru fa Pacific Easy o lau anga mo tupe fa mo moli Samoa. Tasi lima iwa tolu amo Radio Samoa.
Matafia wa etu na o ita eta ai lo alofa le o teola Hallelujah ai amale popole mai Talitonu oh to feel in my fire oh olea oh falling oh tima losia lo alofa le oh teola Hallelujah, ilenu mapuai pele ele seloto efai oh olea oh folinga oh tema Lo alofa le o teola Hallelujah ile nu mapuai pele ele seloto Sautuna va ai ila lolani ua sola o matafia va ai ua tu na o ita Lo alofa le o teola Lo alofa le o teola Talofa Samoa Wa ule nei o kasputi alu awal sui alingila wa ule kio eva mai ina se fudu lima iva kolu Amo Radio Samoa Vevela Ole temile watu iva minuto na tale o link July se fulu link te o le suga fu ala banta go fie o le sulu mai o ave o le lai fa wa wenga wenga tutu ma fiva lo filima elenga te le o le fatu ai ngato se pe o le fenga ye e ma le pa ye ma le malo le tatu tu elenga ti New Zealand fa pe foi e so se tu la volo ma wa me le tu o fa wa ala Radio Samoa tasilima i tolu a mo tolu wan tuina e sto tu mo ile am tang o le ringa yeso a freeway se ngana o le tu bali e portale tu ye le temi sasiela va ai ta tu toi filo ai ka tu sai mo le ngano le tu la so anta e lungo pe am ngalo le e ala wala le Radio Samoa tasilima i tolu a mo se pena mai le sa o le tolinga ya ti tia mo le polkalambe o le fia mai show e le tai o le se yo le fo i le a woli ya e maru tele na singa ma fu fuanga o le ya sunga fua ya fa yo la sani ya tu nai Hawaii America Samoa ma America wa ai le fale sa wa ai le lotu wa lo fantu wa ai eu fuala au male penisula mai bolino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau
O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o masa bali bali Le masi na se I esu sulu Ia samoa no uatunu Se I fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi a umele Nofo imama pei Lesi tau langa o sabonei Ai mana tua pea o upolu Ole ingole a osu o motu Ele mawhai hama o nangalo Le tafe mali o mai singano Olo o nofo ai tine matama Yunga lona awala lau papa Le masi na se I esu solo Ia samoa no uatulu Se I vai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi a umele Wafa apea ona lawi loa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia samoa Le masina se I esu sulu Ia samoa lo uatulu Se I vai mafia fianga Ie banga atene matama Olo o sisi vai mapepese Matata lato kulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi a upele Umae mane ilano ole niu Na oa umasi a umele
ua fia ai lome, ua fia ai lome. Lome, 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 lome. He ulu po lome, he ulu po lome. Lome, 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 lome. He fusu foi lome, he fusu foi lome. Lome, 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 lome. He sawa sawa lome, he sawa sawa lome. Lome, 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 lome. Tafa mai ata leva ve au. Olome ua alu e tafa ova ai se tagata ua vela o se ti. E inua i sana i puti. Aole matai ua tilo tilo mai. Fea e alu ia i le taule ale afa alogo mai. Lea se mea na e sauai. Lauto fa se fa amole mole. O italene i olome. Sina fa lawa se italiane ai. Lota manava ua mole. Sole sole lome se ua auga tete. Foliga peio se panikeke. E sa umua mua ave o ua fuvae. Toi ave mau se vae. E masta la lome ua masta la lome. Lome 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 lome. E lo tu foi lome, lo tu foi lome. Lome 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 lome. E mativa lome, mativa lome. Lome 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 lome. Ole uso lava lome, ole uso lava lome. Lome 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 lome. Mali e loloto telemo e tolo. Olo melene e ulupo. E ai le silome e no foi uta. Olo metonu la valena. Lei atali la uva ai. Ole ana e sauai. Tagi fa lululuga ole mago. A o fai la utatalo. Le ai toina fa ataliea. Ua e sasiea. Awa te vave au fika ga e fai. Te ai pole si ai. Tata ulava na iloa. Lome mai au te alo. E ai le lome samoa. Olo otagi peisemo. Ua mawa nei lome, ua mawa nei lome. Lome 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 lome. E ulupo lome, e ulupo lome. Lome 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 lome. E fusu foi lome, e fusu foi lome. Lome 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 lome. E sawa sawa lome, e sawa sawa lome. Lome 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 lome. Hey, ooh, ha, shake, shake, chino. Lome, lome, hip hop, chino. Hey, ha. In this update, the government says it wants to dot its I's and cross its T's with the rollout of open electricity. New rules would allow for greater data sharing between users and providers. Energy Minister Simon Watts says new regulation should be in place by the middle of this year and households and businesses should be able to take advantage of the new system by early next year. He says they want to learn lessons from the rollout of open banking and ensure they get things right. This is sharing people's information. Obviously, we want to make sure that all the security considerations are in place, so we're working through that. But we're making a clear headline that energy is next off the rank. A vegetation fire near Hastings is now contained. The blaze broke out before 6 yesterday evening on Waitara Road in Te Haroto, quickly covering about 25 hectares of mature pine and native vegetation. 2 nearby homes had to be evacuated. The helicopters that were expected to attend this morning have now been stood down. It follows extreme temperatures hitting the region over the weekend with highs into the mid-30s. Ground crews remain on site, likely throughout the day. Meanwhile, 2 major Victorian bushfires are expected to burn for weeks as Australian authorities turn their attention to a recovery plan. Cooler conditions are offering relief to fire crews, but dozens of homes have already been destroyed. One blaze close to the central town of Longwood has already burned close to 150,000 hectares. Police have also confirmed human remains have been found near a fire-affected road in a remote area east of Seymour. There's also been significant losses in livestock. Hope is fading for a man who went missing in the Waikato River over the weekend. Police received a report of a struggling swimmer being swept downstream near Graham Island at about 3:30 Saturday afternoon. Search teams continued to look for him yesterday. He wasn't the only one who got into trouble over the weekend. There were 6 separate water-related events across the country, resulting in 2 deaths and 5 hospitalisations, prompting authorities to issue a warning about always being prepared.
That's news. In sport, managerless Manchester United have exited football's FA Cup in the third round, with Brighton striker Danny Welbeck scoring in the 64th minute against his former club at Old Trafford. At the end of a week that saw Premier League side oust Ruben Amorim, the 2-1 loss has likely consigned United to another trophyless season. The home crowd responded with jeers. NRL League's proposed rule change to allow the team conceding a try to choose whether they want to receive or kick off has been rejected by the 17 clubs ahead of the season. They have called for further trials in lower tier competitions. In the NFL wildcard round, the Buffalo Bills lead the Jacksonville Jaguars 13-10 in the final quarter. That's sport. I'm Malcolm Jordan. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
te ia ina lau tupua lilo. Yeah. Le I e whaapea, funa ua o iso. Le aina o whaatali I le vai se I manino. E lafu lafu a lava tama se ungongo. E po ua fo I aele o lango. E asa o le faiva, aile asa le masalo. Ua lava lia le faafetai mo le faalo alo. Yeah, yeah. O anga lava nei o mafutanga. E sa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie o fo itama. O mea lilo fo I ualia ina uma ile ala. Paratayang, since there you go, full time vidaranga. Only because we look forward, I love future. Una best stop and tell me I love future. Am okay now you go, you meet pathways now for sure. Take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best. Ah yeah. Oh, anga lava nei, oh mafutanga. Isa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie, oh fo itama. O mea lilo fo I ualia ina uma ile ala. Ooh yeah. Tele o aso tele fo I tausanga. O umai tau pea sunga wanga. Yeah. Se mulinga fo I le tene ale se fi o le ata. E fai o lo fa apa pomua o lo se I fanga. Te fa amawalunga e te fai fai tala. Te va ai mawala lolo ufa atau va. Tau nuku ai le upu. Do not judge the book by its cover. Susu e ma e fai tau ia e malama lama. Yeah, yeah. O anga lava nei o mafutanga. Isa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie, oh fo itama. O mea lilo fo I ualia ina uma ile ala. O anga lava nei o mafutanga. Isa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie, oh fo itama. O mea lilo fo I ualia ina uma ile ala.
Le so tātou whawhiawhianga le tai au le mafuta le tātou tinu mo le whaafonga fo le nei tai au fo mo le nei asonga fua. Pe ona tātou iai le nei fo i vaiaso. Iai tiu te foi mangaluanga amata pe ona ia la matanga le nei vaiaso. Lewa te lima te bala wati sifuru mo le ono minuto te enele tu la sifuru. Kua mai atu le tautua bala uranga al to whaia whangamua. Se umanu Francis Ione pe ona ia le tautua amata mo tātou le nei vaiaso. Ia malaptari foi o tiutu mangaluanga le sa mo pe ona ia na whasalunga amata mo le nei fo ia asonga fua. Pa malo atu le to whaia se umanu. Ia portaringa foi ia se umanu. To whaia whangamua portaringa se umanu pe ona ia i lana tautua amata. Ia i le nei fo i taiao. Ao le lau le leo te whaafilo ai mwhatalo whatoa le pakala me fifia mai. I le tātou wa tunu o le nei fo i asa fau. Nei tai au le aso fua. Le aso se fulwa le rua le nei masina. Aso whapopo a mai le tua le tu se funga so mantu wola. Ia whapenal whatalo whatoa i malanganga fifia. Ia ba le loto me me e fo le nei tai au. Ina ua tātou toe nuti me manongi le nei tai au fau. Matatu toi militino le nei tai au. Le anga le leima le maantanga o fio le tātou mataisi le langi. Whaatalo whatoila le pakalame le nei tai au. I le sua i la whingalunga tofi le tua i sunga i whaafengainga. Ia o tau whaletua, le ngata fo i lea, o a fionga i pātele o tomaite sa. O sunga i whaafengainga malolo manu malo, lo lango langa sua le ngaluenga le tua so se whaatauranga. Whaatalo whaatu le pakalame le fifia mai le nei tai au fau. Se i fua lau le lei, se i fua manuia. Ea, ele mwhaida wha foi o na tua le whaatalo wha ma le whaafeiloai. I le mafuta mai ana e tātou to mamti nā mātua mo te malawa. O le atu fua whenana whai o le whaiva o le tapuai. O le pola o le whala maula le mudila. Tapua inga i whaiva o le filima o le whengai mo le tātou watunu le aso mo le aso. Ia lea fua o le whai la tui o le atu whaiva masani. Whaatalo whaatu le pokarami le fifia mai a te utau le nei tai ao. Se atu le whaafeiloai mo le whaatalo whai a te utau umalava na i woma paanga. O ila tu o lo penau na fia tu le pokalame le fifia mai e mawali anta manai musika mo tantou e vai vanga masani lunga le tu le radio Samoa pe lava nai tu mafuta mo ile nei tai au fa talo fatu le pokalame le fifia mai te tia le to o ona nei le fo o tatu mafuta tu se pa este milaudo le solo na songa fu nei ya o aso lava o aso ta o to telo tatu o aso fatu tu ngata Baba ia tu wingo le tau le tau nei matanga o fia le oso mea le lale ni fu tai au. Mana ia i o le tau le nei tai au. Oka oka se maanga i o le ngiri vaveau le maanga i o le malu. Au te reilo ia tu e polaso langona o tu langa sa i le tau le whaingo le vaiaso. Makua makaukia le vevela. O le vakua vevela o vevela. Vevela o le moi fafo. O le vevela le kukura o le kelea. Koka se makaukia le vela se itatu. Ia e on sa ia fa penga winga le tau o winga fu ia le wa tap. E pe lo fa ati ati o le telo time. Fa pe ka ko ringi winga le kau. Le ia fu winga le tau ka ko kilo le winga le tau. Uma vevela so se kau. O ese fu ka le kau le lo fa matala le vevela sa ia fa inga le tau al fa inga le vaia. Ia ele se me ia vai le ka ko maru winga ngita ia. O le swinga i o le tau o le ono sa ia. Ia te ilo fo ia sa manuia lu ai ngal fa ingal vaiaso. Ia i tiu te foi mangaluanga masani sa iai. Ta e uru fale foi le marumaru le tua le aso nafi. Sa e fa longo le upo le li im fa marsi au ia oi. Ia lu i tau inai ma fa marsi lau sa varinga pe ona ele le vaiaso. Ia ki doranga use ki se ki lau kai au. Ia wa ki kangwa koe te o atu i tau maftanga fa le tino anafi. Aranga ua makua i urufia lu loto po lua nganga. I whaala i au ma wha amaris au mai le fionga le tua. Ta ua lalu walu a whapenga e alu whalsanga ngafi. E la koe whaalongolongo le leima e kusi la longa singa mahu fo i lea e tu i lau loto ina ia manuia i oi mo leva yeso. Maanga ia ke. Aia whapenga e alu whalsa. Anga ngafi. A ua alu wiki engi o e ka whawhau. Alu mali pola sko anga ia e moi le whalsa. Ke vai e uma e a maka foi lo vai aso ngi e pi fa ku nga kam fa so ngata yo e ke fiu ku le pi ka u fa ia kwa pi ka vale foi le a fa ola ku kauska ia kau ki ia pi ke i mai e fiola
Pio marka vale vagale pia atatak. Pole atatai. Aba pela ka anu ngafia. E anu batulana nafi e falongolongo ia e ngau ale upole tapi na ina sungai fafenga inga po ai foi satu ile bude la ile so nafi tono lo to falsa bawa se fasin ngamal si oka se mang fa pe asfa laile vai aso ato ai fainga ruenga asfa laile e aru fai o vai se tu fa fonga la tu aso ko anga i ko fainga ruenga aso ko anga i ko fai o vai e aru lo e mo ka ku mo falsa ya sa o le se o kama aru akwa kawang au mai lola ia le ranga wo la ku la kolok tau ia si man makolok ia wa fiu kawang alu lola la kamala ko ka fa mai lola o langa wo sau ka oe sau ta oe afoi e te asia atul matulot alu lola kamala alu asia lok alu aku lola kamala mo ko alu bang fa ngau ko lo falsa o aku usara ngaluenga ngar kale le langa wole o langa ngaluenga le fai o le vai o ka vale fo ira li fa for ka paka usala o la sa uma ele fa longolongo kanga kale la unga ngale pawale usuaku vai ka vale vai ka vale anga le lokeli va ia la kamale ko kongo le falsa ia sauro fai usor fa bengi ani makia ko sauro lo kwari ala ke va ko la unga luenga ngai pai ngi ole lo ka va ka pak ia fa markala ka malo ia nga ke lo le leia ele leile o me ka ko mo lo ala sa nga le mula ka ba ai va bet fisi del ka kala al ka kala nga fai de ilanga wolan tawana wina e ia len ka pa ka nga le fa ba oke vai akula o afa pe o ala le ka pa ko lo winga kala funga o lo wale vala winga o le ka pa ele se mo ya ele ta wo fu le nga winga le va ayo va fai mamingo ko ko ya la sa o ele ai ma se ka pa ka runga le fa va o ele ai no ka pa ka ring ele se ka pa ava pera e fai mai mingo fai ko se ka fa longo upu no lo ko vo vai ka pa ka lamba ya la ko le o ngale o la fa va ava pe mai la ya le age sa baba ya ku ya ngalbenga dia sa male sa le ngo ka va le kire fa longo upu dai un falle pa ya ele ia de capa eu Luas for todo minuto chai le Julas follow I want that to follow ngolo upo au inaita tom farmers our studio tatu vai mal mam la tanto wala tap sai for tatu for lang mo deva yaso eu fela vanete ba futu ba inungol tau chula sa mo fifia mai la ka ko fa sinka ko farmers king ol kai hau wakalo fa ya kaika o amai o alo fa o ya o wakalu fa foi ka e wa du la fa yas wa du wiki e ta oi peke ai mangof wakalu fa la ka wa ba ya kwa wa ese ka ngi vai o va go kale ya du nga wa karu au ka fa pe ese a fo ring ol o ese a fo ring ol la to I know you have another woman. Pia sa ere vevera ko ba ko pe ese a ko ma fa ngo fu de ale le wa mo ka mo me eu ko ofisi di merkau ko ngape ese me ma fa ale lo de yo mo ka mi o me ai lo ka mi pa pia o kere mo nga se me mo me ai mo lo ye fa pia o kere mo ka ngo bo ye mo fa wo fu kako fa sinka ko fa mingo yol kai fa sinka ko lu ele si mingo kere fo le fa ata amata tatu fa malstino ai mana ye so di fo ile lo so fu ma lo de fo yola ya lo fa ya waka lo fa ka waka ba ya kwa ese ra kamanga ba pe ya lo ya ka ma mo di
gonna be the best Ia, yet. e pe ua alo era kamanga mo kau mauri sika imle kamanga fa pe. E se au wingon ngi duo o duo. Ora me fai fa Malstino. I know you have another one. E le fa pe ai. Le fa pe a sul kau sanga de ai. Sul kau sanga, sul de Skyri. Sul kau sanga, sul Kingo. Ai no fia o me ia o kafa. E au fia o vai pi manga vai a. Kau la ka kwat. Kalma su kwango e. Ya maka le ka ko fa Malstino ngi ka ya o le ason fua. O vi ka ko le yang maka le mantre ye de ya se bela ka ko fa vesti e voa. Ale mantre ye al makwasi ko di paling ka fa ku sa ia pa me ia paling ile ka ko me fa. Se uma se atul fa talo fa mal fa filo inisio tatu pa angai dungo tatu Facebook le tayao mal YouTube yo ya si fai mo mosin ka ko dua ka yao fai mo mosin ka ko dua ya kat so urungan ya lo duma ya wo us ya farolo ya Tawa. Le se be ya taiso yo. Miri, ai fa le ko inga. Ya. Ora me fa ima fa singa fa mingo i foi dia. Mo tatu mam tila matua, ya ma kuto mo fale ya le. Ora fa ia fa singa fa due. Milimilo, ya kafa. Malolo fa pel tau. Malolo. Ya palolo lang abali. Ya lunga. Anaya. Ikaw fa masik ya ka ko kamela. Ang alele isaw sungal pa ngay nga. Ya. Lunga. Aw sa famingo ya tato. Ngaya. Ya tawag. Lunga. Nali chua. Faima, pangayoi. Ya lunga mangaya. Ele le yan sela lai mingoi. Ai le angal sela fa me ole ku feula. Ya, farolo luma. Ya, luma. Tas. Lunga tas. Lua. Todo tafa tas. Lua. Todo ya mangaya. Ya lunga lima tau ngabale. Mangaya. Ya. Yoi. Lunga ba tau ngabale. Si lunga. Al lunga ba kure lunga ngama wal wakidalo. Ya mangaya. Ya. Kas. Kalau ya tafa. Ya, wakawa baka kala mai muselo chino. Ya. Alikuwa. Awal fosio le maka kawa maka le. Exercise kako. Ya. La kaulon ko fa le papa kiu la ko fa ma. Yo. Ko fa le papa kiu ko fa nga papa kiu. Ngawa baka wa ngade ya lu ngolo wa baka sela. Ya. Lalu ngaya. Famingoi. Goi ya milmilo chua. Luma. Ya. Wa tau di mangavale. Wa. Di mangavale wa tau. Ya. Ngaya. Ya farolo dumal maso. Fai mali nga fa ko akau kul. Kau kuresi nga fa maskingo. Ya farolo jual ba tau. Ngaya. Ele lei ama. Olo so fu ma lo winga ka kau nga kau si de lei. Lo so fu ma lo winga. Farolo. Awangi. Farolo jua. Ngaya. Heya. Farolo ba tau. Ba kau.
Ia whalololo vanga vale. Whalololo vanga vale. Ia ke whaalongo kuapu kau ki ngā mai a. Ngau kau rufia ia po ngā iwolo ki ngō social papakiu. Ale mea e vai. Pai ma, ha. Ia. Whangaioi, tātou tamam tina matua. Au ke ngā nau. Pau ale mea ngai mau alu malos. Ia. Milo. Ngaya. Iya, ngaya. Iya, kalau lu mal baik. Ya, Milo Jaffa. Aya, kau pirilunga. Aya, lunga. Ya. Pili, aya. Ya, lalu kakau. Ya, sang mai. Lalu lupa, ah? Lupa. Kas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, lunga. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dapat tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lalu tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Heya. Cek, besawi. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lua, tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gafa, tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lalu tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Heya. Kasih cek kita. Lagi. 2, 3, tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lua, tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lalu tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Heya. Cek ya. Aya. Milo tahu dia lakres ya. Buka pakaki. Kas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pakaki. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha. Iya, fai Maria, ngapa pa mingoi. Tu anga ingul vai. Huk, apakaki. Milo kongwa. Augi. Yes, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Heia. Seki. Maya. Augi. Temangu Mikaele. Ingo falau asal kasumpa. Ugi. Kasih seki ya. Kes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Heia. Aya. Augi. Ya laku seki nga. Kuanga fai. Fai ya. Aya. Kapiri ya, kosa kalma ya. Kes, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tas, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
but im foot. Seki. Aia. Saugia. E kora kun sekiria. Vai. Vai afu ya. Ai fa maongi ya ke afu ya a. Ngau yai. Vai alai. Kus lu. Tut. Ha. Bin. On. Pitch. But im foot. Tus. Lu. Tut. Ha. Bin. On. Pitch. But im foot. Tus. Lu. Tut. Ha. Bin. On. Pitch. But im foot. Cái saungi. Aua, e o ngahe lu soi puma lo inga ngale faku, vai de faku. Lunga, really, just do, tun, pa, lim, on, fit, bud, im, spud, just do, tun, pa, lim, on, fit, bud, im, spud, just do, tun, pa, lim, on, fit, bud, im, spud. Aia. Ka ko nga yoi ya. Au ke fa vai se vai ni ma fa. Ta to ma fa au ngi. E ke me fa me wala ba. Ko de lava au ki va. La ku ka ko. Au ka fa. Milo yo ka fa. Aia. Milo ka fa. Just lu chun pa lim on pitch what if should just lu chun pa lim on pitch what if should just lu chun pa lim on pitch what if should just lu chun pa lim on pitch what if should here asa ko nga morning sister ko nga ai malosi. Dawi. Hos, lu, chun, ha, lim, on, pitch, bad, im, spud, just, lu, chun, ha, lim, on, pitch, bad, im, spud, just, lu, chun, ha, lim, on, pitch, bad, im, spud, just, lu, chun, ha, lim, on, pitch, bad, im, spud. Hey. Iya. Vai la kakwo. Uma kawau. Uma le mangaba. Kawau ah. Vai. Vai ka vai lá. Lunga. Dus. Lu. Chut. Pa. Lim. On. Pitch. But. If. Smooth. Dus. Lu. Chut. Pa. Lim. On. Pitch. But. If. Smooth. Iya. Tahu ya. Vai kamakau. Lima ngabali vai kamakau. Kama leng. Ulai mai lunga. Au ngai lunga ba. Tahu ya. Tahu. Solo. Kus. Lu. Kut. Ba. Lim. On. Pik. Bat. Ip. Sput. Kus. Lu. Kut. Ba. Lim. On. Pik. Bat. Ip. Sput. Kus. Lu. Kut. Ha. Lim. On. Pik. Bat. Ip. Sput. Ha. Đây sẽ về đừng phải vai. Con nhìn phải con quá, Oscar vai. Ai da, mà sao lá quá. Ai người vai. Kasih vai ah, gọi là con vai. Vai lá, suy á. Alu. Kasih cek dia. Vai không vai. Đi một vai. Ai da. Kus, lu, chut, ha, lim, on, pik, bad, if, sput, just, lu, chut, ha, lim, on, pitch, bad, if, sput, just, lu, chut, ha, lim, on, pitch, bad, if, sput. Bài mạng ấy à. Áo gì ngồi lá cùn vàng á. Kas,
dos, toru, lima, onu, hit, body, ima, spudi, tes, toru, lima, onu, hit, body, ima, spudi. Ya malo, awet kau, ya, au toru, kau kopesi, kau ni lejar sela lai mana mingoi, lejar sela mingoi. Hello.
have another woman. God bless to my tutu. God bless to my tutu. God bless to my tutu. I know you have another woman. God bless to my tutu. When I got with my great shoe and I left it behind. You gotta be fresh. Your sweet little tune. Might be thinking too much, but it's much less cash. I know you have another woman. I must love your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Hello. Good way, good way. Ayah, ada mentang ayah. Ayah. Yes. Mana ya foye bagale olanga. Afuli ya ile tele otangata. Sui. Ele ilo aseme ha wolo pataita imun buliana toyo mai faleanga. Ayah. Nala. Yes. Ayay, ayay. Yo ngata si uma otangata. Fape yo le angat sa lango lango ele fai kengi peta ua obale pelo ovasi. Ayah. Papa. Tuno fumba fau fau ino olanga. Jalu ya America po sama. Ayay, ayay. America tau si ida file bu po sama. Jalu ola tau lo Aso, aso dia. Bilo, bilo. Yes. Tau ba de fai fau dos tau langa. So ya PM to wa. Usa ka kinga, ka ko yai. Ele lo lo pele ti wa e ba wa fau tanga ale la ba wa e o ba. Ayah. Cosa nuova? Hey, yo se matai fai be ba. Mira, público so fasao. Esa uma se la news para belante. Al foi nos para manga o le tele la la que fatu sa inga ya America po ya pani. Ayah. O pelo au fa me ati Pilipine. So mani fata watu ma watu be. To si ayo la fa na o lo ai ga lo tolu a o la o se le fie fie ma ya ile tua. To si ayo la fa na o lo ai ga lo tolu a o la o i fa ya o la fa. Ai lo wisu i bali me. Ayah. Ya. Ayah, ayah ka fafu ka. Ayah ka fafu mo tato. Ya. Tano lo ko lang pokalame. Tapi ulima. Tosoluma. Tasi. Dua. Tolu. Ba. Lima. Tapi ulima tau to sai tu atas. Dua. Tolu. Ba. Lima. Virar atas. Dua. Tolu. Ba. Lima. Amale, atas. Dua. Tolu. Ba. Lima. Virar atas. Dua. Tolu. Ba. Lima. Aí tu sao. Sao. Estamos chao no lima vale folotas. Lua. Tolu. Ba. Lima vale. Tas. Lua. Tolu.
fa lima tose tua tas lua tolu fa lima vale tas lua tolu fa lima aya tua tawa tas lua tolu fa lima tas lua tolu fa lima aya dia number baca macam number tas lua tolu fa lima vale tose tua tas lua tolu fa lima vale fa pena foi api number ba vale fa sa lua macam tua tas lua tolu fa lima tua tas lua tolu fa lima tas ya falol va tamu tas lua tolu fa lima tas lua tolu fa lima aya ya tu tua uau vai pi number tua tose tua tas lua tolu fa lima aya tau laulu tau tas lua tolu fa lima ngavale tas lua tolu fa lima tua tas lua tolu fa lima tas lua tolu fa lima bila tu tahu tas ayah bang ayah saudara angai berbaik ya balo via leli kapten le tua lewa e mal manuia fo le tato super le taiao ya ave se pati vi le tua le taiao fo yo tato fa le tua mai hale e tongo malama ia tongo le taiao fo au mai le tua manatu fo la ngona fo ta pena isi si me fo mo oi matato ia wa vai le mangi ngi kaio vai se swinga le to sanga o lea se mai mitinga na sa e mafau la tau sanga ia o mal tau sanga nei ia ua tau faise ngā ruenga tino au e te popole fi nau iai a ele tango e fai e te le ilua fuilo na tā ua malonanga a e mai se au tatu tino tua ia le telo isi mea a o lau soi fua malolo ina te tau ona e tino iai ave i lau wha mua ave ia lau wha mua i lau soi fua malolo ina ia e te nofu mai wawa i tono lau loto i whale tino atu le tamaa le tina o le ngaluenga whi whatasi tino atu le tamaa le tina ia wala po le tamaa ai pa e le tina ia whapere le tina tau whaise sta savadi ia vai atu fo le tina le tamaa la atu wala po le tina whaise ngaluenga e te ilua ai e te alofa moni i ante ia tau tata la yo mo fari ia faskami ai mama e o malonga fai lau fa balskingo fa longo e se alu langono e se lo ma fau wa e se fu idea wa pe ai fa me ai mama lo la fiafi sui lo sisi fainga sui lo sisi kaidi e fai ni me ai ina io fa atasi mbali mena te mana ai ina ia pa leni molutino fa pe nai te baba ia tu lau fa nau ia wa la popo foi tamiti fai se ngalu wa ma fuanga la popo kamaki o ka ko ma tua wa o vale ave o me ai tamiti o vinga me o reka magiki ave o tamiti ti termine McDonald Peka King wa ka unga McDonald ko marko inga mal mukua mal tamam tina me e sa o se o kari KFC me me KFC skafanga ale man ia olo tango e kuka le me ai le fale. Ane fi ai le tamati, fahi ai le me ai le na.
E ilo ua tari I vato a olu tausanga. KFC, McDonald's, Burger King. Pe o kamanga e susu e le lau kamalua. KFC, McDonald's, Burger King. Ia ko va kunga wa lau mai si mea. E le mai mawala so e a fa pe fa tau se McDonald's tasi le vai asu. Ai o le telo me ai, ke kango ma ke kango fiku kalfare. A fa fanga ki nga le fi ai. E fa fanga. Ai sea, ina ia tau avi se ma le mafo fo te mai titi. Ia le fa tau me ai e lua ma wele mai. Ia ai tate lua fu e le fa pela a McDonald's ia so uma. Io ai tau ai o tatu fa martino nei tai au le tau longolongo po kalame fifia mai le wa mata nei te usanga ele mfai lava la vese nei po kalame ina ia mafai ona lui tau ai i o tatu tangata mo tatu ainga aso I fua malolo inda tatu matua o le ate lese ngaluenga fai mo tatu whanau ma manui o tatu ai tafe mai maunga manui o le ainga nu uma le kalesia lalu wingal tala a manuia le soifua malolo ina o ta mamaltina te lese ngaluenga la fso soni whanau o le aola fia ai alu ai fa pe va ia tu wa amata nga se mal tama ona o le tau si o soifua malolo ina po tinafo ele atoa le fia tu tono le ainga aisia le anga fo yo lawa ia wa ngase se tasio le ainga aleluia tau mal famous awal po kala fia mai ai lo se fo malolina fa tai le lava ina tama ma tina ia o wo ma paanga o tato o sumpa nei taiao leo amatalia tato fa marstino tau tu analo se fo malolina e tele si mete na no e fai ma fai ona e fai pe a maualo se fua malolo ina de lei. Yo, a healthy tato ia e va ia I pole hale me fai mai me fia le fai. Ai sea, fai ngo fia nga ku ilonga. Ar kama foi le fai e ka fia halu I ole. Ka ki fa ka e wa ka fia la ko I ole asi soka anko ole ma fai. E wa ka fia la ko I ole asi si fa ngala wa ka le ofi ko ka vale. Ia e fai ya. Tato velo las fala ile. Le lo fa pala ngala le tato botei si langi. Ya si uma kalau foi ala nga upto. Se vai nisi tato falinga tato se atu le tato telefone ngala pretania. Ole la va vai le fa na no fa fale le taimi o tuwa. Mana mi se no fo ngai fa fia ile ainga atu. Te pena ga ainga atu. Mo se ta faonga mata tia ile Crystal Mountain. O matala nele Mystery Mountain. Ola tele ta alunga ese mon fanau. Tanga I maleofo ile Dinosaur Gully. TTA ile Express Train. Mata ile Animal Park. Masa wane le Speed Gonzales Roller Coaster. Ma awane ingalo le Crystal Mine Museum. Mata mo fiele aso mo le ainga ato. Le Crystal Mountain, Valusfulu, Candia Road, Swanson, Okilani. PSYasi ile crystalmountain.co.nz. E te manae maua se luma nae manuia o la wata li ipolo wa fafine. Ua se fulu nei tau sanga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea au onanga. Na faavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E faonga inae ngana le Pacifica ile NCEA. Maua fua onga toele e ni pilia onga. Ile tau sanga lua o loa whana maua lunga ile foi numera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai ile universite, polo university entrance, ile tele o kolisi il au kilani. Ua uti ava noa mole lua o lua ono. Mo nisi famtalanga wala au loa le pass ile overtse lau valu o fitu lua fitu. O varselau valu o fitu lua fitu. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai ile Shine Dental. Ai e ia inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whapea Wins Quotes ile Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC ile Shine Dental. Le aise tongi mo whanau ile bao le se furu lua ile se furu valu tusanga ile Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o nipo e whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului ile Shine Dental. Afio mai le 575 Great South Road manukau pe bala aule lua fitu ono fafa mo le Shine Dental.
O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. In this update, ground crews are working to fully stamp out a large vegetation fire burning in Hawke's Bay. There's 45 personnel on the ground made up of fire and emergency, forestry workers, with the helicopters that were expected to attend this morning now being stood down. The blaze broke out before 6 yesterday evening on Waitara Road in Te Haroto and is currently 22 hectares in size, including 4 hectares of DOC native bush. Earlier, fire and emergency contained a forest fire burning in rural Wairarapa, which caused a number of houses to be evacuated overnight. The evacuees are gradually being allowed to return. A tense situation is worsening in Iran and being labelled completely unpredictable as hundreds of demonstrators are reported dead. The Trump administration is threatening to strike Iran over the killing of protesters as people take to the streets in more than 100 cities and towns to defy a deadly government crackdown. Iran says it will retaliate if the US gets involved. Auckland University international relations expert Maria Amudia says the Iranian government is losing its legitimacy. The regime is brutal. They don't have a problem torturing people. They don't have a problem arresting, jailing, killing people. The Deputy Prime Minister says it's hard to argue with the numbers when it comes to the coalition's success. The National Act and New Zealand First government is entering the third and final year of its 3-year term. Polling shows it's in a close race with the Left Bloc ahead of this year's election. Deputy PM and ACT leader David Seymour says he understands the coalition has passed more legislation in the first 2 years than any other government has done in 3. If we have been fighting like cats in a sack, it hasn't stopped us being very productive in terms of preparing laws and getting them through Parliament. An industry professional wants to see more honest conversations regarding the options for drilling for natural gas. Expressions of interest to help the increase of availability of natural gas, aided by the $200 million Gas Security Fund, opens today. The government says it's looking for proposals to accelerate the volume of gas to market as quickly as possible, including drilling off the coast of Taranaki. Energy Resources Chief Executive John Carnegie says it'll help New Zealand prosper into the future. That's news. In sport, All Whites defender Tim Payne has returned to football's A-League with the Wellington Phoenix. The 32-year-old picked up a goal assist in 65 minutes of play during the 2-2 draw with Adelaide United at home, his first appearance since breaking his collarbone in the second round. Manager Giancarlo Italiano has assessed Payne's showing. I think it took him a bit of time before he started finding feet and getting into the game. What was really nice was around 50 minutes I could see he got a bit of a second wind and starting to get in the game. The NFC third seed Philadelphia Eagles are underway against the visiting 6th seeded San Francisco 49ers in the NFL playoffs. The Buffalo Bills have beaten the Jacksonville Jaguars 27-24. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.
Ave umana me afale ai malai oi sole.
Football tolu minuto leo tene ia le tula se football tasi. E lungo tau tupa le ranga si fonga reda Samoa Silva tolu a mompo kalame tanto le nei futai o le Singapore. Malo lawan ma mai nisi dau tatu falinga lenga tu foi le niso tatu musika su fe filoi. Penga le tatu wa tunu i tiu te mangaluenga mo le nei foi vaiaso. Ia po le nei foi iaso nga fua malo le fa malo si malo le sai. Tiu te mangaluenga pe ona fenga iai. Patalo watu lal po kalame tatu le la tatu se atu watu tatu fa filoi. Ya ini sifat tatu paanga ilungo tatu YouTube malungo tatu Facebook nei tayao. Patalo watu nei tayao ya fa fitai. Amo sa malor se fo manuia le fata se mai pone Australia lungo YouTube. Christina tanu vasa fata lo fatu nei tayao malor se fo lau le fo wa e vai mai nei me pone. Tu asao fata lo fatu Brisbane Australia malor se fo manuia. Rachel fata se mai lungo tatu YouTube nei tayao le fata se mai nei pone in malor se fo lau le e se tango mo fata lo fatu tatu proclame. E al sunga le uso ya titio tu alangi alo fatu uso ya je balainga lo ba fatu mai me pone. Patalo watu se ia bena. Da ke lani male fatu ale be mal no falo ma fatu bene please pele Australia. Vai sa lao a so na lotte fatalo watu good morning malo se for laude lei. So ya tai so and Miri alo fatu ya jolua. Ya vai le so so. Christina fatalo watu nei tayao fa pena foi maloti a Saini Jenny va tu po. Ya malo se for laude lei fatu si mai na. Ia le vai mai na o tahu. Patalo fatitina ia le nga uputo muli malo fatale mafta mai. Jean Collins especial fatas mai fe in Washington, Tacoma Washington, talo fatalo falava. Tupu penani fatalo fatu nei tayao. Toi man nava su fatalo fatu malo se for laude lei ali no uma no fatalo fatu galame. Wa bye se manu Mikaele talo voso Victor Linda pa talo fatu Victor Linda na ese malo si vola de lei so fida to anga male ainga lo ba mai fole nei vai ngal jaiao pa malo atu ile nei foto telo ila tolo eva mai so fa malo atu ya tau sanga male malo ai masi ai fo su e malo ba telo ba to telo ila to ia mua to mata fatalo watu le tayao fa tele mafto mai no tatu proclame ka ko ole ai ole ko anga ka usami to anga we fa marstino ai lo to anga ai le hesi nga duenga fa le ne sia fatalo watu le tayao malor se fu lo le e se tanga mo fatalo watu proclame tu sa fatalo watu malor se fu maruia ma futu bani ai Brisbane Australia le auta fa ola missionary malo fa tele mafto mai pa maloti ya ana muri pola savelio petelo fatalo fatu nei tayao le nga uputo muli ai fa fela tangata no fto tas olono winga la e pule lava la tamalo tu le ai au ke pole kamala nga le nga uputo muli ia ke alwa ke vai ver shopping fa fatau ma sawan varia ya mo tatu no fto tas awal mai mau e avu ai no fo ni li fali ti no fo ya no fo ai mana ilo foi mai mingoi ore presidente o ka lenga ka kong ele fa fine o sola ore si mianga o ngai o mane la po ke ore mianga o ke lenga so la isia fa ya kwai fo e a vula ku fa pinga amerika ya e beba o kai kasi ana poa eu vai fazer fainga de aí fa e pa wala wi king e ya o so apa wa Gold Coast Australia lo ba futo ba yai China now one patalo fato de jaya se for fitu bilto tele tu la smartas
lava vai le whanau nu whawhale le taimi o tua. Mana mia se no fuanga I whaafia ili ainga ato. Ta pena re ainga ato, mo se ta whaonga matau tia I le Crystal Mountain. O matala nei le Mystery Mountain. O la hoteli ta alunga ese mo le whanau. Tanga I maleofo I le Dinosaur Gully. Tia I le Express Train. Ma matamata I le Animal Park. Ma sa wane le Speed Gonzales Roller Coaster. Ma awane ingalo le Crystal Mine Museum. Ma te mo fiele aso mo le ainga atoa. Le Crystal Mountain, Valusfulu, Candia Road, Swanson, Okilani. PSIasi I le crystalmountain.co.nz. Ua mawhai nei o na whaata wantu top up le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo I o na e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aise top up a le Digicel. Pe lafo I fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Ua whaatonu lau whanau sia o ngā amata. A whai e te alala I mangeli sa sa e po o nuu tūtua oi whaafafonga le lei mai. O lea wau whantu e le whetūta I ala o ngā amata. Le tolu se fulu I tūla e a o ngā fuai whanau. Mai le tasi o I le 5 tausanga le mātutua I le vaiaso. I oe, maua fua fo I tau mawha. Walau lo le whetūta I ala o ngā amata I le olua tasi tolu 5 fitu valu I wafitu. Olua tasi tolu 5 fitu valu I wafitu. Mo se avanoa o lo walo. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Seu mai I lau manu se fuel papatua.
2 minuto te le tula sumatasi. Na to umala palo mafuto ba dungola tele. Fa malo atia te tole ngalu e malo fa malo sila mtanga lo bayanso. Telo ngalu ngalewa mtalia le nei bayaso. Mo ila to le sa malo lo te fa bayaso. Tolu bayaso. Fa malo atia te tole uswa. Yo tu sape te usu e mo fa finga luenga le simo ia ila nga fa tu atu amanta. Ai le ia lo usu. Tu sa wa ka ko ile aso. Usu le taimi masani. Ia wa nga kapi e kulinga kare makanga le vaiaso. Mo le aso nga fua la tou. Ia e aro lua piu o maka o masang se. E umalo le vaiaso. Ia kwa se lo fo ia la usu. Ia e ngosa. Au ke lo wale iso se lengin minanga le whainga lua. E sa o le anganga pwele sa ia tatu. Whai lo loa kwa ia la ia lea. Mo singa vaiaso po singa lua vaiaso. Ia alme sile matau o le wai toi au dia mai aso te ia ila unga luenga. Ele le ia lalu mo ka nguri au ka farmasingi. Peke dua vai au ka for kampangi ngai ke whainga luenga ai. Ia langa wa e usu. Ele le ia le dua au ka for se lengi mo tala. Wai e se e lo le melo le malolo a ke ia le wins de ku. E se e lor kama le o malolo ma le ngofo ia mo le moe ke i ia le ka ko wins de ku ka wanga o maska ko singa manera ngale ko ngi pidi mal ka pingfik ia ai au foi ngala tala foi le ai no foi ai mai fua e fatu sa tu sala ua lau tu pe mo le fafinga lupenga i lo te finga lunga ma lau kupele mo me pengfiki mo tato i malolosi to ia ila to lau ma wone fa murianga on e te tawana ave ia fa murianga na ai mo tato la i malolosi le me fa tato e finga lupenga a e no fo nei ba e fua i le te leo lau tu pepe mo me lau tu tongi ia ma le benefiti de te olai le amo ia to a fua la ia I me te tongi lo ainga I le vai yesu ka kai ke le se senga te le se senga ia le te mo se me marfile mo ni vai te a ele afu e te le mo le taui au at tau fo le tau le tangata ngalue e ranga I manga ia ai le ngalue le ia le ke le so se ring a fa pe ke ngofo o le te malosi ai mo lo benefiti ngal lu se lau ongo sa ko mumu ongo sa ya ko mumu ring I know you haven't had a woman but mess to my ai wai le ba pe ke unga ka ke fai ngalu nga e manga ka fiofi ma ya la le manga o ya ngala ko kala ma di fi afi kala kala mai ko la account anga ngale mo ka ok mo mangofo ai mangof ai kaok ai kango Juna fu mo fatalo fatu mai prispen Italia Toi manava su fatalo fatu mai melepone good morning timu enoka fatalo fatu dei taiao Marietta balol se fu laude lei va tele mafto bai dungol tatu kalame AJ tawe tua talo fatalo falava tala tapai ya nga talo fa malo si fora de lei yo ia wa ka ko lo ngi ole e ke lo be mario ole ko mo le wins ti vai gaming mana ia la tala tu lei ila tu lo ia le so so ani mana fa mo yanga mo tangata wala ngata tau ia fa mani yanga ne ai mo tato fo ia le malo si ai o tawana mo ia tu lo ia la fa mai ia la tu la fono ia mata ia la o me te tau nanga o ia ai mai o ka e ala ka ke la ko ka kai fa pia kai apola ia sa ro me vanga di le wa fi e fu ala vanga di fa misa mai yep ola fo ia mo wa se vanga ka le do pola mo le mo kai ia la ka fo le ti vanga anga isu se job anga isu le job fa mo le mo vita vale lunga la tele fai le mo fai le mo lo sai lunga la wala ai lo sanga le mo tau fo na fa tau tani le tato ma fa malo tu po kala me ya te la to uma la valo fenga me fa tu ai nga tau si
La tau lo whengai ma tau tuaina tātua inga nai tamam nai tinal tau seina I tono a inga. A maloa ti o tiu te mau whaiva pe ona iai. Ma loa lo sa. Io tasi nanga duenga tā ua tele mo tātou. A wha pēla o lau le matafa i o lo whai tu tono lo a inga le tausil to ina malom tua. Aua te nau te whainga lue. A tala le pensional to ina malom tua o oele na. Io, oele na. Pea wha pēla te tausi mal wha maoni. Tausi mal wha maoni seo tamam seo tina. Te nofua oi teimi uma au tafa. O rāre me mana o ai, whaile la mea ai, whaile la I puti, asu sina mai. Awe whaatafa whao. Oi rāre māngai. Ia tala fo I la mala pensiona. I o oile ngā. La le fina ngalo le tua mo la ua umatu la ua. Anga ngok folo la I matari tari li manuia le na. Awa fo so se kaimi efe mai. Ia e manguia. So se kaimi. Ia e manguia. E uma le aso. Sole. Oka okai. Oka okai. Wha marianga ui ante o. Mea la ngai. Aua de I e nau nau te rei mo tātou. Ia lea olo o. Tau sia tātou ta mamana I tina. A wha pia o wana tute. O au ngā ruenga. O le tau sila to ina malong tua. Aua te popole. O te nau nau se leni. Io e tango I tausi. A wha pia o ele. E o nau mātua I tausi. A wha ngā ruenga lau to lua. Ia faisi o to lua on sai. Sai ia. Alo su meni tatu. Tausi e to ina maloma tua. E o matula la ua. Ngarua fasa sanga e lola ia lea. Tari li manuia le na. Io e. Na le lua fasa sanga tari li manuia le na. Awa fo inga le uma. Manuia. Io e manuia. Ia e manuia. O e malau to lua malau whanau. Ia e manuia. O e malau to lua. Oka ngi wha mangia. Ele e mo le taimila nei. Ai mo le lumala. Lua sin family te tala le tula sumalua. E lunga le tau tupala uranga le siufonga le weda Samoa tasilima vitolu a mola nei vaenga le taiao. Bisi luki sua. Tiuna fatalo fatu I to'atelo I lantolo mafutamai. Famalo atu nisi fo I lantolo whaapena mafutamai tono lantu o visa. Tanga lunga le malo. Pavea fo I lantolo o longa lue pisinisi mkamani te tasi. Samoa, o sia kako mangu Samoa,
ai fai ko fai ngale anga olo o se singa le a fokama e siri ai nga mo se palangi e fa ma o ngi mo peso asoangi e siri aku ngai ro o ko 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 e fasi o kinga la baka ko wa ka foi ma singai pale mia a ko fai nga ua mafia fia a ba ku longa fa ku ma ai ko o aku fai nga ma wa ko ke fia kama mafa o ke le yo mai iaka wa ka ka ula ba o ko wa se asia ku le polisi ka fai ngaka ili na ba ole kama ole maua pe alo fai solo mai ile kona ele kalisa mai ile siri ai fa camilo solo ile pionga que le falla kuma o seika o se le mo so o luma mai awa nei ko e kula i mai le fale como pe o mai ai
Ua mawhai o na awira tula polo kalame le leimo o e aso taitasi o na o le lango malosi le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le leimo oe, talo falama. Tuisa e peru e leimo alo na fai upe lima. E ui lava ina o ia o le alo a o mea sa popo ngā te ai o ia. Na haoa o ina ai o ia usi tai. Tuisa e peru o Yesu na haoa o ina, ia usi tai i ona popo ngā te umma. O le upo i le ngangana e lini o le ustai o le obedient. O le hopa kohe. E moa mai upo e lua o le hupo o lalo, a kuo o le whaalongo. Lo ruinga whatino o le pito i lalo po o le vaenga mau lalo e whaalongo ai. O le ustai o Yesu na o ina ia ustai. Ai sea, o Yesu e iai le poto uma i le lalo langi ma le langi. Ai o le winga le au mai e le e peru. O le ata e tusia mai. Ona o le ngaluenga ma le anganga ma le mawhawhau ke riso. Na alu ese mai i lona nofo ali. Le loto ma le anganga maulalo. Ma le ustai. Lona nofo ali tupu ma le mamalu na alu ese mai. Ina ia iai le lalo langi yang sala. Pei ona soifua mai le whano manu. Soifua mai i le ainga maulalo. Nofo ma milo fatasi ma tangata anga sala. Ino sia maulangia. Ta wemu iai tangata. Te e ona lava tangata yutaya. Whamata e whaingo fia i tupu. Mali i o le nei lalo langi. Ona latou ese mai o latou nofo ali. Mo latou tūlanga maurulonga. Ina ia whataitai masawa vali whatasi. I le maulalo o le olanga. Na ola e le whaola. O le nei le moni ma le wha maoni. O le usta i o Yesu ke riso i ona pua ngātia uma. Vai alofa i ate oe. Ma ina ia wha a toa ina ai ma a be Yesu ma tupunga o le whaoltanga. O le ola e whaavau a mene Yesu. Ia usta i loa tātou usita i a Yesu. O a manatua e le lei kumoe. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City.
Saxe ese yo male pese le lei la valele. Oni mfa maoni na upole mun fa maoni upole na pese. Ya ua fa mai atu le tatu pokalame le mo oile mtanga mle va yaso le tau manga sunga fa fenga nga yaso lia longa Yosua. Le lei lo le tu mfa yon tatu tu mo le tu la. Ia le li fa tele tu lo nanga le lei. Fa tele fo le tu mo lana upfola. Ia mai se foi fa tele tu lana ufinga luenga po sunga fa fenga nga. Tapena ina nei pokalame tau mo tatou. Lui tau e pele tatu fo longa fa tai fa fonga mai fo tatu watunu. Ele nei pokalame tau le aso mo le aso. Upo le pese le lei le li. Ele lei ale li taimi umalava. Taimi umalava ele lei le tua. Tono tatu wa inga. Oi malau whanau. Oi malau ngaruenga. Dei bele wate le ua toe fitu minuta talo leitu la se futbol lua. Tale tu la se futbol lua. Ona tatu se atu fo ile avatu ia tatu tala me sa molo toe fasala wida le fo teme la uli. Vatu tatu fa fianga wata mo tanga vai ainga malo long ole ni yaso. Wa ia tu la winga le tau o se kari so wa ko se pikol buyo vai winga kau kau. Paolo mai le nei yaso la so ngafua. Ya wa o lo ke va vai tu la ya la au yin kama i. Skama mi ngoyong ila au ha kumu ring. Ha kumu la au de ke va ya kuai. Ia skama mi ngoyong ila. Pea la foi atu fai ngol vai so o se vela sorry. Pea la ka ke ngo foi sa mo. Pea so ia. Pa pea ka ko yang yu si de o mercado vela sa mo. Ai foi taimi. Ai taimi. E te falongo inga le makwa malu luang yu si la. O yo sa mo. Ki falongo le ma ngai o le malu o le e o sa mo. Pea yu si la. Ya ro ngira le o la ngai ki o ko wa vele ka wang as yu si de sa mo. Papa e o Samoa ai mereka o Samoa ngi ka ko e nga maka ko. Ya kwai fo. O ko ka se vele fa ngol vai aso o ko. Ka fa longo ko ya kala maka ka mo ilan. Ka fa longo ko ya ka make up o maka ka vai am. Atalo fatilo se estima Francis la nga bato tu le primary finance. Io ale no mau atu fa me vela fo tau sa mo vela fo tau tatu watunu ya fa tu sa dia la mal tau sa fa ngor vai ya kai nga kai fa penga pio tau ni tatu ya au se ka dia mo kwa vela alo ngi la su ya ikau wa vir kau malu ma sa mo mer kau vela ma la nga sa lo tala i te me te fa lo ngoi nai wa ko ye swing o tau malu tau tatu watunu wa kau manga yo kau malu taru si a do wa le lo fo le di su ya ikau fa malu sa mo fa vela ma ngi ka ko lo le sa mo ma kwai o nga polo ke kida le fa i ka ko fa ko angam e la ki ko fia sa si singe ya la ki ko fia sa si se pass po ni si ngo bingo ka ko mengi wo si ki singi ko fa fo li nga la ko ngo bingo e ya bo di fo ya sa ko kala nga le fai ngi ko fia si ki sengi o ko ka ko fi fa nga milo mo ma kilang so fa bude talo le chula se futbol lua e vai vangam ka kalienga le yes fu le la sunga fu pa de la kas fu bu i vanganga ka kala po ai ide fa nga di liu atalo fatu so ya kiso kasi dia kanga kai unga di liu fo o kiso ai de fa nga liu ulipa pe nga inga fu talua malo se fu manuia alo tai woi talo fa tai Halo Fatia te uru ma pela. Yo, mo yo ko pe. Wa ma ta ki foi al ki go jo uso re ka wanga sa munta. O ma yo ko pe nga. E te wati mare ko fatala vatu mai me pone. Pa te ne vai mai. Ya si atu nei tatu faringa tas furua. Kalau sfuru al buatu lo tatu tala misamo to fa salo. Yang ka ko weva fo ile ka ko musika ngi yaso. O mana mie o e pose isi lo ai inga se so ani tau fe malanga inga moni usila. Ima ta au pe yo le vaita mai no fa na u ponga luem. A fa ye lau tali o le yoi.
Wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken i mata upu tau fi malanga inga. E awhi ai mata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. O e sauni malanga I Samoa. Manatua lola mona rentals o lo whanga solona na whabitoa e luis fulpasene pe a wha so pe siliatu e te whaonga inai. So se ta vale mai le aso luis e fulu Januari I le aso luis fulu valu o Februari o le tausanga fau. E mawhaiona piki le ta vale mai le maleva le lei faleolo po o whangali. Wha pealo tato o visa au tu I ala fua pe momoli e tofo I le fale tali malo o lo e wha mautu ai. Ai ngā whabitoa. O lo ia tato insurance cover e te fili bai ai. Ina le tupu se whalawalawe ai o lo iai le wha mama a venga. Manatua o lo iai le tato account I New Zealand. Pe lafo sa fo I le Moana Rentals e wha o ai. Le Pacific Easy pe wha o fo I le credit card e wha tino ai le tongi ina o lo sa. Mori si wha talanga wala au le Pacific Easy I le oval se lau. O tasi ono po le numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga e transfer o I le Moana pe asiasiane I le Facebook o le Moana Rentals po le tato upenga ta whailangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina o iau malanga asiasi I Samoa. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua, lima whāwalu. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa, tolsu lima tausanga tautua ma o restaurant fo I mole waina lo mauta, fal sam fatwhainga luenga, fa peli pe ina vai vela ma o ngā umu. Fal au mai lo waleni o amos electrical il o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua, o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua. O si mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. A matanga le nei vai o sa fau whaatalofo e lo tātu o tino o tala taulo ngolongo o si mai alau whaafonga. O whaasiri sila alo ia nei e le fionga I le ao mamalu o le tātu malo. Le fionga tui me le li whano wa le toa sua lau vi le lua. Le amatali ai o le vai aso ana pongi lo tātu o tunu atoa. Le ua whaasiri sila ai ma le aloa ia o le tapu po le sā. O na toe whai ai o nisi ngā ruenga I le so sā. Se ia vanga na ngā ruenga masani. Mo au nanga e mana o mia tangata lau tele. O le foi waloa ia ai le whaasiri silanga mai le ao le malo. Po le proclamation. Le amata o ana pongi e le malo ia so lulu o vai aso taitasi. Mo le tausanga atoa e whaatino lea mta ngā ruenga. Ma whaalapu putonga le malo. Talua I ao na tau tino ma tali tonuina I taitai. Ma tangata anu uma o Samoa. Le lofa tu noe le mabai. Ma le taitai ngā le tua mamana I a Samoa. Ma ona tangata. I le taimi o le toa malie. Atoa I ma taimi o le lauloa. Ona o le tiu teo taitai ma tangata anu o Samoa. E ifo ma to ele I luma o le atua. Ma le loto wha maula lo moni. Ma le langona lo loto lo lantu whatauwa. Ma whailo atu I ante ia tātu o ngasala. Ma soli ngātu la fono. Ina ia ma wa aile salamo moni. Ma le whatu atua I a Yesu Keriso. Ma lo tātou whaola ina atu atua. Ona ola mtawha I o I fo ia taitai ma tangata anu uma o Samoa. E whatonga ma whamau lalo I luma o le atua siri ese. I soa se taimi. Mo ana whamonianga. Ma le pui ngā mo si o tātu atunu. Ona ola lau ele. O le vau matua manu felelei ma manu feo ai. Whapea le vasa loa ma ia o le sami o feo ai. O me alofa ia le atua molo tātou tauwhi. Ma le sio manga. Wa afia ono a whama alolos.
o mafui e o ngalulolo ma fesui ai ngaonga o le tau ua afaina i le tunu. O le melea o au tui ma le li whano vale to sua lau vi le lua. A o mamalu o le malo tuto tasi o Samoa. Wa o whaasi le sila alo ia atu nei e whapea. O le a whamaluina le vai taimi a matamai le so a su saas fultasi o Januari lua afe lua ono. Se iau atu i le asfareile se furu ono Januari e a vea ma vai aso o tala sanga ma ana pongi i le tunu. O le a whapea foi o na wha wau tala sanga ma ana pongi aso lulua vai aso te tasi. E matanga aluenga whalaputonga uma le malo e a mata i le ana pongi i le tai au. Ai whai u i tala sanga i le fiafi. I le maota te talo le nei o le malo i le maunga o vaia. Ma e wha wau i le tau sanga atua. O le alo ia i fo i le tau fia o nisi ngā aluenga e le te tau o na whati noina i le asusa. Se i vanga nā ngā aluenga tu pito mo le so i fua le lei. Ma le pui pui ngā o le saunga le mu o le atunu. Se vaenga le whaasi sila ngā loa ia mai le fionga i lea malu le tātou malo. Sa fofonga ina le ofisa sili, o le mta ngā ruenga le pālemia ma le kāpeneta, le tō whaanga whili tō mai mano sham leo. O le sauni ngā lotu le mauta te talo le maunga o vaia te talai le vai aso a toa le nei o tālu sanga ma ana pongi, e peo na maseni ai a matanga o tau sanga fōu. Na whaasi le sila ai ia tūlanga uma, e peo na Samoa i wha iloa mua le te tai o le tātou malo, le fionga i le pālemia i le masina whai o le tausanga umawaya tu nei. Wa iei nei se pule fōu o filifilia, mō ngā nuenga i le malai waalele whaawao malo i whale olo, a le company waalele o le tātou o tunu o le Samoa Airways, le ua tōwhia iai le fionga fui maono Lidwina Nio, sanga lue mua i le company waalele, a o iloa ilo nei ngoa o le Polynesia. O le ua tōwhia i atu o ia e tautua le company waalele le tunu ma nisi to mai wha au popo le asanga si iti ai, le au au nanga le Samoa Airways i le malai waalele i whale olo. O se e atu fui maono e sui tūlanga i seisi tinao le atunu, sa avea mapule o ngā ruenga le company waalele mo le whasa furu tausanga, le sunga papali i Alison Sefo, waulia tausanga e malo lori tai ai. Sa amatanga lue o ia le company waalele, o se tasi e tautua ina pase se i malanga po o se flight attendant. Aina ia tu ua lea o unanga i le ua filifilia, e avea mapule o ngā ruenga i le malai waalele wha malo i whaleolo, se ia o ai ina malo lori tai ai. O mamori ai le whaaftai mai le ofisa sili o le pūlenga o le Samoa Airways, i le mawalunga o le tautua na whaatino e papali i Alison Sefo, mō le tātu mutunuu, e ala i le company waalele. O le vai aso na te eneina wha mawai atua i le pūlenga i Ateia, ma whaafeiloa i ei fo i le tasi o tamai tai, ua ave nei ma pule o ngā ruenga le company waalele i whareolo. Sa whaafeiloa i ei fo i ma se tasi o tangata whai ngā ruenga sinia, le ua se e atu nei ave ma pule, i le vaenga o aunanga lau tele po le human resources, le sunga ia fata le vave ia nesi whaasisila e nosa. O le umia ina ia whalaptonga le whaputunga tupe lumanai manui o tangata le nupi wha, o le puleo le whalitali malo le Samoa Beach Resort i Munifanua, wa whailo ai ma le filifilinga o le pule fou, na te vaia le whaangai o ia o lea aseta le malo Samoa. O le fionga ia to o le ava Mark Wendt, wa venei o ia mapule ma o le tangata Samoa mua lea, ua vea ma wha aurulunga talu na suia le pulenga le whalitali malo, mai le tausanga na te nei. Sfuru lima tausanga o ngalue to le ava Mark Wendt, i le pisinisi o company waalele, e peo na sa tautua i le Polynesia ma le Virgin Australia, ai sa ngalue fo i le Virgin Blue, ina ua whaipaanga ma le Polynesia i tausanga utonai. O na tomai a tina o pisinisi tau tangata ta whao, ma le au nanga i company waalele, o le ao ngā mata ua tele i lona filifilia, e tau ave le pūlenga le whalitari malo, whaatasiai ma se pūlenga fōu. E toa se furu lua tangata na pua ina i oso whai ngā leo leo i Savai, i lea sa whareine ua mawai na mawai whala au whaasai no le aisa, whapea maruana ma mawai a upenga o la au malosi. O le se furu lua lea ua mawai nei le au whainga e fitu se furu tasio i la tau ua tau fia, i le vai ngā leo leo ma ua molia, i le umia o whala au whaasaina talu mai te sema, o le tausanga na te nei. O le asa to na ina whailo i eile sui komisina leo leo ma le vasenga o tu stala, ma whailo aina ngā luenga na whaatino i Savai,
whapeni se onu le motua upolu. Ina ua mai a le kirisimasi ma le lumana iai o le tausanga fong. Ai, o le ngi kai au, ia e whapikoa ai le aso luas fulfao te sema. Tausanga len kia ngai lua whirua li masea o me le aso angafi. Ia morsi le fia ngā sa update ka kui kua ko le aso luas fulfao. O ngei ia, o mea ia koksi sila mai lungo le laulau. Ia o osfa inga ia leo leo. Sa whakingo le aso luas fulfao te sema lua whirua lima. Ia se ia o mai le aso angafi. E leo malo loia le mako ofisa i le kaumwhai e kafi ese whalau whasai ngai kongo le kungu. E a fia ai au polo sa vai e mamoko umo se o ka kungu iso se vaenga. E skaimi o aku se whaafikai whai ule lango lango a li mwhai pule ngu kai kasi. Ai mai le anso lua su whao te sema lua fe lua lima se ia o mai le aso ongo o ia nguali kausanga le ngei e iwa os whainga sa whakingo ngi upol o le iwa os whainga nga sa moli ai i la kou e luas fulua o i la kou e luas fulua e whaangi ka maika su valu ngi ali i os whainga i le aso lua su whao te se malua whiro lima se o mai le aso ongo yang wan sa whakingo ngi upot o ngu sa awhia i os whainga i a mangu o ngisi o i la kou sa moli ai i a awhia i le whio ango le pea si umu ala fua vai ki el kai kula ele fasko uka mo foali sa pai kia fale akiu moka muri vai sa faka falunga sa vai kau fusi e pia malolo leia fia mal vai punga leonge le au va sainga i fale aka ia ma vai koloa ia o ia o le a fia ingi so ila kau sa molia i le luas fulua sa molia i os whainga i iwa i kongu pot ma kausanga lo a fia i sful lima kausanga mai le var sful lima kausanga i le lima sful i o mea sa maua i le koksi sila koi ngisi o vaenga o whalau whasainga i o ngisi o paipa whaonga inga ulele aisa i a mangisi o whanga le whakangainga i le ngaluenga le sa whakingo i sa vai i a sa whakingo i ngaluenga i sa vai i le aswa ngafi i koruas whainga sa whakingo i sa vai sa whakingo le whionga maoka le whionga sa le longa i a ma le whionga whaala i palau i a morsi le whier ka kua kungu e sfurua i la kou sa molia i a ngafi e kolu i a kamaikai i a iwali kausanga whakulanga ingo i la kou sfurua ia mai le vā o sfulu lima kausanga se o i lima sfulu whakakarangoanga i la koe sfulu lua mamaulia ia mamaua ingisi o la koe awhio anga o lo ngofo i foe ngisi e mai mai maoka e ingisi e mai vai kereuka papaloa i sale longa sapulu vai usu vai moso o le tongo o nu ia mawhaala i palauli morsi fio me sa mo i sofa i os whainga i kolu ia e ila au i koksi sira mai le foua e o la au mai nga mo mai sofa ia nga mo i ma se vai ngole aisa ia o pai pai rai aisa ia mawhanga i koksi sira mai ai ia morsi fio ka ko ngoe e le kiki le nga whafkai e fia moli ngisi o afioanga sa whapeo nga lango nga luenga leo leo ia me se foi ia soka inga ngisi o ngu ia malo ia ka wala mai ai i nga luenga whakingo era kula fongo lo ia mako whafkaile lango i le whakingo ingo kula fongo kasi ale nganga leo leo inga ia ua nge i a fia ka ko a ingam ka ko whanga ulu mga
le nga ko afianga o falau fasainga ai wa kele iso kula fongo nga fanga o mai ai le sui komasina lo faulu ia il mtanga luenga leo fa le pui ma le toe fu taina le sunga le a tau le sa Samuelu afam sanga o le failo e le fionga di pale mia talu nei o se fuanga e teu wai le tu la fono fa vai ia tunga lunga i le ofi mai oni e kale sia le kerisiano o faali ai le tai o le vanga fa upu fai e pui ai a te tau tangata o lo ngai le malo e ao i le pale mia o na si la fia e le ise numelo no fo le pale mene o umia le fainga malo ale fa tu i le tua sa mo utasi e ma fai ai ona pasia le pale mene di swing o le fa vai e se fina ngalo tu si o le tai o le tu ngai le sunga tu le epalu pesori ai sa ile le maria le ngoi o lo ia fa amna tu i le pale mia le sunga la auli le mani toa le wa te polata i banfosi wa mai ona ia le fa vai le talitonunga kerisiano e fa vai ai le malo sa moa ai o lo ai fo i le vainga se furutasi male sa lo tonga lo tu ma talitonunga fa pele sa lo tonga tangata e fidi ai le na tapu inga o le fatu ino se ofiso le malo sa moa i to tonu le ayo Yerusalema i le atunu o Israelu o le ua whaelo e tu le epa o se atunu o e le kerisiano ma le to tele o tangata Iutaia e le talitonu ia Yesu Keriso o le wha manatu o le teitai o le ituangai i le pāle mia ma le malo ia wha mua le tu i titia o le mau o fua la au ma vai la au a wale tonga pitia o ngase ma sa ili se fufo i le wha le tonu o le ola ma pe le ele tise o tala amatai o le nei vai o se fau soifua Ta lofa lava o le si ufafonga le nei o Samoa le Radio Samoa Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele whaapea manrua o le vainga o soasangase pe amana o mia e whaatino e fo i matuipui o le whanau witi o tuipui le COVID-19 mo i lātou e sifuluan tausanga malunga atu whaapea matuipui o le flu Pala au telefoni, 255-25 mo sauwa noe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i maangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tala le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe ta ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tala, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afsota i mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātau lau seleni, ai sele e oe le manuia. E te manae maua se luma na i manuia o la wata li i polo wa fafine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au nanga. Na whaavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nae ngana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fua o ngā toelea ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga i le Whainhomera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai i le Universite, po le University Entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu, ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. Sunga, o whenga whakao e lo kawa le whau maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilani. Mo koe fwoi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea i mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa yaso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa utang o fie ya New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se i tu ainga ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pe ai fa ilo i eina e fa afafonga le Radio Samoa i nei fa abitoa. Talia wins quotes, Q cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu fa tolu lua o mo le fale inisinia. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo
Ya, leo tu lai balte belawati se fulma le fitu minuto che le jula se fulma le lua. Datu taimina le wa iai pe na te mafto mai le fo yanso. Ua mai ato tatu tala mai Samuel nto fa sala wino le le so. Malfa mo le am fain to tu inatu lo na wina mulmuli ile na wina mulmuli atu ile tali tu lai fitu ile afia na nei. Lo winga la awote pole. Wa misi atu sina vaenga le nei fo I oli o tatu tala pe tu inatu o le am fain to tu inatu le afia na nei tali tu lai fitu. Lo tele ila tole na o mapuati malolonga mtamo ftanga ve enga le nei fo iaso. Malo lo sai malo fo ngalu due. E vaenga tau na u farngolonga ni sele mana yo vaenga wanga I tatu finga malo me momua. O le sa ili le ana pongi mal te talo le iaso le nei. Tu wantu wa ili atu o le tatu wantu no. Le aia sisi me sili o na tau mo tatu pipi ile li. Tau lo tatu va. Tau lo tatu wa finga malanga ile atu o ia o le tau tai sili. Na te fola wina I tantou. A o mai la fi tama finga tama wani me tupu folaunga ala tatu te pipi ia le va. Mana ia lai la falongolonga o lenda amata lu amata ia le ia so la pongi mal talo le finga malo ala tunu. Ia e talo si ai le finga malanga sa mo le nei tu sanga iona fofuanga fai. Ia e mese se manuia. Dai ia se me tatu te sulu fai ei. E umale potol tangata umalo na malos. Alu fo ingata. A o me a mai ele tu ta pena mo tatu e manuia ai o tatu a inga mal finga malo mai kalesia ma ainga. O le tau ole nai manuia mai le li. Mana ira sa iringa. O toi falongolongo atu leisi vaenga lo na lua o le ana pongi mal te talo. Ala tunu. O le a wha au pea ia so lulu vai aso teitasi. E wha au pea ia so lulu vai aso teitasi. Ile sa ilinga le ina ia tō pea manu. Ma manuia Samoa. Iona upu fai e maise. Ia manuia lau ili ele. Manuia whana ua onga. Manuia ainga teitasi. O le mafu angana tatu te sa ili li. Ina ia mawhai ona fsosani mai le atua ia te tātou. Ia ma au mai fu ele atua isi manatu e fau isi mea. Awa e lo le malosi e lo le fita o le anganga o le atua tatu te mawhai ai mea uma. Mana ia la fufuanga mo leitu sanga le whinga malo. Marka peneta. I tāpenanga pe ona ta otoma iai. Ia mo le amatanga o le leitu sanga. E mana tua fui. O melo langa pongi marka kalo. Ele se mea fou. Pe a tātou fua iai inai to ina manai lo umatua. Na fui tu te sire fia tātou te iloa. Tu langa o ainga. Tu tono ainga. Ia e whai ala so ana pongi stoi. Ina masi lo umatua. E ana pongi ta mamar tina ilas whaleile. Wha maule o le la ana pongi ta tala le tu la se furma le lua. O le a se mea maua. O na lau atu le pe a mai ale whaari fu olu ma le pukoko. O le naha, e te tala i le aso to ina malo matua. Aisea, o le sailinga le tamamal tina i le ina ia manuia, le la whanau, manuia le la ainga. A e nofo nei le ma wafu whaupo le apo a mailu ainga le teiminei. O le tapenanga na to ina malo matua sa tau mawhai mai ai, sa tau mawhai mai e ana pongi matatalo. A bo fongi mo falong pe a fa pe nei la le na fa to ina malo matua a ye le stanga talavo o le si tangata pe ka urola nga pongi pe ka fa aku pe ka fa aku fa nga pongi wa fa wa tu le ai tu lo fa fonga la tu pe wa tu le kamalo mangava pe le ai do fa pe mai mo ka me ai pe wa musu fo ile le ave ese me ai pe wa fa ipo mo le ai a o le tā ua i o le toi whafangu mō tātou. O le sa ilinga o le manui o tātou ainga. Tātou te sa ili le li. So sani mai lea tu ia ti tātou. Ia me se fwoi le lato ea o ngana i ta maiti. O le manui ale nā, o le mana e fwoi nā le pokalame al whainga mālo leu whata oto. Ina ia mawhai o le tu whatasi le whainga mālo. Wai le isa o ngā anga pongir ko inga malo mako e rong ainga. Ia aile anga po aile tauna e tauna tau la mo ma il finga malo la anga ya ia be se fori tu fatasi o fe au sunga fa fenga ia e la tu e kalesia mali tatu watu ele se me si dona ta o le tu fatasi lo te tasi mo le anga tasi ai baile po ui fa mani anga le tu po ui fo ya samo ai se
Langa o lo nau sa ili le loto tasi, ma le anganga tasi, ile tino tasi. Ma talo fati se tama ya te tu ave wati, talo fati te tu ave, ma lo se fo maluia ya te tama, ma tama ina mangele, ma la tolo mo fo lo malosi, ya malo o ki ko ya, ngo fo o ingei. O fa ngi ya o ki por fo nga e, ma lo se sunga fa fenga ngi ma fa tu fa ave yo ma kausi. Luas full tolu minute taile jula se full bale lua. E wakira ngi me wakafia olya ngi ya so de banga ifu kako kala mai Samoa. Ya bale se be o ile kasi se be dia. Momole kelo kama kiki misi la le. Ka fa ya ko fo irunga upeng ka fa ilangi fa mai ia wa misi de go kongole ai wa misi de kama kiki. Avange male akar ko inga wa misi fo yo. Ka fiola le vai de leonga ko inga mangai lo maku pe sa va van. Ia ongo sa tatou whanau a alu ko inga sa wari. Kau kuanga le. Fa ai alu muri afi alu te safari. Alu mo se malu se aver ko inga se fa safari. E ile na lo ta inga ala ma fu na fi safari to ina ola fi mo le malosi. Ia ma se kau fa mingo ilo na tino na ta o fali. A wani fa pe ia alu safari sa wai. Oh, te ai e ia taimi a alu. Ia wangalu fo ia te ia taimi to fo mo ia. Lea, fa manatu le pokala mel fifia mai. Ono sa tatou talavou. O fa sa vali ko inga lumu kua. Da ke iau ko lo mako kua ko kiri ko inga. La ke iau ko so ko wheelchair ko kiri. Ko kiri sa vali ngi woko. Lea, tau tuana. Te se lo ka lofa ka vai fo vai ngol vai aso is ka mala a mai fo idungo penga te faila ia vai la tele bo fa tasi na tu mai ato si to ino si do matua a kwai foi kar ka lo fa ka mala ki lo ka ko la lea kar ka lo fa tamala tanto yo ia a fi halu to no sa vali malo tu ave ho fa sa va ai lo ku di fa ia lu sa vali nga sa wi ai fa sanga ai fa pu lo ia fu mal povi mai boy sorry si ka walo fa mai ka ko la tatu tali wa ti fa via ka le uno fa le tatu wa tu to mafta ka vai engol nei fo yaso asili no mazoe. Ia malau ngasa se malau kuka, ma lo ngosai. Kuka skuka mangangi. Awasi tau maftang ole uli.
E o le ngā whai mali le aso ngā fua le whatoa mata le vai aso ngi sawa fo ila walu ele usukai au mala suru. Whai mali le le o le aso ngā fua. A whape wa lua tuin whalwhinga luenga u whare sekseki. Ia ongo sa ilo loko. A ua alo fo wale eisa tau maftanga le uri se ongo sa ike koe fo ia kore whare le ka unga ngati. Ia la e ngau ai o le chips ma le moa kampangi pe o le lava lau sereni. Ongo sa ilo loko. Alu ako ako e ku ila lo ngā umo. Ia ka whainola sau kakalo. Wale mua ai amu muli whaine loko. Patalo fatu so ya kuati tamati woi ka viola ka magiki fa me lelo fa mafu ka Samoa. Uza lo fatu manu ya fole nei yaso. Aunde se pulola lo fatu manu ya fole nei tae ale oli. Kalo fa so se ale malu kanga kale ngo vaku o se so le dunga langa sivo. Ale manga ia dua pese ale mase kupe nga. Nei mate te legi. Mene ka ole lofa. Mole siva de lofa. Lai fale aba lau fau malu malo faftan maftan mai fatasi atu I palaudi fale fa kalau fai vai le malu losi internet do I ma ko savai ia malo fatalo fatu le vai ngole aso fai sa lau so no lote fatalo fatu malo se fu lau de lei Pamalo tu proclame dei abta vale nunga la tele Fai le mua tau sao whengai o tau mga ruenga. Kalo fut wha malo losi le nei au oli. Ewa mai le toa. Apa tau nele jula se futbol le nua.
Yo e vale uleo le fianga mo tato le nei oli patalo vato ya Michael vela lo fati ya emal fatu bana ngalo ba futu bana ma Wellington e vato le sofa na le fa moni atu la sofa na o se matu tamaya fale puna tala lupe tu ngalu o le aso ato ilo na lima sumalua tau sanga fa tele lo fa mreanga le o le tua o mafai o tama ona au dia mai nei tau sanga tele ya fa poponi sia so se tele mo o tama ya lo fa angana o mai le ni ya so ya ile aso so ifu as tama le pe ona ya ma lo fa tai ma fa mai pa ma lo fa te tu foi nei o mo pa anga nei ainga sai vai va tu fa ngol vai so lanjong ia ma lo la vale ma fa mai ta vitai fu tu anga le mal tatu ma tanga le asto nai kia ni el tatu pani mal tatu ke pa ma lo ati ante o to sina fa fianga mole nei foi o le o fa tu mal tele le to na lo ma fa mai o la tu le mu ni malo longa le pisi fo nga ruenga Fai le mula ia. E mai musical radio sabo malanta tu le nei foi a ulo le sanga foa. Vai lua lo te lua se forma todo minuto tano le July tasi elo te manu tato se te foi la unanga mal tu di sel singa le pule pa malo atu lewa ma wa material tatu tamu sanga le pinka lewa material tamu sanga le pinka molinito sanga tele la au lo fa longo ia a wa matu fa me matu ma na yo fo ia tanga le tamu sanga nito sanga malo fa tai pa malo atu le finga pestende ya leva fo na tau tu ni tama ya sola ile nei fo tamu sang e mai se fo ni so tamali o le tunu amalo atu sola yo faiva alo fo lo sa ya o kapiteni o teitas la fo no ma o atu to tele o so pala o kamo keki la fo ngo fa ngolongo ko la fo ko ya lu ka mo keki ya amo se au nga ya nga vala mo ila ia le asio ki au vala mai
fa balo tia te utole na lo ma futa mai le fo yauni ia balo lo sai nga mai na le lau au lastona le fu na va longo le ave au ko mo ki unga sot le nga vini mai ki unga nge fa kule ai ka fi mai ya kwa le ngumela lu sulua ka ke fe ile kele le polo le iroa vai le mule uli taringa sua le tanto wan tino o Pacific Lama fa fia fianga pe ole fa fonga mai ai fainga ta na fa ma vai ai faingo fie yo na feiloi tailo ya jo tal tato so tainga ma le una ma tu ti sel pe na ye le so
Ia e ona nga. Wai lua fa mavaenga o te leo te loe. Ke ilo pe hingi se fa mavaenga ngai ke loe. Fa mavaenga o tangata o le malanga. Alu i fafo. Ia mal fa mavaenga o tangata o mai ele vala au reli. Ia peila na ia i sauia ina e alu. Le loto ua malie. Loto le tangata sau ina e alu. Ia mantua la fa mavaenga o tangata fu i o le amalanga i le langi. Ia po le maftanga. Sauia inga manuia lau malanga le toe foi mai whamavaenga ngā ia kānge ia lea kānge ia manuia lau malanga tafi mala o upua i e whai ia lofa le tua ua so no fuanga maule langi whamavaenga upu whamavaenga tangia lea ma le lang wa lau ilo e le tue la langona se leo sauia ina e anu o manga kuanga la ia leo le o le mori maua le sia o kamanga le maliu o lunga ko fingi lua le mori maua kamalo mai ia manuia la malanga ai momoli atu o lo faanga tele la vaenga le nunga atu fedo ai mal vaenga le nunga momoli atu o lo faanga Maka ia fo yo. Ia basi asa ka falunga pa wale me fa ia ka falongo i mori mau me yo. Ia ngal mo ia manguia la malang. Ia le ia ma se mo mori ngalo fa ka va ngala dunga. Ke wala ku dia ka ngaka fe kau ia ai. Fa ma va ngala na tanga jala malanga di lang. Le si fa ma va ngala tanga jala la sai fafo. Ia sa winga alu ia manguia la usa iringa manguia. Ia ile anga le lei o le tu ia oe ma ia e kama le lei ke ngi le lei ngofo le lei le vaanga lai o ia ko anga le o nga ko anga finga luenga alofa mai ama u ngi ia o puangi le fa ma vaanga sko inga masilo makua si ala kama le halu ia se ai do le fa ma vaanga ka konga la le la sa ngaluenga fa vai kai mi ia sa winga halu ia o ke vai de leo maka i ore mea fui da e ko ngofu ai ia opu apa ia la de fa finge fa isi on ko rua ia e lofa ia vai do ko kongi mo mua e la fo mai ia maka mai ia kari ia la de kamano ia ma vai lo ke fongi nga de la fa ma vidia ia le ka ia le ngor ka on mala va le ole a tau fa Marco kongi mua lele Samoa. Alu ko kongi longa lua lele Samoa. Alu ko kongi long koru lele Samoa. Ko le masinga ole ai lele Samoa. Makale si masinga wa makang vidi mai de lai Samoa. Nga io ole ola nga ia mal sei fuanga fa penga alu ko kongi mbomua lele ai Samoa ko kongi longa lua lele ai Samoa ko lu mal fa ia nga lele ai Samoa nga lu apu amaka nga masangi le pa ui mal kingo de ola New Zealand wa maka fu nga suide ma fau wa maka longa fiu de lai Samoa vidi wa maka longa fiu de lai Samoa mga vidi text le ai o so aku ngal messenger o suite page o ka ia ama karola lea na fofola le fala i penga ka fai dangi se su e mai po fia de nga fa ma vai ka mai ki dai o le do a le fai ka mai ki o ka ia o a ngole o la ki ro fu wa suite ngi ka usanga ia nga fu bosu ngi ka usanga le si ko fa le ko nga ka ma le ma ke ngi le au mai ngalu nga se si da fa fia nga tatu tali watu le ai la nga matua le sunga li pule mota to le ni foi vanga o le oli malo la mal mafta mai malo fo on sai
mai ai musika o café e la mai ai so matini la o ori o e ke la ne e la se o fe fe ka e pico vanile va kasi la cavale va mo o e lo fa ke la ne e la se o fe fe ka e pico vanile va kasi la cavale Yo le lo tas football tas minuto jalo le jula tas awal me yo le faka afar furudua ya la oso ame yere kai ore bakal kau sakari kau me yari ore se kau kalang wama ya yang wali yari ede o te se mai ah puida kau me ifa alua lima mai le faka alua ngole me e alo fata si badi suara di pula lo ngambil tau al tanto a titi selmo tanto le nei fo yaso yala unanga masani lava le fiona da pepe wali tau ino tatu wa tunupe ona yai fata lo fatu balanga fa lolo nei taya ya pole nei fo ya uli lo sunga le di pule ma lolo sa itu manga dua ngal nei yaso afiro ya tu lo ftalanga titia ya lo etau fo muso tatu wa tunu le nei time le uli pata lo fatu fo ipa ngale tatu po klami tau fa pole te na tau ki atu le tiope le o la melta to por kalamel ne ato ya e foringa me le online tato ioe lau sunga li pole o lo fa le tonu fo tatu so ta inga le soi lungo tatu so ta inga le tio ia ai ono le tatu pole o le tu sifo na lo fa le ia pe ala na o nei le umai ia malava yaso si o mai nei te lo ta ola to ona to ila tato po kala me foi le mo ila to e ma futa mai fa ngolongo le tio il ta vale a me foi nei to ina mo le nei lo ma to le tio fale ia ai pe sa ola so long ia fa tai te o lo fa mani no tu langa le wa o tele na sinisio la ufa mai wa fi wa su e ia la ufa ngalwenga ia ona tamana o le ola le tio ala wo mo telefoni wa te me malo longa ila lo la au no fo le mata fa ngolongo atu ia ai ona na ye fa de tonu ia fa tai o le la vai va ia tfo ia ele tu wa fo linga fi fiel tau tu ino se tatu watunu ila usei mala ula le na ala vale na polalo ta fa no le aso ne ata va ia o ia te o mane foi mala mtango ngadwengo ne yas ke do le pepe vai lau kala langa le la wo wingu le wo kango wingu le vai sa salapa mar ve yes ia ila le ki o foi kaku sa mo ya sola a vinga ko inga malo bakua a o mo le lau kongo a o mo ia le le ala ko e foi la tato i mo vai e ka kaunga ko so i fu malo lo ina i tato ia ilo le ingol Coca-Cola ingo wa vai la le mela wa mo wa vai fo ringo lau ka ba wolf pal vai yes mar vai salapa io masalo e fo mai nei fe au langa malo longa sa mo ai dua pokala me vo ia una vai atu fa pe le ai la le ala man nei ala fa exercise ai to inu mar vai yes ma vai sa pe a fo ia swing ale o tau mata watu ia te lo fo ia le to tinga vai ma me lo tino le sa telen fa le to avo ia ranga ri kinga ai pa o lo ka fia ngoi o lo ka so fu malo lo vai te wo peo to ina o le nu o se man la o le ta wa to le ngor to ina na watu motion fatua pa mai ia so fatua o le aso ato le mafaina tu ilunga vo le e falwa i pe faise fe au na ona umalo na metau sami pe pe alon tino ia ta oto ai alu alo to ina ai fayan fe au mo ferwa solo o maluva ya so talu no mayo man sa sala pa males boyo ato fo ya tutto ina mai fa tai wa o malo se so to lua o tele na tu ilunga ma o me au talu ai o walo fo yo paula lo o lenga le wo ya wow le fi no to malo se lo to luor me la e me sa masa no walo na ale la wole fe no to ya na wa na le to malo ya voy a to
ia malia ia e le mafaina e talo e malosi lo tolu ia ai te talo le si tempe faina malo lo fale ese alu mena masana na oi kusara ese le ngal ka kalor ko inga tai o ngase ngo fatua ala wala ka ua keli o le nga fuila nga ia wa vaila kusala ua oki ko fiar ko kas wali mfai ia wala wale mo wi siang meang ko ya mo tatou o loa nga ia tu tatou vai ya o loa no la vai le talai nga titia o le lava o mato fa ngai no no to tele lai o tu o le e fa tau le vai a titia ala o atu fa mai o titia le i fa sa o le a o a titia le tio ya mol fa faingo fie a tatu tanno e tatu vai tatu tal ngate tiele ia ma tia ya tatu tanno tiele tio yo tia pa le ia pa le dala kama ai pa le dala kama nga wa ya lo wa ma wa le dua malo fa tai ailan mela tu kula sol nei tia ia la wolongo maya wete tia wa umal tato vai sa salapa fato ato e mawala to lulu fato ato e mawala so lulu a lo ya il tato vai esimal tato vai tamalingi ya e telefo le nga ole o vai na o to tele o la to lo watu te minei wa ve umata to vai to ono la to na no tainga ya a yese mele o nga ma sa salapa la nga meles a yese mele o nga meles la nga mersa le tatu tamaringi ya elo ya se si foi lele e to laitea e ina itanga tanto ato foi lele ona fa pe wa matana ya e no atu le vai yesi ya pe tau fe la si foi lele e le reaction ya ole on mato fa tu anga la ave yai ya anga isa ol fo ma ilanga le dope ya mete le chika yo meta me ai man tu iso tatu ai isi me ai pe fulful tino ya a faya isa tulang fa pena tal no mo pe ilau fo mai a ol tato vaya ele il to telo le malola tunu olo anga yatu ya ol tala fia yo lawa nga mo na to ya ai mo le la ele si masa salap o le tamalingi patato mo wal tato sa salapa a ila sulu ole me si ta wala pepe ole mana yo le mo tato vaya o mama la mafo ia tia le faingo le vai wa le vana inu ya ole me asa wa ya ile tal no mai fo yo le tau sio titia wa tele asu no titia me no ya ya ole me la we me tale lima wala ta pena umal fale sa uni lo fengal bang al me sa pe e to kwata liva e fato atu lunga sa uni sa we lo fengal bang yo ya ole jasina modi mauta wa inisio ilato fa mai ole te dor suinga fo ile vai na wala to inuai ole fa faingo fie pe wa ma le tino wa fa faingo fie foi le ya la to na mantuala lo wa oni so mo ma matu fa so ole ta ole vai ona won fai ona ole afiafi fai le tau maftanga ai pe ai kwa ele e mo le manga va ole la to na mo ma e ta te le ave va yesi ma le va salapa ia ai o la tomo ka ke ai kwa pia le se me o ia la ka ke mori antonu le tau le na o le fa so so ni le tatu tangata ia mata to le tau o tatu vai a pe ona ia ele me fa na no le tau le vai male nga ia te oi ia pe ele nga ia to e fa tau ia sa vai o tatu vai lo ia te tia ono o mal tatu special na fai mo le au mai ngole vai maya lena maya mata maya kuso ke au gete sema ya ono la wo male tato special fatanga mai tato supplier o le tau sa o ala wel tato vai tolus futa la pepa tolus futa la pepa ya ai luas fu wa au putie mo wa pepa tasi ya ai alwana le afas puni vo le sui vai vela ya ai manawa o espuniato ya no wingo la pa foi na umalau la pepa ya ai tilo ai foi lele o se vai o le fai ya nga mo
ai mise lava o le fautuanga ia na mai le Patrick Rankin o le pule le Samoa Herbs i Samoa le ngao sia tatou vai ia. Pamailan tala i o temi nei le whaina suia te lo mea ai tatou te ai aso taitasi. Ai mawhai o na inu vai nei ina ia sosoani. E sosoani lo tino ina ia whaititia ia tūlango a afianga leanga o mea ai. Le mafua ili suka to tomo walunga ia maisi mai. Ia e o ala ia matou i ele o maua tele ni mai. Ia o le a wainu ai fo lele ina ia tau maua tūlanga na ia maua sa vai ngolo tino e malo se te atu ia afianga whaale tonu mea ai e tatu te ai a wai e leo mwhaiana tu uale maa mui o le paspovi ia ioi. Ia o le perka o le chips ia a alurua ala le a whaile mwhaina suila wai ia. Whaungar tatou vai e fisosoani tūlanga na. Ia ma le tūlanga voi le whamalastino pe an tau whai mei te tia ma le sunga le whaiwhea. Ma le ia teli. O le tau alvaenga le umilta whasoa le soifo malaloina lava e o le whai o ngā rui e le sunga li pule e masi le tatou whinga luenga e le tatou vai o anisi vai ngai whamanatu mo le tatou waturu e le tautua le tatou company. Ia, pau anisi vai ngā tāua tatou whaatau le tatou Pacific 40 mo i la tau lava o loo valau mai o lo fiatatongi a lato UTOS i Samoa. O le linka tato Pacific 40 lato talofa vata mwhaina tongi a lau UTOS. E te alu ai le website al UTOS, ia ona whirwhiri la ia i lalo digital payments. O nai e tato talofa vata. Ia, e le mwhaina e saununga le website al Pacific 40. O no tato system ia o lai linka nai o i le UTOS. E na e mwhaita tongi ia investment ai lato. O lo mana tongi i le UTOS. Ia malvaenga mulmuli lea e lo telen tatou update tatou digital ona lo fanga solo lava ia tūlanga tautua ia tatou SIM cards la foino se leni e whaonga ele ClickX ia aolo i se matou whamui mui sa mua matou scope mulmuli te tia ia pe ona matou ngā lue i manisi o uso ia olo malanga tu tatou wha ilia le oats ia pe ona ia le sunga ia tawhafuna i penani ia orta maita ia mele ia masui o le latou wha ili. E le lato whawhiwhianga i whaile aspirale le hall a le korisio Samoa po le hall a le skopa i vei vasi. Ia e lima sulta la le ulu, ia a e te whiu e te whanongolonga i so i fonga malie o le tato whaili. Ia ro whapefun whawhiwhia i le tamaita i ato whangameke, ia manisi lava o i lato i Samoa. O tu mani lato tau au e sosoani le mato whawhiwhianga lea. E amata sai le se mato se le rito e whaingo potu fau Photo science o le lab ala onga ina ia mfaiona o tawina ele whanau i tūlanga o le plokete lo fofua mo netau sanga ia a whai o whawhongwhonga mai nisi sa mua le tāpu kalame te tia ia tātou whiloa ia i vai vasa i la whiawhia las whareile ia i whawhiwhianga ale oats wha ili malia le oats ia a mise nisi o la iai sosoani ai foi i se matou whamui mo te whalei o Photo Science ala onga ia whaptai tele te tia mo matou awanoa mo nisi awa engo le tautua ia whasota i mele olu atasi lima ono tolu whawha mo lo whalolo lava whaftai. Alo whaftai fo i lau sunga le ni pula le taulongolongo ia ma le tautua le tātu watiru la mitanga le veiaso tātu te whila este ima mo manuia whi mga luenga ni ia oli. Whaftai lava, soifua. Soifua ia. Le lei sunga le ni pula le tātu kapani o le titi salpene whafonga mai ai. Lua minute te alitu la tasi. Olu atasi ni mon tolu whawha o le tautua le nama le telefoni te mo e le sunga le ni pula mo tātou. Se mai nisi o tātou po kalame leua tātou se atu le te alitu la tasi. Tātou atu watu nisi ne o tātou wharinga tātou telefoni ngana Britania. Tasi lima i watolu amo. Radio Samoa. In this update, US President Donald Trump is considering military intervention in Iran as anti-government protests continue. It's reported around 500 protesters have now been killed. The Iranian government implemented an internet blackout 4 days ago to try to stop the demonstrations. CNN's Julia Benbrook says the White House is now weighing up its options. A number of these plans have centered around targeting Tehran's security services. Also under consideration, cyber operations that would target Iran's military.
At least 390,000 hectares of land have been burnt as wildfires continue to rage in Australia. More than 20 fires are burning in the state of Victoria. A state of disaster has been declared. One person was found dead in a rural area last night. Australian correspondent Murray Old says the damage is significant. More than 300 buildings have been destroyed, but mainly homes, but you've got barns, you've got a school, you've got machinery sheds. One of the homes that was lost belonged to a volunteer firefighter. The ACT leader is hopeful more regulations can be slashed as the government eyes economic growth. David Seymour's Regulatory Standards Bill is now law, but Labor and NZ First plan to campaign to repeal it this year. He says it's legislation the country needs. A big part of productivity is dealing with red tape and regulation. We've got a plan to just systematically chip away at the things that hold people back. Air New Zealand has been making improvements in its aircraft on-time performance. Our national carrier ranks second place in the Asia-Pacific region in the annual Cirium On-Time Performance Review. Here's business reporter Michael Circle. Air New Zealand achieved an on-time arrival rate of about 80%. That's up from about 77% in the year before and above the global average of about 76%. The airline successfully operating more than 97% of its scheduled flights. Philippine Airlines was number one in Asia-Pacific. Qatar Airways was number one globally. And that's news. In sport, caretaker manager Darren Fletcher isn't writing off Manchester United's season just yet. The Red Devils have been eliminated from the FA Cup, booed off Old Trafford after an insipid 2-1 loss to Brighton. Happy to now relinquish his interim role. Fletcher says his parting gift was to urge the club's fragile players to harden up. I challenge them to regroup and it's over to them. Someone's going to come in and lead them and they need to make sure that they've got a lot to play for this season. This team's still good enough to achieve success this season, but they've got to dig deep and find a way within themselves. And James Watt is reflecting on his rise through the tennis tiers ahead of an ASB Classic men's singles debut as a wild card. The 25-year-old is ranked 87 in doubles and has been as high as 569 in singles. He faces American Jensen Brooksby this afternoon. That is sport. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Olo minuto tenere tula tasi tatu tala fole ngala Britani pale fa fonga ba yai. Ai o toi baba i lo so ai le la le nei o. Ma lord fa ma lo si o le la le ave tanga me fa fo. Au langa mo tau tu pe ona yai yoi ia mo mo wina foto telo ila to. Mika tulua le ase numero mo iti tia le lei. Ah, que le lei. O kalanga ni fa ngi ah. So se nai fa talo fatu. Bala wan le telefoni le sunga li politisal o le o tasi di montol tol fa fa te mo ia to fa tia. Mika tulua fa talo fatu. Ma lua le ngosa. Alo fa ia bala wan le telefoni na Mika e mo waila tsunga le lipu le pola se tala mo vai te mana o yai la laifali aba la fa malu wa talo fatu nei fu vai ngaloli fa mai ala ia le fa to fa fu ile tala ino le fa ngainga ia le fa ko fa la ngai ia fa ko fa masang yu ka le fa ngainga ala ia puna lo fa e quasi fa talo fatu nei oli ulu mai malo ngai ngalo le fa mavaenga fo ile la o kia il fofinge ia me la ngai le se fa ko fa me la ngai ko keke me la ngai ko le kipisa o ar ka ko Mary Kelly petaya fatalo vatu balol se fo manuia lo fo le mafta bari to tele la to ia lo eva va mai lunga tato programe lunga tato YouTube la te va vai atu lunga tato YouTube la fa tasi mai so tato ta lo fa si ola to sa idi mai la to ia mafta mai lunga tato YouTube nei fo ia va ngala uli
Ta elenga e te ini tuato fatalo vatu tatu pukalame fatasimena i Alaska. Malu bilito te nei ia le tula tasi fa fianga mtatu musika tatu to yanga e The Bones. Auto em tadi foi tiu bangalu ngal malu tatu watru. Ya tapi na tu lan tola ngal due mole sifi po. Ai lan tola na mana bangalu ngal fatasimena ngal tele. Fa malu watu, i tatu watu no ona ole so. O lea olo to e motusi e tatu fasalonga ia watu ono i lea atu i olo wala mai fa mua pele tio le fa malu lua tu ya sa molu atu no pele o lea so atai au te no la atu e fo i tatu fasalonga i lungo tatu le tio le atu e mafutu mai tono la tu ta vale ia fa pe fo i atu no mauta malawa ai olo fa le tonu fo tatu pope na masani e lava yaso ia le ala le ala valo tatu e vai lungo tatu Facebook mo lungo tatu YouTube ile ne fo yaso Christopher fatalo fatu After mafto bai ngal tatu pokalambre ni yaoli. Ya after vale fai le mula yo le so.
ekenka ila ualalo Alala mai ilalo ai awa ekenka ila ualalo Puluono minito te July tasi lungo jatu fafia vianga puno lo fai kuasi. Ia emomole atu ne ona lo anga in malanga siona anko ia tia la tu. Ia la tu malanga lo malanga do loi la tu pitonu. Ia fa malo tu fo ia ti la tu yo lo mafutu mo ila lo. La loi taniren I Nicola Stete Wellington. Ia mafa solo atu la pitonu. Da lo fa ia malo fa tasi mai. Ya to tele la tole to tele mai finga malanga amata ngata fo ilo ngalu nga molnito sanga yo manga yaska piripiri ya masi ngi malu rusam yo wa mai ngi yo fa so ngaka ya manga ya u ki fa finga pemba ai saundi manga ya mo se va ya se tasi ki ko malele ya relax lo ma fo fa ka fa ngalo ia sa mo me nga peko ai mai fia lo ai malele mo ai io ia ai mana ia tau fa ngalunga ia nga makalo le verso fo mas kau ku fala o so nga so mo se ka pe ku nga do ma fa ku fa ngola o mulu au nga mai la le ya wa le o la nga mo se fa nga le o la ka ko
Ya, whabalo atu ai lai niso tātou ainga leo lo mafuta mai fōre nei a uli. Talo whai nei ta mama nei tina mātua le mau atu. O le whatasi mai ri mo tau tangata mātua. Mata ia le Facebook ka lo whai. Ia wolo whati a te utou. Ia o te iloa nai to te lo tātou e whiwhi whalongolongo le tātou le tio. Te iloa tai au le atu e fōi mai ei tātou pokale masani. Lungo le tātou le tio. Lungo le tātou a whatalo whati a sina pati ave soli. Mole atu na yona lo anga mole yona ainga umalai manrewa si o tamai au mua talo fai au mua avisoli tina ya au auna ia au mua avisoli ia tina ya failotusi o seinafo filifilia inai o tara to fafine ya simoa ia ma ese mangele ia to fa ya new pio ia Miriama Iranui imesi ia wabar ko kelo la ko kalo walo fangana mai lo hemi tone ya tava sina pat yo vanga le ke le ya yo lo vanga le ke le po amal po vio ya se fasi po vio se fasi po i fo i ya se vai ne tatu musika eva pa solo lo ma fo i ma fau wa oi mo me ele fiafi ia ma fai o nga ruenga ai lo fa solo ma fau o ke lo po inga we o yo ma fau ngi yo talo fai fa talo fa tini a fel fani o mai oi ma fu iri ko fedo ia uma fani alo fa tu tina manuel de yaoli
mata-mata. In my mind, Rosa, I do my love, I love, oh, Father. Baby, you're not so ilano, I'm solo mona. Tuna ea, tali maya ila ufano, oh, na. Sebai, ebalua ilo uola. I love to my uala lele goe, uala lele goe, ila uba ai, ei oe se rosa matana. Rosa matana ila mata-mata. I love to my Rosa matana ila mata-mata. Ea whawhiawhianga nā mala vai pēsele vai ba. I le toi tali watu le atunu I tiu tu mga luanga o tu tole nei asonga fua. Ia wai le wa alu fu ia le wa uma aku le asonga fua la tau ia malo fa malo ia mo tatu wa tunu. O kala mal fifia mai momori atu ia tu oi nei whawhiawhianga ma nei musika. Ia wale tai tolo ino le atunu I tiu tu mga luanga. Ia ma fa malo atu la unanga ma tau tua le tatu Samoa Market. I nai Samoa whaafitai le mafto mai le sunga le lipule, whaatua le pulenga, whaafitai mo le aunanga mo le tautua I tono le tātua wā tunu. Awale ngali atoe, tasi le tautua lo whaamama venga mo le tātua wā tunu. Soa soani tele mo oi malu wainga pe whapelete au mau whafo. Wabe te le fo I le lato aunanga, whaamalo atu whaafitai fo I le langolonga ino po kalama le fifia mai. Ia manuia fo ia lava singa le niva iaso e maisa le tu sanga. Lau sunga le pule ma le finga luenga. E ia nei tatu fasa silanga lo tonu mai. Le nei fo ia uli la vatu ia to e. Tau fo na eno fo ia pe fa pelete fo fo te malanga Samoa. Ia e tau ona e alu va aide fo mai. Po ua e afia I le ngase o misela. Au e te malanga ma avele na ngase Samoa. Pui le lei oe. Ia mai le pitonu ule nai te iai whaatasi ai ma le tu ainga pui oi pae malanga I Samoa o le taua la le tamana o lo walu le lei vai se fo mai o la tane vai le lei se fo mai e siake I oi ia ma vai se te fale talavai talanoa nei se fale talavai o la tane ia ma mau se fisoasoani mo oe o lo mau apel tatu tu sel songa ma le tatu tu sel va frifili vai lo pe malo le tatu watunu e fitu se fulta tau o le tusi Ediska kanga vidi mai ali ko fa uma ko ediska ka vidi mangangi ai tia esis ko kusi fot peng fa ko ya mau ale mol va fili male tu se tsonga a fiku se furkala fa ya ai ti fa fonga mai fits futala ai follow mai ko menga ai se pa upa fa ko le lua yo la vole be se pa upa fa ko le lua la ke lo pe min fa ngale winga la tala a fatau va fili lua
e mo se pou po le mea a whaatau so ngā ma le wawhiri Filipe mo se pou i o laka kari ngā mea e whiku se furu kāla e 7-0 a kako pe so ngā pe wawhiri Filipe tapo pe triple e 7-0 e whiku se furu kāla pa mo le mole lapa na dado tu sinal so ngama le Filipe le fafonga ba ia fitas futala lo tau wala mo dado telefone lua tasi 5 iwa tolu lua tasi 5 iwa tolu ia pe te suma li dado tu atu si o le tolu pa tolu wono Hopewell Avenue ne i Manukau e te mo dado tu sinai lua wan fu ia se so sani at oi te mo fainga fo ngana o dado wa tu ngana Samoa a foto le tu le tasi Fantastic band, Fafifia mo ele oli.
Radio Samoa. Yeehaw! Ole la vai le fa na nu fa le taimi o tua. Mana mi se no fuanga I fa fia I ainga atu. Te pena re ainga atu. Mo se ta faonga mata tia I le Crystal Mountain. O matala nei le Mystery Mountain. Ola hoteli ta alunga ese mo le fa na. Tanga I maleofo I le Dinosaur Gully. Tia I le Express Train. Mata I le Animal Park. Masa wane le Speed Gonzales Roller Coaster. Ma awune ngalo le Crystal Mine Museum. Mata mo fiele aso mo ainga atu. Le Crystal Mountain, Valu Mountain Okilani. PSYasi I le crystalmountain.co.nz. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong I ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le Sleeks. Mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au. Angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute. Vili mai loa I le o lua tasi fa. Fitu lua selau. Po le o lua o. Fa lima tasi lima tasi. Maruia le tausanga fo Samoa. E fia I toi whai loan tu o lewa toi amatalia le stala mo le tātou wā onga tu spaia le Auckland Pacific Bible College mo le dei tausanga. Talia so se tasi se fuluwalu tausanga nga ilunga so se ekalesia e ta tala le avanoa e ta pena ilo so I fua a wale fo launga I le dei tausanga. Toa tusi tolu 7 Avenue I Papa Toi. Mo disi whamtalanga wala au le o lua tasi o lua lima tolu ono tolu lima vanu. O lua tasi o lua lima tolu ono tolu lima vanu. Tala falava o le siufofonga le neo Samoa le Radio Samoa. Au te fia whawhero ai tātou atunuu, mai le tātou podkalame o le areto le ola I le nei aso ma lor soifua manuia. O le tusia Ioane mo whaupe luas fulu whapea. O na tautino lea o ia, Ioane le papatiso, e le I whawhiti o ia, e le o le keriso o au. E le o au a o ia, o le tātou mta upuna I le nei aso. O le whawhita au li ta tele o tangata o le lalolangi le nei, o le mea lea o le au, o lona winga o mea uma o ia, winga ua e te patau la ia te oe, ai le o le tua, no winga la, e le ima se singal mele nei, ua e manao I le vi inga, kat mana tuanga o le tua e te tau ia, o le tua e ongal mele o le vi inga, mana tua fai la Lucifelo le na avea mulumuringi me sartani, a whapete fai tau le Isaia se fulfa, o lo tau mai ei foi, o le au foi, nga pa ua I Lucifelo, a wape whawhia, le whaatele yo na tau le upulea, o te ringa le whapetania, ai, o le au, mai, o te si itia, lo uno whaali ia tutusa ma le silisili ese kalanga sa kan ia maisia o te o le manao e kukusa ma le tua manga o ia maualunga fa pena fo ia Nepkanesa ai foi meng pa o Nepkanesa ina ua fealua I Nepkanesa I lunga lona fale fe mai utilo tia papelo ni tele fai mai le ele o papelo dia ele nei no o fai ele o malosia o mika foi ma vai foi ia ai o leva ai ile tu e o le malosi fai mai kala tu spaia ona fa ma wala loina foi le o ia ele tu ai vai la ile tangatele o Ioane manga ia o Ioane papatiso fai mai na turia tu ia ele tai lotu ia au farsaio ma tangata foi o fesiri ia Ioane tuli mai Jerusalem fesiri ai oia pe fa makar ke liso ngai wale fa talia Israel atoa ile fio mai o latu masia po le keriso le la wo mai ka ngaka ma maso sala pe yor ke viso e vai mela fa yoangi pawa ngala ya o mai lo tangata fai sole Ioane oe se e o mai se kali ina ia matu avele kala I oid ile ekalesia o oe e o le keriso ai fa longa le talimana Ioane ai fa mai tala Ioane ua tautino Ioane ele I whaafiki o ia ua whape atu ia te ilato ele o le keriso ai fa mai lana talanga ngai la loifu o au o le leo o lo alanga I le vao
ini si upu pe atu se ngana faingofi o au wana o se au na o ke sau e fa ai lo atu le mesia le muli mai o Yesu le fa sino ya so le songa foi la le mo o ya so nei ango se tangata foi pita tu mo feside o ele ma ko fa kali se mangu foi ta tu fa pe ku aba le wa makanga wilo yo ane se mangu ka fa pe e ke o for ko le lo o e wa me ke le wo fa ya ayo ane fa mai u ta tino o ia ele o ia so le sona la mo o ele aso le nei ki pile au ai fa masani o ia ringa le ase me ki fa pe o ia lava ele wa so mo o ele aso le nei ya mana tua le mele le kio le anga le mele o le aulanga o le fai mai tala tu spai o le si suafalna longa ile tua wa foi la ina o facilita ngata ya facili mose ile tua ke mile la alu mai ai ia Israel mai ai kupito fai akulo mose le tua o ai la lo suafa ina ia lo Israel a fai mai tala le tua ia wa o le ola nei lava wa o le tua soifua ai vai foi le tu se yoane o le ngoa foi le po le suafa o Yesu o lo ta ua mai longai o ia ke vai o le ta o so o Yesu upu nei fe mai o le balbalaba o le aretola o le vaiola o le ala upu moni maleola o le faitotoa wa ulava lona winga a faila ki fa masangi foi o le au lona winga wa e manga o ilevi inga o nga o le tua e o ia ilevi inga le te tau ia lona suafa wa o le ola o lo ola nei lava o le upu mo o le aso le nei ave ese le au ai tu iai o ia fa fitai le tua le nei aso e le o au e le o matou a o lau fio o matou mawhai ai me o malava. Whaafitai Yesu. Amen.
Hallelujah. Worship team pere whaafonga mai ai whaafianga whalenganga mo tātou le nei ia uli ua tawalunga tuai le tāu o le pokalame la reto leola la whae le kopa o se tautua foi masa unanga mo tātou le nei tūsanga leo te amtalia e ala i le upo le tua pokalame la reto leola kia whaafiktele lava mo le lui tawina peo tātou loto ma whaamasi au peo mo tātou e ale la fionga le li whaaftai mo le nei pokalame tāua a reto leola stau maftanga whalenganga le mo tātou manu ye le nganga manu ye mo le tino pa malo foi fafteli tatu wa tunu le taua o le ta le vono taua mo fai ona tu ina mai e te fa fonga ai ia ma vele upole li o safe so swani le ya oi e fu te fa ngolongo ai mo le toa i le taua le upole li mo tatu ia ma fo fai me uma mo le vi ingo le li au te fa pe fo wa ringi anga le ya mana ia fo ia le whaamorisi au mo le niwa ias. O le vasun te atu nei. A whaiwa e tau sami se mea ai, a whaiwa e tau mawha se ipu vai. A whaiwa e whaia se mea fo, se mea le lei. Pua e whaia fo se mea tu tono lo a inga pofea lama. Tolu a mea na mai whamalosi a whaiwa e tau sami, a whaiwa e tau mawha, a whaiwa e whaia se mea. Whai ia vi i haile li. Aua te whapeifo o hau ale nei. O hau na whaia le mea ailea, o hau na whaia le vai lea, o hau na whaia le mea lea, a ia whai e vi i aile li. Ia, malo whaptai, tau ala nā o le whamus au mo tātou, la se mea tātou te whaia, ai no whono whoi lunga laulau, vai atu lunga laulau, a tele mea ai, tele vai, maua le mea te ai, maua le mea te inu ai, wai tango whaise ngā ruenga nei aso, tono lo ainga, o tono lo whawhenga ruenga, whapeifo ia vi ia oe tamā, vi ia oe le li i lua lofo maluanga le lei, ia mai whaaftaifo i le atua le poto a mai atu oe, whaapoto i nai oe, ia te whai eise me le lei mo le ainga, eise le maanga i o le lui tau mo le whaamarisi au mo tātou le nei aso, whaamalo whaaftai tele lava tātou atunu o leo tō tele la tō leo mafuto mai tolo la whawhenga ruenga, whai mai o lau te teri watu i ngā ruenga tō nei aso, ia on saira i o loto ma wha mai ere lea ngā ruenga, a whapea nai turi o le tōru o le whao le lima, ia on sa ia e umi fo ianga puno watu le alua ko le fa ai uma pa wa va nga fa manatu mo tatou a ta vali lunga la tele a fa petu ai manava fai mali la i lo sal to tali watu lo ainga a wa do fo wa ile va ia nga ti do si le fiel me tau na fai ma poane se no fanga fo ile ti do se fai oi ia ma wasi na malo longa le ti to fa wa ile lo finga malanga ya una ingali ante oe le fatu amata le vayaso so sani le si ai ngai le si ai a wa lo fo wa kele ia wa va ia ku la ka poki o ka o kai o koi a o mai fa fo ka poki o koi a curioso mai fa fo ia o loanga ko kongo ia ale fa so ale tufa ale fa so atu se tasi o lo ainga ia se tasi fo e te loa e wala ngata tau ona avi ise so son ia e fa pe ke wa ku ka poki o ka o kai fai o pisupo o alaisa ia o afoi o chips te ia le na tanga te lu tu ia tu ia watu le fatau le watu le mele fa to me ia lu fo ia wa va ku pusa isa ko ia o le mafinga ka pungi le kelo le mitinga ia au mai fafo ka ngore ku ka pepa pe po a me si va en ale ia lo kuli kamai o mai a ver campe pale a ku ile si va en ale fasila come ai le va ya ku a maka malo fa solo aqua fa yo le malo me ai sa ko malo ba fa ai museku ke vai la ia e pau fo ia la ngale me ia e umaianga o me angai ko ka poki ma ko ai sa ai manga ia ke lo wa kumu ko la ai sa ia mai fafo ia pe faso suar kanga pepa ia si me ale ale si me e ko for kanga kamala ia fasi pipi pe fa pe o ko lo pusa pipi nga ia e fa pusa sosis ia me alu ka ngaku fak fa pe ia aku sosis ia kai se fu si vai nga le masi au nga fa nga ia kan masingi e fu wa vai dale manga ia ke lo lu le nga ia a makalu o lu le si o fo ia yungi e ko ka fa le ko
Ia wa alu fo ia ngai ke ro fa le tolu ta vale nga ainga. Sia wo position so anko so anti. Le ka usu se ka vale fe wa ia ngai ko ro ka vale fa ka vale ngai ku. Ah. Pa ia mai va ko ka vale fe na ka maiki. Ia uang ia lo fa pia wa lo ba ko le do va ia so ai. Ai ke ko fa pelo ma fo bui. Ah o se lengi foi se mai. Au ke fa pia nga. Ai fio isi nga fa ai ngai kuku nga ka vale. Ia lo do ia nga ka vale kuku. E do ai oi fa so lo ma fa. Eu peguei o avaco nga ka vale fa pia. Ai ba ai de ka vale la ko nga mai oka. Ke ba I wode vanga ba se ka vale fa pela. A le vanga avaco ka vale fe isi va nga ai ke wa mo de ka vale. Ai wo ko nga piki apula fie ya lo ko do mahanda. Ya o so mahanda. Ah mi se man mahindra ai mahanda. Ya mahanga. Ya mai la mangai mo le ni mafo ai. Ah. E se ni mama nga le ni mafo ai. Alu aku al nga ka vale bua. Yo ia la va nga ya ma sa mo le mahanda la ko. Yang aki ano lo makue ka fale mahanda. Ya ma va ila nga mahanda nga le aver ka va. Ai fai de bula ia ngi yo ni fa malo atu tatu atu malo le mafto mai. Malo fo malo lo si. So I fit 2 minutes on the channel le chula loa. Tau le reader Sam se fu no lima vitulu mo. Ayo ba ang umalawa manai ai ngolo ma fu toma le tatu le joi Samoa le FM tasi olo tesi maltasi. I will fatu mo oto. Vai de lesi tau maftanga le FF. Walu le na faso te apa tu tau maftanga na fi. Tu ile frai tu tu a. La u a tu fa tu mu ole pas. Ile tu atile o chengacha. Ai over aya o se tene mata ata chaunu ia pia over ono fiona out chafa bele o olea na o miti ai o saufa Silaman Aku sau salimai Ete maliai Ae iyo e mai O te si iyo e masapasapai O tau mate Po o ai o sile apo So far, male pulo kiao koe. Ia tala no amai, o tele masani ai. Pei lava le tangata, le asa o miti ai. Pele o oelea, na o Aku sau salimai Ete maliai Ae iyo e mai O te si iyo e masapasapai Maungangana Via fa'alungu sanitala Besa unei miti Beuna o sianganga Lo utino wa maniti Iona
lima mafana fana Ulana taliwa iwe Ele ifaya fu isonama Ya ua tawalunga atu se tautua masaudanga titia le nei aoli ina ua toe tolu minuto na talo le tulai lua tatu filo le foi la so atai le lo fo le li pa taimo tatu maftanga ni yaso te tiri la sa molu atu no pele pi ona yeri tatu maftanga tail tapo inga na yo tamam tina matu e mota malawa pe foi la finga luenga le tu e so se fata faita ulanga tatu filo le so atai womba anga mo moli atu lo anga titia manuia tiu te manga luenga lo to le ni yaso sili male le sili mai le ai o le tatu telefoni masani lava pe ona iai tatu numela ia ai manuia tele le yaso le fionga le ataua sa vea el Harrington la vea tapina mai fa wal po kamel reader samo se pa istemi o le afia ai tel tonu samo sa ata samo sa fia ia samo fu sa we vai vanga musika vave musika fa solo ma fa musika ngesi sa fa no fili mo lo ma fa le ne fu ya so fu ya le wo pala so fu vi ya le li fai ma vi ingole tu me o tatu fa ya ala se tau tu te tia le ne ya so fu o le tau tamali le fa fonga sa mo lo atu pele fa mo le fa manga lo se le vai ai tatu filo le aso atai o lo fa te le atu so fu mo mo we ma se pai Tau mate